Сивцев Степан Ефремович Андыһыттар кэпсээннэр Дириҥиир кыахтаах Степан Сивцев Хамалҕа айылҕаттан бэриллиилээх айар үлэһит. Худуоһунньук, уус, уос кэпсээнньитэ. Кини дириҥ силистээх-мутуктаах, төрүттээх киһи. Ефрем Степанович Сивцев Таллан Бүрэ курдук саха уратылаах романтик поэтын уола Эллэй Сивцев курдук норуодунай худуоһунньук быраата. Онон кини уус-уран суруйууга кэлбититтэн соһуйуохха сатаммат. Хамалҕа билиҥҥитэ булт-алт туһунан кэпсээннэринэн суруйар идэтин саҕалаата. Ити кини кэрэ айылҕалаах Нам сиригэр үөскээн, кыра саһаттан аҕатын батыһан, кустаан, балыктаан, этэргэ дылы булт диэн баран муннукка атаабыт туспа тардыһыылааҕыттан бука буолуо. Бу бастакы кинигэтигэр киирбит кэпсээннэр олоххо дьиҥ буолбут түбэлтэлэргэ тирэҕирэллэр. Ол эрээри олор уус-уран өттүгэр улахан охтуулаахтар, кырааскалара хойуу, сороҕор омуннаахтар даҕаны. Дьэ, ол иһин ааҕааччы балары биир тыынынан кэрэхсээн ааҕыа диэн эрэниэххэ сөп. Хамалҕа кэпсээннэригэр дьон быһыытын-майгытын, тылын-өһүн, туттуутун-хаптыытын, ис туругун балачча табатык ойуулуур. Кини инникитин психологическай уонна баҕар философскай өттүн дириҥэтэр, олох эгэлгэ көстүүлэрин, саҥа сахалар уратыларын биэрэр кыахтаах. Итинэн суруйар тиэмэтин кэҥэтиэҕэ, ааҕыллымтыа суруйааччы буолан тахсар тосхоллоох. Оннук буолуохтун. Уруйу кытта урсун, поэт-критик, тылбаасчыт, Нам улууһун бочуоттаах гражданина тохсунньу 2015 сыл. Андыһыттар Халымаҕа үлэлээбитим бастакы сыла. Арай биир үтүө күн переменаҕа физика учуутала Киэсэ кэлэн «Хайа доҕоор, эксээмэн туппат киһи андылыы барсар инигин» диэбитигэр атаҕым сири билбэт буолуор диэри үөрдүм. Дойду киһитэ бу иннинэ андыга хаһан да сылдьыбатаҕым, наар кураанах кус тойон этим уонна «Хайа доҕоттоор, булт диэн баран муннукка таабыт урдус буоллаҕым. Ханна, хаһан, тугунан барарбытын сураһан баран уус киһи быһыытынан эргэ харыалы Маннааҕылар мончуугу итинник ааттыыллар. Үтүгүннэрэн сүүсчэкэ мончуугу оҥордум. Өссө саҥа технологияны киллэрэн мончууктарбын көҥдөй оҥордум. Бииргэ барар дьоммор мончууктарбын мастарыскыай таһыгар дириҥ чалбахха ыытан көрдөрбүппэр сөҕүү-махтайыы бөҕөтө буоллулар. Манна ким даҕаны көҥдөй мончуугу оҥорбот эбит. Онон таптахха тэһэ баран тимирэн хаалыахтара диэн мунаахсыйдылар. Хата хото анды төбөтүн оҥор диэн сүбэлээтилэр. Дьэ, итинник түбүгүрэн болдьоспут күммүт кэлбитин билбэккэ да хааллым. Сарсын сарсыарда айанныыбыт диэбиттэригэр үөрэ иһиттим. Дьэ, кэтэстэххэ бириэмэ наһаа да бытааннык барар эбит. Күн-дьыл элэстэнэр бэйэтэ уһаан-синньээн, субуллан, киэһэрэн быстыбат. Түүнү быһа ороммор эргичиҥнээн утуйар-утуйбат икки ардынан сыттым. Харахпын саптым да, субу андылар көтөн лөглөрүһэн иһэллэрэ көстөр. Сарсыарда эрдэ дьиэбит таһыгар тыраахтыр тыаһаабытыгар таһырдьа өҥөйбүтүм, сыарҕа суспут тыраахтыр кэлэн турар эбит. Сыарҕата икки этээстээх, аллараа өттүгэр утуйар куукуллары, астаах дьааһыктары уурбуттар, үөһэ өттүгэр тыылар, оһохтор, балааккалар, мончууктаах кууллар, уопсайынан улахан маллар кыстаммыттар. Айаммыт маршрута эрдэттэн оҥоһуллан ким ханна түһэрэ биллэр буолан биһиги бастакынан түһэр дьон таһаҕаспытын сыарҕа кэннигэр хаалаатыбыт уонна тимир көлө хаһан уу баһар күөлү тумнар суолунан эргийэрин кэтэспэккэ айанныыр суолбутугар быһа түһүнэн кэбистибит. Сатыы хааман дэриэбинэттэн тэйиччи соҕус кэтэһэ түһэн баран сыарҕаҕа олорустубут. Андылыы баран иһэр дьон быһыытынан сүргэбит бэркэ диэн көтөҕүллэн, күлсүү-халсыы, хаадьылаһыы үгэнэ. Сотору-сотору суол кытыытынааҕы чалбахтартан кустар көтөн суһугураһан тахсаллар. Субу кубалар лаҥкынаһан аастылар. Оо, кэрэ да кэмнэр! Күн халлааҥҥа ойуута бастакы тохтобул буолла. Сып-сап соҕустук аһыыбыт диэн хамаанда бэрилиннэ. Уу баһа охсон, кутаа оттон чэй оргуттубут, сорох-сорохторбут кистии саба тып гыннардылар. Саҥа-иҥэ хойунна ким эрэ ыттары охсуһуннарыахха диэн чап гыннарда. Холуочуйбут дьон итини хаба тардан ыллылар. Ыттары кигии ат сүүрүүтүгэр курдук уксуу, илии охсуһуу буолла. Дугуйуоп оҕонньор Халчаак диэн арбаҕар түүлээх торбос саҕа ыттааҕа. Кэнники билбиппит алабаай боруода буоларын. Оҕонньор тутуу биригээдэтигэр бииргэ үлэлээбит Кавказ дьонугар майгытынан сөбүлэтэн, эһиилигэр бэлэх диэн ыт оҕотун аҕалбыттара. Дьэ, ол ыты сордоон көрдүлэр, хас эмэ ыты кигэннэр. Халчаахтара ымыр да гынан көрбөт, түөһүнэн ибир гыннарар да ыттара ыйылыы-ыйылыы төкүнүһэллэр. Онтон аны хас да ыт куолаатылар, ыппыт дьэ ыксаата, хапсыалаһан барда. Ол сылдьан биир ыты буутун логлу ыстаан кэбистэ. Улахан тыҥааһын үөскүү сырытта. Киэҥ көҕүс диэн киһи ытын хараһыйан оҕонньор уолугар түстэ. Эн ытыҥ бобуулаах ньымалары туттар, ону таһынан тимир моой туруктаах, онон ытан кэбиһэм халчаагы диэн. Ким эрэ тэптэрэн биэрдэ. Биһи хомуньуустар халчаайы өрүскэ тимирдибиппит. Ити ыты эмиэ дьууктаан баран бадарааҥҥа батар баттыахха. Тырахтарыыспыт иэдээн буолаары гынна диэтэ быһыылаах кабинатыгар ойон киирдэ да айаннаан бирилэтэ турда. Дьон аймана түстүлэр, хаалбыт чэйи кутаа үрдүгэр саба астылар, сыарҕаттан түһэрбит малларын сүкпүтүнэн тыраахтары эккирэтиһэн сүүрэн батыаччахтастылар. Ыкса киэһэ хаҕыппыт эбэбитигэр кэлэн сүөкэннибит. Онон-манан анды үөрэ көтөн ааһар, балааккабытын туруора охсон үрдэ эрбэһининэн үүммүт сиргэ тимирчи түспүт ампаартан харыаллары, тыылары хостоон бэрийдибит. Миэхэ саҥа кэлбит киһиэхэ барыта дьикти. Намыһах ааны төҥкөйөн ампаарга киирдим. Буор муосталаах, арҕааттан кыра түннүк дуомнаах, охсуу ампаар иһэ болбукта сытынан аҥылыс гынна. Кураанах. Ардах хоппот эбит. Истиэнэҕэ чокуур саа, аттыгар көхөҕө ынах муоһуттан оҥоһуллубут доруобунньук, буорах куттар иһиттэрдээх ноторууска хас да айа, чааркаан уонна дьүкээгирдэр талахтан өлбүт хаарга уйдарар тэриллэрэ ыйанан тураллар. Муннукка туут хайыһар өйөммүт. Долбуурга былыргы ат тэрилэ тэлгэнэ сытар, ыҥыыры ыламмын көмүс дуйдаах сирин көрбүтүм 1887 сыл диэн суруктаах буолла. Таһырдьа тахсан бэлэмнэнии түбүгэр түһүстүм. Сорохторбут сүгэнэн дулҕа кэрдэн аҕалан уокка бырахтылар. Сиэли умайбыт дулҕалары сиэрдийэлэртэн охсубут аалбытыгар олортубут, мас төбөлөрү кэтэрдэн кэбистибит. Аалбытын ууга киллэрэн бэриэтчит андытын үөс диэки хайыһыннаран саа ылар ылбат сиригэр түһэрдибит, ити аата кэлэр андыны түһэрэргэ анаан күөйбүт үһүбүт. Дьэ, дойду киһитэ ити оҥорбут көҥдөй мончууктаргын киллэрэн аал бэтэрээ өттүгэр олортоо диэбиттэригэр саллаһан аатым. Тыыларын түгэҕэ синньигэһэ сүр, ойоҕосторо ньаалбаантан оҥоһуллубуттар. Ол эрээри улуу эбэҕэ үөскээбит буолан эрэх-турах сананабын. Тыым кэннигэр мончууктарбын тиэнним, эрдиибин олорорбор түөрэккэй буолбатын диэн тыыны туора уурдум уонна онно өйүнэн бэркэ иһэринэн олордум да үөс диэки айанната турдум. Кэннибиттэн хайа доҕоттоор уолбут маладьыас эбит дии диэн саҥаллайа хааллылар. Мончууктарбын ыйбыт сирдэригэр түһэрэн бүтэрэн эрдэхпинэ, «Ойоҕоскуттан!» диэн хаһыы иһилиннэ. Соҕурууттан уу кырсынан миигин көрдө-көрбүтүнэн сүүрбэччэлэ сүүрбэччэ көҕүллээх умсаах бу тоҕо анньан иһэр. Оо, сирилэтэн түһэн тугун түргэттэрэй, олох истребитель курдуктар. Мин тыыбар хаптас гынным, ытаары саабын өндөттүм. Суох ыппат эбиппин. Саа эстэр уоҕар түҥнэстиэххэ сөп. Ити ыккардыгар умсаахтар биэрэккэ чугаһаат өрө кыырайан истэхтэринэ аптамааттаан саайдылар. Оо, көрүөххэ үчүгэй даҕаны, уолаттар аахтара охтордулар. Биэрэккэ тиксибиппэр Киэсэ кэлэн санныбыттан таптайда. Маладьыас, тыыга үөрүөх эбиккин, хайа баҕарар миин иһиккин, ити биһиги эйигин үтэн-анньан көрөн ойоҕостон ыттара санаа сатаатыбыт. Хата ону уол оҕото өйдүү биэрэн ыппатыҥ, ыппытыҥ буоллар түҥнэстиэҥ этэ. Мин өрө оргуйа түстүм. Күтүрдэр хайа киһини үтэн-анньан көрөн элэк оонньуу оҥостон ууга тимирдээри гыммыккыт дуу? Ээ, түҥнэстибитиҥ да буоллар ууҥ курданаргынан эрэ ити сиргэ. Үчүгэй уруок буолуо этэ, киһим күлэн сыһыгырыыр. Бу түүн дурдабытын оҥостор түбүккэ сырыттыбыт, дойду дьоно андыга олорор дурдаларын кичэйэн, тыал-куус, хоппот, модьу-даҕа таҕа гыналларын иннигэр ууга түспүт куһу ытарга анаан чуолҕанныылларын Чурапчыга көрөн турардаахпын. Мин оннук турдан туттаһартахпына уолаттар кэлэн быара суох бардылар. Хайа доҕор олох кириэппэс туттар эбиккин дуу дииллэр. Бэйэлэрэ оҥостубут дурдалара дурда да диэн буолуо дуо. Атахтарын эрэ сабар гына абына-табына отунан сыбаммыт намыһах хахха буолар эбит. Халымалар дурда туттууга туспа теориялаах дьон буолан биэрдилэр. Анды атаххыттан куттанар диэн муодатык эттилэр. Мин ону Истэн эрэ кэбистим. Дурдабын оҥостубутум курдук оҥосто турдум. Биир эмэ үөр анды аастаҕына уолаттар күөрэтэн ардах курдук таммалаталлар. Мин эмиэ ытыалаан көрөбүн да биир да охтубат. Көрдөхпүнэ көтөн күпсүтэн бытаан курдуктар. Кэннилэтэ сылдьаҕын дииллэрин олох сөпсөспөппүн. Доруобунньукпар күтүрүүбүн. Түүн үөһэ анды буһарынан аһаатыбыт. Оо, минньигэһин, маҥнайгы анды хойуу хоргуннаах миинэ. Хоргунун туспа иһиккэ толору бастыбыт, онно килиэппитин уонна анды этин ымньыы-ымньыы сиэн моторҕатабыт. Кутаа тула олорон Хойуу чэйи иһэ-иһэ ону-маны сэһэргэһэн ыллыбыт, дурдаҕа киириэххэ диэн буолла. Күммүт халлаан саҕаҕар түһэн ылаат өрө ойон таҕыста. Иһийбит айылҕабыт көтөр-сүүрэр саҥатынан туоллар туолан истэ. Бастаан талах чыычааҕа сэмээр ыллаан көрдө, ханна эрэ куоҕас энэрийтэлээтэ, чуораайы обургу бу баарбын диэбиттии чобуо куолаһынан чугдаарда. Тээкэттэр айманнылар, чырыптар тыркынастылар, кубалар лаҥкынаспытынан күөлгэ кэлэн түстүлэр. Саҥа күн үүннэ. Дурдабар киирэн олордум. Кыараҕас соҕус буолбут. Көтөн кэлэр куһу көрүө суохпун. Чэ буоллун, олоххо баҕас дьэ эрэ. Тула өттүбэр саа тыаһа хабыллан олорор. Биир да андыны олоххо түһэрбэт дьон буолан биэрдилэр. Эмискэ дурдам иннигэр икки анды атахтарын сараппытынан субу-сурулаан түһэн ууга палк гыннылар. Кичэйэн кыҥаатым, Хоһулаһалларын кэтэстим да андыларым тугу эрэ билбит курдук сэрэхэдийэн үөс диэки уһуннулар. Тула өттүм уу чуумпу, итаата уолаттарым миигин кэтэһэн ылы-чып олордохторо. Долгуйан сүрэҕим айахпар тахсаары тыаҕа быраҕыллыбыт собо курдук өрө мөхсөр. Өрө тыынаат кып-кыһыл тумустаах хараҕын анныгар маҕан толбонноох андыны хаптаччы саайдым. Тыһа анды көтөн тахсыбытын ытаары өндөс гыммытым дурдам намыһах буолан олорону хааллым. Дьэ кыһыы, дурдам кэннигэр сааска турбут эбит кини киһи биллэн турар, тыһан даны биирдэ тос гыннаран кэбистэ. Хайа доҕор, дурдаҥ чаһы дуу? Дурдабыттан орҕостон таҕыстым, уолум табаҕын уматта олорор, хаҥас диэкиттэн бэһискэ үөрэнэр Василек уол тыытын миинэн андылары ыла эрдинэн киирэн эрэр эбит. Мин табахпын хостоору гыммытым илиим сап-салыбырас, табахтаан уоскуйа түһээт дурдабын үрэйбитинэн бардым. Андыны тыһытын бастакынан ытар баҕайыта оччоҕо атыыра отой арахпат. Айдааннаах анды диэн баар буолар. Соҕотох тыһылаах, уонча атыыр. Дьэ, олорго тыһыларын таптаххына атыырдар бэйэ-бэйэлэрин кытары охсуһан, эн эрэ ытаргар кыһамматтар. Барыларын хаалларыаххын сөп. Оргууй аҕай үөрэтэ олордо Сааска. Ханна эрэ үөһэ ээмиллэ саҥата хойуутук иһилиннэ. «Кытаат, хамсаама!» диэт уолум «Ээҥ, Ээҥ, ээҥиллэ диэн түргэн-түргэнник саҥарталаата, үөһээ халлааҥҥа кынат тыаһа сурулаата, күөл үрдүгэр эмискэ хараан бырдаҕын саҕа ээмиллэлэр халыҥ үөрдэр бу баар буола түстүлэр да, биһиги харыалларбытын көрдө-көрбүтүнэн бу көтөн кэллилэр. Биһиги ойон туран ытыалаталаатыбыт, син хойуутук сууллардыбыт. Ээмиллэлэрбит үөс диэки барыахча курдук буолан иһэн эмискэ баҕайытык төттөрү эргийдилэр. Аҕыйахта ыттараат ууга оройдорунан бардылар, умсан чолум гынан хааллылар. Ууга өр да умсар көтөрдөр эбиттэр. Бастакы ээмиллэ төбөтө балачча буолан баран былтас гынна. Саа ылар ылбат сиригэр күөрэйдилэр, төбөлөрө эргичиҥнэс төттөрү-таары усталлар да биэрэк диэки хайыспаттар. Өр-өтөр буолбата уоскуйан мууска ытыннылар, төбөлөрүн кынаттарыгар анньан нуктаан кэчигирэһэн олордулар. Киэсэ тыытыгар олорон хаптайыаҕынан хаптайан оргууй аҕай эрдинэн үөмтэ. Дөрүн-дөрүн ээмиллэлэр айманыах курдук буолаллар, оччоҕуна Киэсэ кирийэр. Онтон биллэр-биллибэттик эрдинэн ойоҕосторугар кэллэ, биһиги тыыммакка да кэтэһэн олоробут. Саа күөрэйдэ, Кыҥыыр, суох ыппата өссө чугаһаата, биир ээмиллэ төбөтүн хостоон олбу диэки көрүтэлээтэ, оргууй аҕай саҥарталаата, тэпсэҥэлээтэ, онтон эмиэ нуктаан барда. Бадаҕа харабыллара быһыылаах. Киһибит олох субастаран тиийдэ, наҕылыччы кыҥаан ытта, муус үрдүгэр үтүмэн ээмиллэ хараарыһан хаалла. Урут ааҕам Ээмиллэ үөрэ биэрэги кыйа көтөн истэҕинэ үтүлүгүн эбэтэр бэргэһэтин үөр иннигэр ууга быраҕара, оччоҕуна ээмиллэлэр ууга оройдорунан бараллара. Бэриэтчиппит умуста дииллэр дуу? Элбэх куһу бултаабыт киһи Киэсэ астына кэпсии олордо. Мин эмиэ өйдүүбүн ээ, эһигини кытары куска сылдьыбыппын, үстээх-түөртээх буолуом, ол саҕана Сааска убайын диэки ыйыппыттыы көрдө. Хайа доҕоор, оччолорго эн олох даҕаны уоскар уоһаҕын куура илик оҕочоос этиҥ дии уонна хайдах ону өйдүүгүн? Өйдүүгүнүй? Сыарҕалаах атынан өөр да өр айаннаан Хаҕыппыкка кэлбиппит. Ол саҕана манна өссө биир бабаарына уонна саха балаҕана бааллара. Тээтэбит көмүлүөккэ уот оттон, ону аһатан алҕаан туойбутун олус диэн бэркэ өйдүүбүн. Кини биһиэхэ анаан өтөх төҥүргэстээх, сурт кириэстээх, туораабыты тураах сиир, салыйбыты сарт сиир, аан ийэ дойду ахтылҕаннаах бар дьон санабыллаах диэбитин өйбөр хатаан хаалбыппын. Ити аҕабыт ыар ыарыыга ылларан амньыраабыт кэмэ этэ. Бу төрөөбүт-ууһаабыт дойдутун хаҕыппыты биһиэхэ көрдөрөөрү оччо сындылҕаннаах ыраах айаҥҥа туруннаҕа. Оҕолорум киһи эрэ буолларгыт төрөөбүт алааскытын умнумаҥ, ханна да сырыттаргыт, хаҕыппыты өйдүү-саныы сылдьыҥ, харыстааҥ, мин сиэннэрбэр эһэҕит төрөөбүт-үөскээбит сирэ бу баар диэн кэпсиир буолаарыҥ диэхтээбитэ. Уолаттар саҥата суох олордулар. Тула өттүбүн өйдөөн көрбүтүм тыа саҕатыгар өтөх онно сытар эбит. Аҕабыт өлбүтүн кэннэ бу диэки хас да сыл кыайан тахсыбатаҕым. Нөҥүө сылыгар улахан уот турбута, онно балаҕан уонна бабаарына умайан хаалбыттар этэ. Хата аҕабыт бултуур тэриллэрин уурбут ампаара ордон хаалбыт. Тохсус кылааска үөрэнэ сылдьан таайбын кучуйан манна сатыы кэлэ сылдьыбыппыт. Ампаары аспыппыт аҕам субаҕай чугас эргин тахсан барбытын курдук туох баар тэриллэрэ барыта орун оннугар кичэллик сааһыланан тураллара. Киэсэ уот кытыытыгар турар күлтэйбит алтан чаанньыгы имэрийэн ылла. Ол саас элбэх тандыны бултаабыппыт. Кэлин Буор Уйбаан дэриэбинэҕэ хас да атынан ындыылаан киллэрбитэ. Дурдам иннигэр аҕыйах хардыылаах сиргэ тээкэт, аатырбыт саһарҕа хоптото уйа тутунна. Барахсан кэрэ да дьүһүннээх көтөр, киһи тылынан сатаан кэпсээбэт кэрэтэ. Дьон чуучала оҥороору өлөрөн көрбүттэр да, аҕыйах кэминэн кэрэ дьүһүн өлбөөдүйэн сүтэн ханнан хаалар үһү. Бу хопто ханна кыстыырын ким да билбэт. Сайын бу Саха сиригэр эрэ Халыма, Индигиир икки ардыгар төрүү-ууһуу кэлэр дииллэр. Европа омуктар бу тээкэти көрбүт киһи уһулуччу дьоллонор, ыарыытыттан барытыттан ыраастанар диэн итэҕэйэллэр эбит. Олохторун тухары кинини көрөөрү көрдүүр дьон үгүс үһү. Үрдүк култууралаах дьон билэн эрдэхтэрэ. Тээкэт миигин кытары ыаллаһан кыһаммат. Бастаан утаа дурдабын көһөрөөрү гыммытым, саа тыаһыттан куттаныа диэн, ону сааска ити тээкэт эйигин дурда-хахха оҥостон чугас уйа тутунна. Ити көтөрдөрүҥ үтүө киһини билэллэр диэн үөртэ. Барахсанын хас даҕаны кып-кыра сымыыты сымыыттаабыт. Тумсун анныгар ол-бу ас таммалатабын, ону куттаммакка тоҥсуйан сиир. Саа тыаһыгар ымыр да гынан көрбөх, хоту муустаах байҕал оҕото муус көөрөттөр тыаһыгар үөрэннэҕэ буолуо. Дьэ итинник эйэ дэмнээхтик олордохпутуна хара бинсээктээх хара тыа түөкүттэрэ тураахтар кэлэннэр иэдээни оҥордулар. Арай биир сарсыарда тээкэт иннигэр биир тураах даллаҥнаан кэлэн сарк гына олорунан кэбистэ. Тээкэт эрэйдээх тураахха мордьойон моонньун уһата-уһата хаһыытаан көрөр. Тураах ыган кэлэ-кэлэ төттөрү ойор, ол аайы тээкэт барахсан түөкүнү тоҥсуйаары өндөс гынар. Ол бириэмэҕэ хопто кэнниттэн биир тураах үөмэн кэлэн сымыытын сойботто. Мин соһуйан уордайан ойон турдум, тураахтарым үөхсэн хааҕырҕаһа-хааҕырҕаһа көтөн хааллылар. Ити күн хаста эмит кэлбиттэрин кыһыйан халлааҥҥа ытан үүрдүм. Түөкүттэри хаптаччы ытыахпын айыыргыыбын, тыҥырахтаах көтөр өлөрөр аньыы. Киэһэ атууга тахсан аһыы охсоот киирбитим, тээкэ тэрэйдээх уйатын аттыгар сойон сытаахтыыр. Суоллаан көрбүтүм били баҕайылар кэлэн урукку тактикаларын туһанан кимэн киирбиттэригэр тээкэт сымыыттарыттан көҥөнөн ойон турбутун иккис тураах кэнниттэн кэлэн оройун тоҕо тоҥсуйан өлөрбүт. Барахсаныҥ сымыыттаан иһэн өлөөхтөөбүт. Уйадыйан олордохпуна уолаттар кэлэн айылҕа сокуона тыйыс, ким күүстээх ол тыыннаах хаалар диэтилэр. Олоххо икки андыны бултаан астынным, тыынан киирэн таһаардым уонна үргээн бурҕаҥнаттым. Бүгүн мин күөс күөстүүр уочаратым. Уолаттар андыны сойо илигинэ үргүүр бэрт сынньалаҥ диэн сүбэлээбиттэрэ. Кырдьык да оннук эбит. Үргүү охсоот андыларбын илдьэ үөһэ таҕыстым. Үрдүк биэрэк үрдүнэн хааман истэхпинэ аллараа уу кырсынан биир үөр анды ааһан иһэр. Үөһэттэн өҥөйөн туран ытыалаатым. Тууй-сиэ доҕоттоор, доруобунньуктарым кустарбыттан биэрэстэнэн кэннилиир эбиттэр. Ол икки ардыгар иккис үөр көтөн иһэрин саабынан батыһыннара түһэн баран бачча сөп буолуо диэт иннилэрин диэки быраҕаат ытан хабылыннардым. Инники, инники анды төбөтүн оройунан кыырайда. Ураа! Күөрэтэн бастакы андыбын өлөрдүм. Атыыра эргиллэн кэлбитин эмиэ күөрэттим. Тиэрэ таһылла түстэ. Уолаттар миигин эҕэрдэлээтилэр. Дьэ, итинник илэ харахпынан көрөн сыыһабын көннөрүннүм. Бэҕэһээ чаҕылыйан күн да күн этэ, оттон бүгүн тымныы баҕайы күүстээх тыал түстэ, түүнүн тоҥорон хачыгыратта, күөлбүт кытыыта мууһуран өлбөөдүйэн хаалла. Киэһэ хоп-хойуутук хаардаата, кыһыммыт эргилиннэ. Хаҕыппыт эбэбит хараҥа долгуран долгуратыгар долгуннар туртаҥныы сыналыһаллар, тула өттүбүт барыта туналыйан олорор. Биһиги бары балааккаҕа симилиннибит, таһырдьа кыра наадалаах киһи быкпат айылааҕа. Тимир оһохпутун тигинэччи оттон, кытаанах баҕайытык утуйан хааллыбыт. Уолаттар! Дьэ иэдээн буолбут, Киэсэ саҥатыттан уһуктан кэллибит. Киһибит балаакка айаҕар таҥаһын хаарын тэбэнэ турар. Өтөрүнэн буолбатах саас буолла. Баччаларга маннык хойуу хаар уонтан тахса сыллааҕыта түспүтэ. Бүгүн санаам батарбакка дойдубун кэрийэн кэллим. Кураанах кустар уйаларыгар олорон сымыыттарын быыһаары хам тоҥон эрэллэр. Хас да куһуок хаардарын ыраастаатым. Барахсаттар аһыннарбыттыы көрө-көрө хам бааччы олороохтууллар, олох бөһүйбүттэр быһыылаах. Хаардарын сыыһа ыраастаабыккын, дьэ ол кустарыҥ дьиҥ-чахчы үлүйүөхтэрэ. Айылҕабыт барахсан бэйэтэ бэйэтин көрүнэр, ол айылҕа сүүмэрдээһинэ буоллаҕа, оһоҕу оттолорон сааскы убайын сэмэлиир. Били уонча сыллааҕыта Уйгур элбэх кус уйатыгар тоҥон өлбүт этэ буолбат дуо? Ким кустары аһыйан марылаччы ытаабытай? Киэсэ сөбүлээбэтэхтии эппиэттиир. Ол сыл инчэҕэй хаар бөҕө түспүтэ, онтон устунан тоҥорбута. Билигин буоллаҕына тоҥорон баран хаардаата. Онон кустар кураанах хаар анныгар угуттана сыттахтара, иннин биэрбэтэ Һааска. Кырдьык таһынан көрдөххө Сааска сөпкө этэр быһыылаах, айылҕабыт бэйэтин бэйэтэ көрүнэр диэн. Мин аҕабын санаан кэллим. Биир саас өрүс арыытыгар кустуу сылдьан улуу эбэбит мууһун ледокол кэлэн үлтү холоон ааспытын сөҕө-махтайа көрбүппүт. Ити сэттэ уонус сыллардаахха этэ. Өлүөнэ устун саас муус хамсыан эрэ иннинэ харгы буолар сирдэринэн харбатын диэн бастакы ледоколу Дьокуускайтан Алдан төрдүгэр диэри ыыппыт этилэр. Дьиэбэр тахсан ол туһунан үөрэ-көтө аҕабар кэпсээбитим. Аҕам сирэй дьиппиниэ түспүтэ. Ойон туран сис туттан баран төттөрү-таары хаамыталаабыта. «Ыы, бу да уол куһаҕантан үөрэн түһэҥҥин, эбэбит барахсаны күүһүлээн туох үчүгэйгэ тиийэрбитин билбэтим. Сир-дойду бэйэтэ бэйэтин көрүнэр-харанар, хайыардаҕына халааннаан нүөлсүтүнэр, уутуйдаҕына курааннаан куурдунар, ити барыта айылҕа ситимэ. Кырдьык ол саас орто ходуһа уута кэлбэтэҕэ, өҥнөөҕүнэн аатырбыт хочолор кууран-хатан от олох үүммэтэҕэ, хата хара уу сайыны быһа сордообута, отчуттар суолларын быспыта. Нөҥүө күнүгэр күммүт чаҕылыччы тыган, хаарбытын көрүөх бэтэрээ өттүгэр уулларан кэбистэ. Бу күн Анды хойутук киирдэ, мэктиэтигэр санныбыт ыалдьар, сыҥаахпыт иһиэр диэри ыттыбыт. Ханна эрэ халлаан хатааһынын кэтээн сыппыт андылар төрүүр-үөскүүр сирдэригэр тиийэ охсоору ыксаабыттар быһыылаах, олох тоҕо анньан аастылар. Өлөрбүт андыларбытын тыаҕа таһааран кистиибит, муоҕу хостоон тоҥ буору кыра соҕустук сүгэнэн кэрдэн умуһах хаһабыт, онно андыларбытын угабыт уонна кичэйэн үрдүнэн Түөрбүт муохпутун тэлгэтэн кэбиһэбит. Булууспут диэн оннук. Тыаттан саҥа булуус оҥостон киирбиппит ыалдьыт кэлэн олорор. Тор курдук бытыктаах эдэр киһи харса суох анды этин сиэн мотуйа-мотуйа, омуннура-омуннура кэпсээн үллэҥнэтэр. Управляющай миигин дэриэбинэҕэ дьээбэбинэн баппатаҕым иһин көскө диэн ааттаан Талла күөлгэ ыыппыта. Сайылыгы өрүмүөннүөхтээх үһүбүн. Тиийэн сирбин-уоппун аһатан уубар-хаарбар киирэн оһуохайдаан ойуоккалыы аҕай сырыттахпына Алдьархайдаах диэн буркун түстэ, хайа эрэ улуу ойуун өллө быһыылаах. Мин сэнэх соҕус дьиэни булан оһоҕу күүгүнэччи оттон, булуустан эмис баайтаһын биэ байтаһын биэ этин таһааран буһаран сиэбитим, онтукам аҕырбыт сылгы хаһата буолан хаалла. Хата испин-үөспүн ыраастаатым. Иһим тоҕо баран сотору-сотору дьаам сүүрдэбин. Таһырдьа тыала-күүһэ бэрт буолан киһини түҥнэри охсор. Онон мин эрэйдээх сыылла сылдьабын. Наһаар биир сиргэ чохчойбоппун. Биһиги ийэ уус кубаттан төрүттээхпит, куба саахтаабыт сиргэ туох да үүммэт. Онон сырыы аайы саҥаттан саҥа сири булабын. Иккис күммэр оннук сыыллан хотон кэннигэр тиийэн чохчос гыммытым арай аттыбар туох эрэ боруоран көстөр. Өйдөөн көрбүтүм доҕоттоор, биир хоҥор хаас Чолойуоҕунан чолойбут, хотон истиэнэтигэр сыстыаҕынан сыстыбыт тыалтан саһан субу олороохтуур эбит. Дьэ оччону көрбүт киһи сиргэ-сибииргэ аатырбыт сураҕырбыт сорсуннаах булчут уол оҕото кылааннааҕа мин обургу балыксыт Оппуонньа Байанай бэрсибит манньатын ылаарыбын илиибин сарбаппытым хааһым антах диэки сыҕарыс гынна. Дьэ доҕоттоор, хотоҥҥо кус-хаас саҥатын тоҕо тарпат дуо? Өҥөс гынан көрбүтүм хотон истиэнэтигэр сүүһүнэн кус-хаас хатанан олорор эбит. Мин ойон турбуппар көтөн таҕыстылар да тыалга саба оҕустан төттөрү хааһыланнылар. Сүүрэн киирэн саабын уонна туох баар ботуруомун барытын соһон таһааран ыт да ыт. Кустары бирээмэ саам уоһунан туора садьыйабын мэһэйдииллэрэ бэрдиттэн барыта түөрт уонча хааһы өлөрдүм. Онтон ботуруонум бүтэн хаалла. Ураҕаһынан саай талаара гыммытым тыал ураҕаспын ончу өрө көтөхтөрбөт, саба үрэ турар. Биһиги күлэн быара суох сытабыт уолбут. Ити эбэп буоллахытына, диэт ойон турда, бааллан турар атыгар тиийэн бэрэмэдэйиттэн уонча хааһы ороон биһиги иннибитигэр быраҕаттаата. Ити дойдутугар аатырбыт. Балыксыт Оппуонньа диэн Халыма наара суоҕа илэ бэйэтинэн кэлэн олорор эбит. Дэриэбинэҕэ ботуруон ыла киирэн иһэр үһү. Чэ, икки хаа биир бытыылкаҕа атастаһабын, икки илиитигэр хаас тутуурдаах Киэсэҕэ тиийдэ. Эс, бэйэбит даҕаны саанан сатаан кыҥыыр ытар дьоммут, онто да суох ити кэпсээниҥ иһин биир бытыылканы туруоруохпутун сөп, киһибит хаастарылбата. Кэлин истибиппит Оппуонньабыт аптамаата алдьанан табыллыбакка дьиэлээн иһэн, аара атын дьон хаастарын дэриэбинэҕэ киллэрэн биэрэргэ сөбүлэспит эбит. Дурдаҕа олордохпутуна тыатааҕы кэлэн муокастаан барбыт. Аспытын уурбут кыра балааккабытыгар чопчу тиийэн ыһарын ыһан, алдьатарын алдьатан ый ыһыаҕын ыспыт. Хата дьолго улахан балааккаҕа утуйа сытар оҕолору тыыппатах. Аһыыр аспыт мэлиһээй. Онон сүбэлэһэн баран биир киһини дэриэбинэҕэ ыытыахха диэн буолла. Сэрэбиэй барахсыбыппытыгар мин түбэстим. Хайыахпыный? Саабын, аҕыйах андын уктубут үрүксээкпин сүкпүтүнэн айан суолун устун түһүнэн кэбистим. Хаамарга ыарахан, тула өттүм барыта уу. Дойдубун санааммын тыанан бараары гыммытым барыта дулҕа, онон суол устун саппыкыбын өрө тардынан хааман иһэбин. Сааскы тыа устун хааман иһэр олус да үчүгэй, тыллыбыт мутукча сыта, чыычаахтар ырыалара, айылҕа уһуктуута киһи сүргэтин көтөҕөр. Үрдүбүнэн сотору-сотору араас көтөрдөр ааһаллар. Биһиги дойду диэки көрбөтөх көтөрүм үгүс. Аҥаардас бараах арааһа итиччэ элбэх буолуо дии санаабат этим. Ити кураҕаччыны урут отой көрө илик этим, манна буоллаҕына сотору-сотору көстөр. Итинник ону-маны саныы истэхпинэ эмискэ кэннибэр туох эрэ ыар баҕайытык кыламмат дуо? Саабын санныбыттан сулбу тардаат туора ойдум, тула өттүбүн көрүнэбин туох да баара биллибэт. Саҥардыы уоскуйуохча буолан эрдэхпинэ ойоҕоспор эмиэ туох эрэ киһи куйаҕатык күүрүөх часкыйда. Пахайдаҕына икки тиит куустуһа үүммүттэрэ, тыал охсон аастаҕына кыыкыныы-хаахыныы тураахтыыллар эбит. Оо, буолар да эбит, куттас муҥнаҕа этэрбэһин да быата сүрэҕин хайытар диэбиттэригэр дылы. Таайбыт таабырыммыттан санаам көнньүөрэн, көхсүм кэҥээн дьэ киһилии айаннаатым. Суолум сискэ тахсан көннө, ырааһырда. Түүнү быһа хааман сис тыаттан тахсан, Боотулуу бүтэйэ ааһан ыарҕа саба үүммүт аабытыгар түстүм. Хотоннор субу көһүннүлэр, сылайбыт эбиппин. Үрдүк сиргэ тиийэн охто сытар мас үрдүгэр олорон атахпын сынньата таарычча наҕылыччы табахтаатым. Иннибэр арыылаах дэриэбинэтэ сарсыардааҥҥы күн көмүс сардаҥатыгар таалалаан, нэлэһийэн сытар. Уу чуумпу. Арай ханна эрэ ыраах ынахтар маҥыраһаллар, эрдэһит ыанньыксыт хайдыыра иһиллэр. Дэриэбинэ үрдүнэн икки атыыр кунньалгы охсуһан булумахтана-булумахтана илин диэки көтөн аастылар. Күөлтэн хоптолор кэлэн ыаллар бөхтөрүн былдьаһан айдааны тартылар. Саҥа күн үүннэ. Дьиэбэр тиийбитим кэргэним соһуйа көрүстэ. Хата, убайыҥ буһурук уонна сурдьуҥ тороппуй дойдуттан андылыы диэн айаннаан иһэллэрин кимтэн иһиттиҥ? Суох, түһээн да баттаппатаҕым. Ол хаһан кэлэллэр үһү? Эһи барааккытын кытта оройуон кииниттэн төлөпүөн кээлтэ, убайын сурдьугун кытары андылыы кэллибит, Арыылаахха хайдах тиийэбит диэн эрийэн соһутта. Ити дэлби хаардаан авиаплощадка бадараан буолан сөмөлүөт кыайан түспэт, онон хаайтара сыталлар. Хата убайым Баһылай Элэгээнтэйэбис оройуон кылаабынай бырааһа буолан плановай бөртөлүөт сакаастаабыт. Онон бүгүн көтөн кэлэллэр үһү, 11 чааска. Бөртөлүөтү көрсө киирдим. Авиаплощадка таһыгар киһи бөҕөтө үмүөрүспүт, үксэ дьахтар аймах, куораттан үс гинеколог айаннаан иһэр дииллэр. Бөртөлүөт түспүтүгэр аан бастаан убайым уонна быраатым таҕыстылар. Мааны таҥастаахтар, кроссовкалаахтар, дипломат суумкалаахтар, хаалтыстара эрэ суох. Кинилэр кэннилэриттэн бэрт боростуой таҥастаах чехоллаах саа, үрүксээк сүгэһэрдээх эдэр оҕо таҕыста. Дьахталлар харахтара мин убайым аахтан арахпаат, кистии саба тугу эрэ сибигинэһэллэр күлсэн сыһыгыраһаллар. Син балай да көрсүбэтэх дьон ол-бу сураҕы сураһан, сэһэргэһэ-сэһэргэһэ тэйиччи турар дэриэбинэҕэ биир эмэ тиэхиникэ аттанарын кэтэһэ таарыйа сөмөлүөт кэтэһэр дьиэҕэ киирэн истэхпитинэ, сэбиэт сэкирэтээрэ Третьяков кэлээскэлээх матассыыкылынан тирилэтэн кэллэ. Иннибитин күөйэн туормастаан кычыгыратаат, «Хайа, олорун, балыыһаҕа тиэрдэбин диэбитигэр үөрэ-көтө тиэлиннибит. Биһиги олорор уопсайбыт балыыһаны өҥөйөн турар. Балыыһаҕа тиийбиппит Ильяхова быраас таһырдьа кэтэһэн турар эбит, убайбар супту хааман кэлэн Михаил Викторович приему хастан саҕалыыбытый диэн ыйыппытыгар соһуйан тиэрэ эрэ кэлэн түспэтибит. Эс, эн сыыстараҕын быһыылаах, мин отой да атын ааттаах-суоллаах киһибин, бу бырааппар андылыы диэн кэлэн турабын диэтэ убайым. Бу алдьархайы. Оччоо били киһибит Ханна барыан сөбүй? Ильяхова Третьяков диэки кытаанах баҕайытык көрөн кэбистэ. Итинник кэпсэтэ турдахпытына, Калымторг массыыната бааҕынатан кэлэн туормастаан кычыгыратта, кузовтан мааҕыҥҥы уолбут чэпчэки баҕайытык ойон түстэ уонна Ильяховаҕа «Матрена Васильевна, мин Михаил Викторович диэммин гинекологпын, Дьокуускайтан командировкаланан кэллим» диэт, таһаҕаһын сүөкэммитинэн барда. Түргэн соҕустук аһыы охсоот, дьоммор саппакы ыла маҕаһыыҥҥа сүүрдүм, таарыччы Киэсэ күтүөтүгэр Чуораайы Куостаҕа киирэн таҕыстым. Кини дизельнэй станцияҕа үлэлиир буолан биһигини кытары барсыбатаҕа. Туох иэдээҥҥэ түбэспиппитин кэпсээбиппэр киһим начальнигар төлөпүөннээн көҥүллэттэ. Онон аппын ындыылаан сарсын аттаныам, эн бүгүн кыра ыһык сыыһын илдьэ бар диэн буолла. Сыалбын-сорукпун ситиспит киһи тугу гына мээнэ олоруохпунуй, саҥа кэлбит андыһыттары кытары сатыы хааҕыппыкка айаннаан турдубут, айанныы турдубут. Суолбутун ортолоон баран сиспит саамай чыпчаалыгар тиийэ үс сэнээрэ тохтобул оҥордубут, номнуо киэһэрбит. Чэр Чэй оргутунан аһыы олордохпутуна үрдүбүтүнэн халыҥ үөрдээх умсаах ааста. Оо, саалар сирэ, кустары батыһа көрө ботугураата убайым. Буһурук дайдыга ытарынан кимиэхэ да иннин биэрбэтэх кусчут. Кыра сылдьан иккиэн күһүөрү кус оҕото көттө да икки уостаах уон алталаах Зауэр сааны сүкпүтүнэн чугастааҕы күөллэри кэрийэ барарбыт. Киэһэ хараҥаҕа төннөрбүт. Дьиэбит анныгар сыыр быарыгар аҕабыт дүлүҥ үрдүгэр кэтэһэн сэксэйэн олорор буолара. Ханна, ханнык күөлгэ хаста ыппыппытын барытын ааҕа тоһуйара, хас күөлү барытын ханнык бириэмэҕэ кус ханан мустарын ойуулуура, хайа өттүттэн үөмэр табыгастааҕын, булт араас кистэлэҥнэрин кэпсиирэ. Манна диэн эттэххэ, аҕабыт төрөөбүт айылҕатын олус таптыыра, харыстыыра. Биэстээх-алталаах сырыттахпытына, дьоммор, моой отчуттарга өрүс арыытыгар сир биэрбиттэрэ. Онно көһөн киирээри, колхоз ыл три диэн Ыл үс диэн мотуордаах балайда улахан баатынан өрүһү туораан истэхпитинэ, аарыма улахан буур тайах устан мөлбөйөн иһэр эбит. Ону моторист уол кыылы тэбистэрэн тумнараары утары астаран тиийбитин ону-маны туппут азаартарыттан өйдөрүттэн тахсыбыт дьон төттөрү-таары сүүрсүбүттэрин аҕам отой бопсон моториһы кытары уолуктаспытын өйдүүбүн. Кэлин ол моторист мин үөрэппит учууталым итинник улаханнык кыыһырбытын олус диэн соһуйа көрбүтүм. Сытар ынах курдук сымнаҕас дии саныыр киһим итинник кытаанах буолан биэрбититтэн бэркэ дьулайбытым. Байанай биэрдэ диэн үөрбүппүн үөрбэтэх оҥоорто. Кырдьык даҕаны кэлин санаатахха ити айылҕа мааны кыыла бэйэтин көмүскэнэр кыаҕа суоҕун туһанан холун буутун арааран тугу абыраныам этэй? Кэнэҕэски Байанайбын кэлэтиэ эбитим буолуо дуу? Оҥостор олоҕум оломун туора кэстэриэм эбитэ дуу? Учууталым барахсан үтүө киһити буойан абырааба абыраатаҕын көр диэбиттээҕэ. Итинник кэпсээммитигэр үлүһүйэн дьиэбитигэр киирбэккэ, аҕабытын икки өттүттэн сэргэстэһэ олорон ирэ-хоро булт туһунан кэпсэтэрбит. Ийэбит ыҥыра кэлэн баран бэйэтэ да билбэтинэн биһигини кытары хойукка диэри олорон хаалара. Сырыыбыт биирдэ да халтай буолбат этэ, наар илии тутуурдаах, өттүк харалаах кэлэрбит, кустары үксүн убайым ытара. Мин биирдэ эмэ үчүгэйдик үөмэн киирдэхпинэ олоххо ытарым. Убайым өр да өр кустар хоһулаһалларын кэтэһиннэрэрэ, ытан биир эрэ куһу хааллардахпына кэтэххэ охсон баран саатын былдьаан ылара. Ол күн куһу ытарым бобуллара. Күһүн куобахха биһигини кыралары ким даҕаны сиргэ бултуу илдьэ барбат буолан, оҕолор хамаанда тэринэн дьиэ таһынааҕы мас арыылары кэрийэрбит, алталыы-сэттэлии куобаҕы өлөрөрбүт. Дьэ, убайым миигин итинник такайан булка сыһан-соһон дьоҥҥо сирдэрбэт булчут буола сырыттаҕым. Бэл, оттон бу кус аартыгын айаҕа быһыылаах дии, тоҕо эрэ кус хойуутук ааһар. Саа да ылар сирэ, манна сынньана таарыйа кыратык кусту тоһуйа түһүөххэ, убайым тылын сөбүлүү иһиттим. Түҥ тыа ортотугар олорон уонча умсааҕы күөрэттибит, сүргэбит көтөҕүллэн айаҥҥа туруннубут. Кэпсээммитигэр буолан хаҕыппыт эбэбитин булбуппутун билбэккэ да хааллыбыт. Уолаттарбыт биһиги иһэрбитин ыраахтан көрөн отууга тахсан кэтэһэн олороллор эбит. Мин дьоммун үөрэ көрүстүлэр, хотугу дьон ыалдьытымсахтар, араас сонуну истэллэрин олус сөбүлүүллэр, онон дойду сонунун истээри ыйыталаһан бардылар. Убайым хаһыат үлэһитэ уустаан-ураннаан кэпсээн кинилэргэ олус диэн сөбүлэттэ. Уубутугар-хаарбытыгар дьэ киирэн эрдэхпинэ Күөс буста диэн хаһыы иһилиннэ. Ханньаах иһэ-иһэ анды миинин тото-хана сирилэттибит, онтон наҕылыччы табахтаан баран сиспитин көннөрөөрү аспытын тарҕата таарыйа ыксаабакка кэпсэтэн баллыгыраһа сытан утуйан хаалбыппыт. Уһуктубуппут номнуо киэһэрбит, кус көтөрө буолбут. Ханна ким кими кытары олорорун быһаарсыы барда. Мин убайбыныын били оҥостубут дурдабар барабыт. Бырааппын урут элбэхтик сааламматах киһини кус тоҕо анньан кэллэҕинэ улахан тыҥааһыны үөскэппэт сиргэ оҕолор дурдаларыгар ыыттылар. Киэҥ эбэ аргыый аҕайдык. долгуннура сытар. Убайбыныын сэмээр ол-бу туһунан кэпсэтэ олоробут. Ким кэллэ-барда, ким холбосто араҕыста, ким өллө сүттэ. Үйэлэр тухары кэм-дьыл уста турбутун да иһин син биир икки атахтаах киһи аймахха кэпсээн нуомас биир буоллаҕа. Ол олордохпутуна ырыых-ыраах кубалар лаҥкынаһар куоластара саха намыын кэрэ кыыһа этигэн хомуһун ньылаар тылын имигэс тарбахтарынан имэрийбит ырыатын кэриэтэ музыка буолан иһилиннэ. Убайым чөрбөс гына түстэ. Оо, хайа дьоллоох киһи куба үҥкүүтүн көрөн дуоһуйа астыммыта буолуой? Куба үҥкүүтүн чахчы көрүөххүн баҕараҕын дуо? Эс ыйыппытыҥ да баар дии, онтон ордук дьоллоох түгэнэ хаһан, ханна көрөн үөрэн чөрөйөрбүн кэтэһэҕиний? Мин ытыстарбын суулуу тутан кубалар саҥаларын үтүктэн үһүүрдүм. Өр-өтөр буолбата, кубалар барахсаттар киммит манна кэлэн биһигиттэн көмө көрдүүрүй диэбиттии уһун моойдорун хоҥкулдьутан уҥа-хаҥас көрүтэлээн субу көтөн кэллилэр. Биһиги үрдүбүтүнэн хаста эмит эргийээт иннибитигэр түстүлэр. Чочумча буолаат кынаттарын саратан, моонньуларын хоҥкулдьутан лаҥкынаһа-лаҥкынаһа кэрэттэн кэрэ үҥкүүлэрин саҕалаатылар. Биһиги кирийиэхпитинэн кирийэн олоробут. Онно өйдөөн көрбүтүм, тыйыс, нүһэр убайым уйан дууһатын. Харахтарыттан таммалаабыт уутун туора-маары соттоот, фотоаппаратын сулбу тардан ылан хаартыскаҕа түһэрдэ. Көр, сэрэх муҥутаан көтөрдөр үтүө киһи олорор диэн билбит курдук өссө чугаһаан кэллилэр. Таптал абылаҥнаах үҥкүүтүн үҥкүүтүн, араас кэрэ хамсаныыларын имэҥнээхтик хамсаннылар, хаһыытаан лаҥкынаһа-лаҥкынаһа биир-биир дайдылар. Биһиги өөр да өр саҥата суох кубалары сайыһа көрөн хааллыбыт. Түүнү быһа ардаан, ыгдаччы тоҥон отууга тахсан кутаа тула иттэ олордубут, тыалбыт намыраан, күммүт былыт быыһыттан тахсан туох да буолбатаҕын курдук чаҕылыччы тыган кэбистэ. Ол сылааһыгар угуттанан утуйан хаалбыппыт уонна сылайыы да баар буоллаҕа. Андыга олорбуппут уонча күн буолла. Төһө өр утуйбуппутун билбэппин. Төкөөрөн иһэр ат туйаҕын тыаһыттан уһуктан кэллим. Уолаттарым бары тыраахтардарын тыаһаппыттара ырааппыт. Адьас грузиннар ыллыылларын курдук араас диапазонунан тырылаталлар. Күн халлаан оройугар ыттыбыт. Ойон туран ат туйаҕын тыаһын диэки көрбүтүм уҥа өттүбүтүгэр биһигиттэн биэс-алта биэрэстэ курдук тэйиччи Ньооппо Самаҕын хаата диэн сиргэ отуулаах Чокуураптар хамаандаларын тойоно Гаанньа иһэ күскэйэн, аҕылаан-мэҥилээн сиэнчэр атынан төкөөрдөн бу быччайан иһэр эбит. Илиитинэн далбааты-далбааты тугу эрэ хаһыытыыр да тыал саба охсон иһитиннэрбэт. Мин доҕорбун биһиги хампаанньа тойонун Киэсэни уһугуннардым. «Киэсэ, тур-тур, иэдээн туох эрэ буолбуттар быһыылаах Чокуураптар» дии-дии киһибин тардыалаатым. Итикки ардыгар Гаанньабы бу мэҥитэн кэллэ, ырбайыаҕынан ырбайбыт, атыттан бэйэтин көрүҥэр холооно суох чэпчэкитик ыстанан түстэ да, этэн-тыынан барда. Уолаттаар, арыгылаах буолуохтааххыт, биир-икки бытыылката бэрсиҥ эрэ. Ол саҕана били аатырбыт сухой закон кэмэ этэ. Биһиги кыһыны быһа муспут баайбытын атыттар курдук бириигибэринэн тутатына аахпат дьоммут киэһэ аайы сылаа таһааран эрэ дуоза иһэбит. Чэ уонна туран биһиэхэ бардыбыт, диэтэ киһибит сүр тиэтэлинэн. Ол туох айылаах буолла, туоххут тоҕо түстэ дуу, туох дуу диэн ыйытыкка киһибит күлэн кэбистэ. Онно тиийэн билиэххит диэн буолла. Били ылбыт бытыылкаларын кичэйэн суулаан ботуоҥкатыгар угунна уонна атыгар хатаастан отуутун диэки айаннаан бурҕачыта турда. Хайыахпытый оччону истибит дьон Таайыллыбатах таабырыммытын араастык тойоннуу-тойоннуу Чокуураптар отууларыгар субуллан тиийдибит. Отуу таһыгар күлсүү-салсыы, айдаан-куйдаан бөҕө, чугас олорор булчуттар бары кэриэтэ кэлбиттэр. Биһигини көрөн үөрүүлэрэ өссө күүһүрдэ, арай көрдөхпүтүнэ, алтыска үөрэнэр Жораны ытыстарыгар эрэ олорпоттор. Өйдөөн көрбүппүт балаакка кэннигэр сүүнэ кырдьаҕас тириитин тиирбиттэр. Ол сыта ыарын сөхтүбүт. Дьэ маннык буолбут. Улахан дьон күнүһүн анды көтөрө тохтообутун кэннэ утуйан ылаары отууга тахсар үгэстээхтэр. Дурдаҕа, сэһээккэҕэ оҕо аймах харабынайдыы киирэр, Ганя балаакка киирэн саҥан уҥаарыйан истэҕинэ эмискэ саа тыаһаабыт. Баҕар анды киирбитэ дуу диэн балааккаттан өҥөс гыммыта уола Жора олорор дурдатын кэннигэр саҕынньахтаах киһи сытар эбит. Уола буоллаҕына тыа диэки сүүрэн тилэҕэ эрэ килбэҥниир үһү. Дьэ, бээ, бу буор Уйбаан ити ким да хампаанньатыгар сыстыбат анды тухары тыыттан тахсыбат киһи. Кини наар күөлү эргийэ уста сылдьан наҕааччылары бултаһар, тыытыгар олорон примуска күөстэнэн аһыыр, ханна хаһан хайдах утуйарын туох да билбэт. Арай. Сыыһа туттаран биирдэ эмэ арыгы истэҕинэ сири булар, итирэ-итирэ уолбун куттаабытын иэстэһэрим буолуо диэт, чыпчаххай була охсон сорунуулаах баайытык сулбу хааман тиийбитэ доҕоор, атын күтүр буолан хаалбыт. Аарыма эһэ тииһин килэппитинэн өлбөөдүйбүт харахтарынан халлааны көрөн сытар эбит. Дьэ аны уолбут маннык кэпсээтэ. Дурдаҕа киирэн кинигэ ааҕа олоробун, арай эмискэ көхсүм хараҕа күүрдэ, кэннибиттэн ыар баҕайы сыт кэллэ. Кэннибин хайыһан көрбүтүм улахан да улахан эһэ дурдабын өҥөйөн турар эбит. Мин саабын кыпчыйан олорбутум, хайдах ыппыппын ото өйдөөбөппүн. Арай тыаҕа киирэн ычыкка иҥнибиппин аҕам кэлэн тохтотон уоскутта. Уол чахчы үөһээ айыылартан араҥаччылаах эбит. 16-лаах доруоп саанан биирдэ ытан итиччэ улахан кырдьаҕаһы суулларбыта субу диэн истибэтэх суолбут. Ити күн хаҕыппыт үрдүнэн саа тыаһаабата, хата оһуокай сатараата, хойукка диэри дьон үөрэ-көтө ньамаласта. Туох барыта кэмнээх-кэрдиилээх, булпут болдьоҕо бүтэр күнэ үүннэ, бултаабыт андыларбытын үллэстээри биир сиргэ мустубут. Урут бачча элбэх куһу көрбөтөх дьон убайым аах олус диэн салыннылар, бэркиһээтилэр. Тороппуй, бачча элбэх куһу өлөрөҥҥүт ханна гынаҕыт диэн ыйытар. Онуоха Киэсэ, бачча элбэх андыны мээнэҕэ өлөрдүгүт быһыылаах диэн мунаахсыйар буоллаххына, холобура, биһиги дэриэбинэҕэ киллэрэн, дэриэбинэҕэ киллэрэн бастаан саастарыгар баттаппыт кырдьаҕастарбытыгар, оттон кыаммат-түгэммэт аймахтарбытыгар түҥэтэбит. Хаалбытын сылы быһа сиибит. Анды барахсан сүмэһиннээх этэ биһигини уһун тыйыс кыһыннаах дьону өлөр өлүүттэн быыһыыр. Нууччалар манна кэлэн баран бастаан утаа анды андыны балык амтаннаах диэн сиэбэттэрэ эбитэ үһү. Онтон сыҥкалаан эстэн-быстан барбыттар, онно ити андыбыт этэ абыраабыт. Билигин кэлии нууччалар хата кимнээҕэр минньигэстик сииллэр диэн күлэн сыһыгыраата. Бултуур тэриллэрбитин аны сайыҥҥа диэри курулаан хаалларабыт. Тыыларбытын тыаҕа таһааран адарайга тиэрэ кылаастаатыбыт, харыалларбытын тыалга сараҕыта түһэн баран ампаарга киллэрэн уурдубут, балааккабыт оннун миинньик быһан кичэйэн сиппийдибит уонна туох да бөҕү кири хаалларбакка барытын хомуйан чөмөхтөөн уматтыбыт. Быраһаай хаҕыппыт эбэбит, дайды дьонун үөрэ көрсөн туох баар кэрэҕин көрдөрөн, баардааххыттан матарбакка өлгөмнүк бултаппыккар барҕа махтал. Аны сайын көрсүөххэ диэри. Хабыр хапсыһыы 1981 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн, Үөһээ Халымаҕа учууталлыы барбытым. Билигин кэлэн санаатахпына, Үөһээ Халымаҕа мин олоҕум саамай чаҕылхай, кэрэ кэмнэрэ ааспыттар эбит. Нээлэмнэй оскуолатыгар үлэлии сылдьан дьүкээгир омук ытык кырдьаҕастарын Спиридон Константинович Спиридоновы уонна Алексей Николаевич Дьячковы кытары ыкса билсэн, доҕордоһон, булка, балыкка куруутун бииргэ сылдьыспытым, эппиккэ дылы улаханнык убаастыыр булт сонорун кистэлэҥнэригэр такайтарбыт дьонум. Сайыҥҥы каникулбар дойдубар барбакка, манна Ясачнай үрэххэ Испирдиэннээх Алексей Николаевиһы кытары Олгуйа диэн арыыга таабарданан олорон балыктаатыбыт. Балыкпытын икки нэдиэлэҕэ биирдэ сопхуос катера кэлэн тиэйэн барар. Испирдиэн кэргэниниин, кыыһыныын уонна сиэннэрэ мин амыдайым Степкалыын балаакка тардынан олороллор. Алексей Николаевич кинилэргэ дьуккаах. Мин дьиэ кэргэним, кэргэним Туонньуска уонна үс оҕом буолан, быһаас оҕонньоттор биһиэхэ анаан-минээн оҥорбут хатырык ураһаларыгар холомоҕо олоробут. Хатырык ураһаҕа өҥүрүк куйааска сөрүүн, бырдах оҥоойу мустубат эбит. Ортотугар баар холумтаҥҥа уот оттобут, буруота үөлэһинэн үөһээ унаарар. Дьахталлар үчүгэй эмис балыктан хачыр, ол эбэтэр дьуухала оҥороллор, ону холумтан үрдүгэр ыйаан ыыһыыбыт. Бүгүн ардахтаах, күүстээх тыаллаах буолан илимнэрбитин көрбөтүбүт. Ураһаҕа мустан алдьаммыт илимнэрбитин бэрийэбит, абырахтыыбыт. Таһырдьа тыал улуйар, ардахпыт сотору-сотору күүһүрэн таммахтарын ураһа хатырыгар кыырпах таастыы табыгыратар. Оттон биһиги хорҕобутугар холумтаҥҥа уот умайар, онон сып-сылаас. Испирдиэн тиритэн ырбаахытын уһулбутугар көрбүтүм көхсү барыта көрүөхтэн амырыын чэр эбит. Испирдиэн, ити көхсүгүн туохха өлөрбүккүнүй? ыйытабын. Оҕонньорум хамсатын ылан табах уурунна, өөр баайы хаҥата суох олорбохтоото, көхсүн этиттэ. Сэрии ыар сыллара этэ. Ол күһүн биһиги Бургачаанныын хаһааҥҥытааҕар да табыллыбыппыт, сорох күнү туттуу тииҥҥэ тиийэ бултуурбут, эдэр сонордьуттар туох сэттээх-сэмэлээх быһыыны оҥорбуппут буолла. Байанайбыт Лэбийиэн Погель биһигиттэн тиэрэ хайыспыта, тииҥнэрбит эмискэ баҕайыта ханна да барбыттара биллибэккэ мэлис гынан хаалбыттара. Дьиҥэр биһиги аҕыйах күн тииҥнээн баран Шаманиха үрэх хотоолугар тиийэн тайахтыахтаах этибит. Оннук санаанан салайтаран ыттарбытыгар ас ылбатахпыт кэриэтэ. Бу иннинээҕи сыл Ыт өлүүлээх сута туран икки эрэ ыттаах хаалбыппыт. Тииҥ элбэх эрдэҕинэ ыттарбытын тииҥ этинэн аһатарбыт, бэйэбит да тото-хана сиирбит. Онтон тииҥ мэлийбитигэр ыттарбыт аччыктаан киҥнэрэ наардар холунна, биһиги да испит сиспитигэр сыстыахча буолла. Тэриллэрбитин ыт сыарҕатыгар таһаҕастаан баран айаннаабыппыт иккис хонугар ыттарбытын сынньата таарыйа сыарҕабытын бэйэбит состубут. Ыттарбыт ойоҕолуу сүүрэн иһэн эһэ арҕаан булан үрдүлэр. Бургачаан ыттарын буойда, киэр үүрдэ уонна биһиги омук үгэһинэн тутуһан арҕах иннигэр сөһүргэстээн туран тыатааҕыттан уордайбатыгар көрдөстө. Арҕах иһигэр кирийэ сытар анаҕастаах Бургачааны истибиччэ ырдьыгыныырын уҕарытан улам-улам кырдьыгынаан барда, оргууй аҕай тыас хомунан Шаманихаҕа түһэр Сахатинай үрүйэҕэ Сахатинай үрүйэҕэ тиийэн хаһан эрэ былыр көмүс сууйааччылар туппут эргэ сиҥҥэ сиҥнэ быһыытыйбыт үүтээннэригэр тохтоотубут. Үүтээн аана олус намыһах, онон киһи түөрт атах буолан үнэн киирэр. Иһирдьэ икки киһи нэһиилэ батар, муннукка күрбэ таастартан кыстаммыт холумтан баарыгар уот оттон син аҕай хоннубут. Илдьэ кэлбит ыһыкпыт сыыһын бэҕэһээ бүтэрбиппит, онон аччык турдубут. Олус силистибиппит, туох да күүһэ суох нукаай буолбут курдукпут. Аччык искэ курданарынан хаары оймоон ханна ыраатыаххыный, Тиийиэхтээх холомообутугар манна тохтоон сэниэ ыла түһэн баран барарга быһаарынныбыт. Үүтээн кэннигэр үүммүт долохуна отунан отонун хомуйан, онон чэй көөнньөрүн истибит, куртахпыт сылыйан санаабытыгар син сэниэ ылбыт курдук буоллубут. Баҕар тугу эмит бултуохпут дуу дии санаан чугас эргин кэрийэн көрдүбүт. Тииҥ баар сибикитэ һоох, арай биир-икки саарба ойуолаабыт суола көстөр, иккис күммүтүгэр биир болбукта кукаакытын бултаан өл хаптыбыт, үһүс күммүтүгэр арахсан бултанарга быһаардыбыт. Ол күн мин арҕаа эҥээр кэрийэ сылдьан улахан баҕайы этэрбэстээх киһи тоҥ хаары үлтү солоон барбытын соһуйа көрдүм. Хайалара кэлэн ааспыта буолла диэн санаа иһин эмискэ кэтэххэ бэрдэрбиттии чинэрис гына түстүм. Арай били сиэхсит оҕонньор Чуулдин Пулун, старик демон, суола буолаарай? Кутталбыттан уҥа-хаҥас көрүтэлиибин, туох да баар сибикитэ биллибэт. Уоскуйа түһэн баран, сыныйан көрбүтүм эһэ суола эбит. Били биһиги уйгуурдубут кырдьаҕаспыт мэнээктээтэҕэ. Үүтээҥҥэ чугаһаан истэхпитинэ муннубар минньигэс баҕайы сыт кэллэ. Бээрэ хайдах-хайдаҕа хантан кэлбит эт сытай? Үүтээҥҥэ сыыллан киирбитим бургачаан обургу солуурча муҥунан эт буһаран бидилитэ олорор эбит. Мэ, кыратык үссэнэ түс сэниэтэ киллэрин диэн тайах бүөрүн уунна. Оо, сиикэй тайах бүөрэ! Онтон минньигэс туох кэлиэй? Бүтэй бүөрү тырыта тыытан сии охсобун, хараҕым сырдаата, көхсүм кэҥээтэ, онтон үөрэ-көтө эмис эти сиэн ынньаҕалаттыбыт. Көр эрэ, Лэбийэн Погель биһиги диэки үчүгэй хараҕынан көрдө ээ, төннөн иһэн аһыы турар тайахха кэтиллэ түстүм, аҕыйах хаамыылаах сиргэ үөмэн киирэн түҥнэри ытан түһэрдим. Ити быарын, бүөрүн уонна төһө кыайарбынан этин сүгэн кэллим. Хоргуйбут киһи хантан сэниэ кэлиэй, аҥаар өттүн эрэ сүллүм уонна үрдүгэр талахтары кэрдэн сылбах соһон аҕалан суордартан, кыыллартан кистээн баран кэллим. Хасыа да баран астыахпыт. Бургачаан сыалаах эти ыстаан чамырҕатта. Сарсыарда тайахпытыгар бардыбыт. Өлүү болдьохтоох биир эрэ сааны ыллыбыт эргэ доруобу. Мин Бургачаан кыылы сатаан астаабатын билэр буолан сааны киниэхэ сүктэрдим, бэйэм саха быһаҕын курбар иилинним. Үрэх мууһунан хааман талаҕынан саба үүммүт тумулу эргийээт, сыыры өҥөйөн көрбүппүт. Улахан баҕайы адьырҕа били тайахпытын тырыта тыытан тиниктии ахан турар эбит. Биһигини билээт, түргэн үлүгэрдик кулахачыс гынна, икки атаҕар тура биэрдэ уонна тиит мастар лабааларыттан кырыалара ыһыллыар диэри орулаан бытарытта. Батыһан испит ыттарбыт ойон тиийэн киниэхэ саба түстүлэр. Эһэкээн, биһиги эйэлээх эйигин тыыппат дьоммут, эн уорда уоскуй антах аас, тобуктуу түһээт көрдөһөбүн. Анаҕастаах адьырҕан үстиэ баара дуо, ыттары кытары тиниктэһэн туора-маары кулупаайданар араҕар санаата суох. Былыр-былыргыттан өбүгэлэрбит үгэстэрэ. Куттал Кутталтан чаҕыйыма, харса суох иннин диэки кимэн ис, анаҕастаах уордаах эһэни көрсүөҥ, хабыр хапсыһыыга киир диэн. Ыттар хаамаайы эһэни кытары охсуһан кулҕачыһа сылдьаллар. Мин ытым сиһин тосту оҕустаран туора эһилиннэ, тыын былдьаһан тартаран барда. Быһахпын сулбу ойутан ылаат, инним диэки ыстанным. Тиит кэнниттэн быгыалы-быгыалы хаһыытаатым эһэ. мин диэки эргилиннэ. «Бургачаан! Ыт!» хаһыытыыбын Хантан билиэн баарай, Бургачаан саата эстибэккэ кутталыттан суолун араарбакка тоҥуу хаары оймоон атах балай ыстаммытын. Тыатааҕы биир-икки ойуунан маспар ойон кэлэн үлтү кумалаан барда мин аһаран биэрэ-биэрэ тиити уҥа-хаҥас ыстаҥалыы сылдьабын. Аҕылаатым, ыгылыйдым, маннык төһө өр ыстаҥалыырым биллибэтчэ кэмэ кэллэ күүстээхтэн күүстээх дии санаат ырааһыйаҕа ойон таҕыстым да эһэҕэ утары ыстанным. Уордайбыт кырдьаҕас илин атахтарын халлааҥҥа ууммутунан икки атаҕар ойон турда, кини анныгар сулбурус гынаат икки илиибэр бобо туппут быһахпынан аллараттан үөһэ астым. Сытыы быһах биитэ эһэ иһин ахтатыттан ойоҕоһун уҥуоҕар тиийэ сотон тиийэн, эһэ ыйааһыныгар эбиллэн өрөҕөтүн хайа анньан сүрэҕин суптаста. Эһэ оһоҕосторо ньылбырыйан тахсан миигин маска ыганньан кэбистилэр, анаҕастаах хатан баҕайытык часкыйаат налыс гынан хаалла. Охсуһуу уоҕар буолан хайдах эрэ барыта үдүк-бадык курдук кулгаахпар баатаны симпит курдук туох баар тыас барыта ыраах баайыттан иһиллэр, ханна эрэ суор кыланар болбукта кокаакалара чачыгырыыллар, өйдөнөн кэлэн илиибин атахпын туппалаан көрөн барыта бүтүн курдук, арай көхсүм уот аһайар, итиитинэ буолан ыарыытын билбэппин. Ыар сыттаах ньылбырыйа сылдьар оһоҕостору туора илгэ-илгэ оронон тахсыбытым, ытым өлбөөдүйбүт харахтарынан халлааны одуулуу сытаахтыыр. Бургачаан ыта эһэҕэ баттаппыт ыйылыы-ыйылыы тахсаары тарбачыһар. Ыты ороорубун төҥкөс гыммытым көхсүм уоттаах чыпчаххайынан сырбаппат сырбаппыттарыныы аһыс гынна уонна ханна да барбыппын билбэккэ сүтэн хааллым. Төһө өр сыппытым буолла биирдэ өйдөнөн кэлбитим дөлбү көһүйбүппүн, көхсүм ыарыыта сүрдээх, айалаан-дьойолоон нэһиилэ үнүөхтээн үүтээн диэки бардым. Хата дьолго Бургачаан үүтээнигэр тиийэн буулдьа саатын ылан төннөн иһэригэр түбэһэн киһи-хара буоллаҕым. Оттон Бургачаан хайаабытай? ыйытабын. Ээ, ол киһи кэлин бултан отой тэйбитэ. Коркодоон диэки баран балыксыт ааттааҕа буолбут сурахтааҕа. Испирдиэн хамсатын уматтар. Суор кырааһына Сэмэн муммутун сэрэйдэ. Буолар да эбит. Оҕо сааһа ааспыт алааһыгар мунар диэн. Тоҕо моһуогурбутун бүтэйдии сэрэйэр. Мааҕын сарсыарда дурдатыгар утуктуу олорон үрдүгэр суор кэлэн кыламмытыгар соһуйан түҥнэри ытан түһэрбитэ ээ. Суор ууга палк гына тэлээрэн түспүтэ уонна моонньун кэдэтэ-кэдэтэ үстэ хааҕырҕаабыта. Өрөтөр буолбатаҕа, күүстээх да күүстээх тыал оту-маһы барчалаабыта. Бу иннинэ ибир да гынан көрбөккө, сиэркилэлии килэйэн сыппыт эбэ урсуна күүгэн алла-алла эрэһэ долгуннарынан ыскайдаммыта. Кэбис, бачча тыалга туох куһа кэлиэй диэн Сэмэн дьиэлиргэ быһаарыммыта. Саатын, үрүсээгин сүкпүтүнэн дьиэтин туһаайыытынан баран истэҕинэ, аны хойуу да хойуу хаар түстэ. Тыал өссө күүһүрдэ, киһини түҥнэри охсон түһэриэх айылаах, аттынан тыа саҕатыгар өҥөрдөөн үүммүт кур оту дохсун тыал мөчөкө гынан эрийэн күөлгэ төкүнүтэн илдьэн ыскайдыыр. Сэмэн күүстээх тыалтан сирэйин кистии туттан иннин хоту айанныыр. Тыаҕа киирбитигэр тыала уҕараабыт курдук буолла, онтон өйдөөн көрбүтэ хаһан да сылдьыбатах сиригэр тиийбит. Биир ыллыгы батыһан ханна эмэ тиэрдээ ини дии санаан салгыы хаамта. Хараҥарыыта тымныы баҕайы ардах курулаата, ньылбы ытыйбыт Сэмэн биир улахан алааска таҕыста. Өтөхсүйбүт охсуу дьиэ турар. Сэмэн хайда эрэ ханна эрэ көрбүт дьиэтин курдук да онно санаатын уурбакка дьиэ диэки былдьаста. Иһирдьэ дэлби хайыта барбыт билиитэ оһох иннигэр мас кыстаммытын булан оһоҕун оттунна уонна инчэҕэй таҥаһын оһох ойоҕоһугар ыйаталаата. Түүн ортото ким эрэ атаҕын соһон хаамар тыаһыттан уһуктан кэллэ. Кутталыттан дөйүөрэн олордо, онтон зажигалкатын уматта. Арай көрбүтэ оһох иннигэр киниэхэ кэннинэн эмээхсин турар эбит. Сэмэн өмүрэн саҥа аллайда. Эмээхсин ону истэн эргилиннэ уонна илиилэрин быластаабытынан Сэмэн диэки хааман сурдурҕаата. Ыар баҕайы дьаар сыта аҥылыс гыммытыгар Сэмэн куйахата күүрдэ кутталыттан илиилэрэ, атахтара өлүгүрэн хааллылар. Зажигалка уотугар көрдөҕүнэ эмээхсин сирэйэ тириитэ саралана сылдьар харахтарын олоҕо оҥойон тиистэрэ килэҥнээн дьэ дьулаан көстүү. Сэмэн бөтөн ылла уонна зажигалкатынан эмээхсини кыыратта. Умайа сылдьар Зиппо эмээхсин сүүһүгэр тиийэн лос гына түстэ эмээхсин киһи дөйүөх хаһыытаан дэлбэриттэ да хараҥа муннук диэки симэлийэн хаалла. Сэмэн биирдэ өйдөммүтэ дьиэтигэр кэлэн тэрээсэтин аанын лүҥсүйэ турар эбит. Ойоҕо тахсан саата да үрүсээгэ да суох атах сыгынньах турар кэргэнин көрөн олус диэн соһуйда. Күнүс убайа кэлэн туох буолбутун туоһуласта. Ээ, эн били куулаҕа баар Саппарыанньыха өтөҕөр хонон турбуккун, өйдүүгүн оҕо сылдьан ырааҕынан тумнар этибит дии. Дьоммут итиннэ олорбут эмээхсин төбөтүнэн ыалдьан бэйэтигэр тиийиммитэ дииллэрэ. Ити аата суор эйигин кыраабыт, эмээхсин кэлэн кууспута буоллар суорума суолланыаҥ эбитэ буолуо. Сарсыҥҥытыгар ойоҕос диэн ойуунумсуйар киһини илдьэ өтөххө тиийдилэр. Дьиэ үрдэ сиҥнибитэ быданнаабыт, кирпииччэ оһох ыһыллан билиитэтэ иҥнэри сытар, уот оттуллубут сибикитэ суох, Арай оһох турбут муннугар көхөлөргө Сэмэн тас ыстаана уонна соно ыйанан тураллар. Саата муннукка өйөннөрүллүбүт. Үс атахтаах остуол үрдүгэр зиппо зажигалка сытар. Ойоҕос дүҥүрүн охсуолаата, үстэ үһүүрдэ, үстэ тибиирдэ уонна кутуран барда. Кутуран бүтэн баран аан аттыгар кэлэн ыстаҥалаата. Ол буоллаҕына кэкир түөс кэдирчи бииһин ууһа эн обургу кэбэлий, тэгэлий, тэмтэй уонна кыырк дии-дии үөһэ диэки үстэ силлээтэ. Сэмэн саатын ыллылар, үрүсээгин уонна зажигалкатын тыыппатылар. Эһиилигэр сааскы өрт уота ол өтөҕү сиэн билигин онно да хаалбатах. Дойдум собото абыраабыта. Үүтээн иһэ иһийдэ, арай утуйуохтарын иннинэ толору симпит оһохторугар мас умайан чачыгырыыр, эмискэ таһырдьа массыына тыаһа бирилээн кэлэн тохтоото уонна чочумча буолан баран айаннатан куугуната турда. Чуор киһи Өлөксөөн чөрөс гына түстэ, ким эрэ оргууй аҕай ааны тоҥсуйда. Оронтон ойон туран аан олуурун төлө тутаат ааны аспыта биир кыра уҥуохтаах эрчим туттуулаах орто аастаах киһи киирэн кэллэ. Мин Эрбээхэп диэммин. Манна миигин кэргэним сурдьа чыс куола кэтэһиэхтээҕэ. Ону ити Хабаровскайтан хойутаан кэлэн кинилэри тайахчыттары куоттардым быһыылаах. Дэриэбинэттэн көлө булбакка мучумааннана сырыттахпына хата мин дьолбор аара ааһан иһэр дьон аҕалан биэрдилэр. Таһыттан сылыктаатахха дьонум айаннаабыттара быданнаабыт быһыылаах, онон миигин хонноруҥ эрэ, сарсыарда тугу эмит булан дьоммун эккирэтиэм. Хөп доҕоор, миэстэ баҕас көстөөн иһэ хон, сарсыарда биһиги син биир сатыы барабыт. Махсыым эйигин кытта кыалларынан дьоҥҥор чугаһата сатыа. Эйигин төһө кыалларынан дьоҥҥор чугаһата сатыа. Ээ, УАЗ массыына тиийэр сирэ диэбиттэрэ. Уруһуйдаан бачаачайдаабыт каарталара бу баар. Эрбээхпит сиэбиттэн кумааҕы лоскуйун таһааран чүмэчи диэки үҥүлүттэ. Дьиэлээхтэр уһуктан, сонун киһи кэлбититтэн сэргэхсийдилэр. Бу саха асчыттара наар саарга аатырдан эрэр биир дойдулаахтара Эрбээхэп кэлэн турар эбит. Саха дьонун үгэһинэн ыалдьыты чэйдэттилэр, аһыы олорон уйгуурбут дьон кэпсээннэрин ситимин эмиэ салҕаатылар. Эрбээхэп тигинэччи оттуллубут оһох аттыгар көхсүн ититэ туран, кулгааҕын уһугунан уолаттары истэ сатаан баран тулуйбата. Бээрэ уолаттар, мин эмиэ булка улахан сыһыана суох да буоллар биир кэпсээннээхпин, ону аргыый аҕай сэһэргиим эрэ. Тулаайах буолан детдомҥа иитиллибитим. Ийэм барахсан, аҕам Дьоппуон сэриитигэр баран өлбүтүн итэҕэйбэккэ наар Алдан биэрэгэр киирэн кинилэри илдьибит аал төттөрү аҕалыа диэн кэтэһээхтиирэ. Кыдьымах ааһа турдаҕына ардах хаар ортотугар ньылбы ытыйан сыыстаран сэлликкэ иһиэппитэ. Бастаан утаа аймахтарбытынан иитиллэ сатаан баран куһаҕан астаах, дьадаҥы таҥастаах оҕолор детдом дьоно буолбуппут. Хата дьолго мин бу сири булан Остолобуойга үөрэнээччинэн киирбитим соргум эбит дии саныыбын. Ол сылдьан сааһым ыраатан эрэр, бииргэ бодоруспут уолаттарым армияҕа ытык иэстэрин толорон кэлитэлээн эрэллэр диэн санааттан военкомакка тиийэн оройуон байыаннай комиссарыгар Адамов майорга көрдөһүү сурук суруйан сулууспалыы барар буолтум. Намнааҕы райпо салайааччыта Гавриил Осипович бачча үчүгэй технологу армияҕа ыыппаппын диэбитин үрдүнэн. Мин бэбиэскэ кэлбитин кимҥэ да эппэккэ, райпоҕа тиийэн хамнаспын ыллым, уруккуттан ымсыыра көрбүт, баҕарбыт бостуон көстүүммүн атыыластым, уопсайга хоспор тиийбитим доҕоттоор, хос иһэ тобус толору киһи, ким эрэ ас астыыр, ким эрэ хантан да кэлбитэ биллибэт иһити-хомуоһу сууйар-сотор остуол тардар. Миигин көрөөт бары үөрэ түстүлэр, биһиги оҕобут, биһиги уолбут. Эрбээхэп куолаһа мэктиэтигэр кэһиэҕирэн ылла. Айаннаан тэрилэтэн Ураллааҕы байыаннай уокурукка Челябинскай куорат аттыгар Снежинск диэн атомнай буомбалары оҥорор сабыылаах куораты харабыллыыр 3468 нүөмэрдээх чааска карантиҥҥа тиийэн чып гынан хааллыбыт. Түрүлүөн бөҕөтө, сарсыарда алта чааска ойутан туруораллар уонна күнү быһа бойобуой бэлэмнэнии. Хата мин ащык киһи эрдэ тура үөрүйэҕим көмөлөспүтэ. Үстүү күн буола-буола сыал ытабыт, мин отой таппаппын, саат-суут диэтэҕиҥ. Нэрээт бөҕөтүн ылабын стрельбищеҕа барарга туох баар ботуруоннаах дьааһыктары толору хааламмыт үрүсээгин наар мин сүгэбин. Оттон дойдубар Намҥа сылдьан син биирдэ эмэ куобах күрэҕэр бардахпына син сирдэрбэт ытааччы буоларым. Хайдах-хайдах баҕайыный диэн мунчаара сырыттахпына, зачетнай ытыы күнэ бу тиийэн кэллэ хата онно тиийэн ытыахпыт иннинэ оружейникпар аптамааттарбытын бэрийэн бэрбиэркэлээн көрөллөр эбит. Мин аптамаатым сыала хамсаан хаалбыт. Онон тугун эрэ эрийдилэр, тоҥсуйдулар. Бастакы тыыбар үстэ ытан 24 очукуону ыллым. Иккистээн ыт диэтилэр 26 очукуо. Туох ханнык үһүстээх, 28 очукуо. Аны сүүрэн иһэр сыаллары ыттардылар барыларын түннэритэ саайталаан кэбистим. Строй иннигэр таһааран бэргэнник ыппытым иһин махтал биллэрдилэр. Дьэ оннук бастакы наҕараадабын ылбытым. Ол махталбар улаханнык кыһамматаҕым. Хата саха снайпердарын ааттарын түһэн биэрбэтэхпиттэн олус үөрбүтүм. Чааспар тиийэн күүстээх бэрэбиэркэ кэнниттэн ыстаарсай повар көмөлөһөөччүтүнэн анаатылар. Арай биирдэ түрүлүөн буолла. Ханнык эрэ улахан сололоох армия генерала сабыылаах куорат производствотын бэрэбиэркэлии кэлэр диэтилэр. Кинини приемнаары араас чаастартан уһулуччу үчүгэй повардар мустулар, олор ортолоругар мин эмиэ баарбын. Биһигини асчыттары үрдүк сололоохтор сынньаналларыгар анаммыт ыраах мырааннарга баар улахан күөлгэ баазаҕа илтилэр, повардар көмөлөһөөччүлэрин ас астааһыныгар чугаһаппатылар, арай хортуоска ыраастаттылар, тиэстэ оҕустардылар. Мин мясорубкаҕа эт эриттэрэн баран сынньана таарыйа күөгүлүү киирдим, хап-хара уулаах күөл ньуура долгулдьуйан да көрбөт, уу чуумпу. Күн мырааннар кэтэхтэригэр түһэн эрэр, ханна эрэ ырыых-ыраах суор кыланна, олох дойдубар тыымпыга киирэн балыктыы олорор курдукпун. Эмискэ лаппыныаҕым тимис гыммытыгар күөгүбүн өрө тардан таһаарбытым. Күөгүбэр ытыс саҕа лэһигирэ собо тыын былдьаһан өрө мөхсө сылдьар эбит. Дьэ өр-өтөр буолбата иһитим туола оҕуста. Күөл үрдүгэр төрөөбүт алааспын саныы-саныыбын соболорбун наҕылыччы хатырыктаан, үөстээн баран ас астыы сиргэ тиийэн буһараары гыммыппын көҥүллээбэтилэр. Туора соҕус кутаа оттон күөспүн күөстэнээри сырыттахпына ыстаарсай повар кэлэн бу киһи тугу буһара сылдьар эбитий диэн сэргэҕэлээн көрдө уонна «Какой дурак карася с кишками варит» диэн сиргэммиттии саҥаллайда. Күөһүм буһуута кытылтан хомуйбут черемша диэн луукпунан тумалаатым, асчыттартан сүөгэй сыыһа умналаан мииммин тупсардым. Уолаттарбар амсайыҥ диэн сыҥалаан көрдүм да биир да киһи көнө сүрэҕинэн буолуммата, арааһа сиргэннилэр быһыылаах. Чэ, куорат оҕолорун туох диэхпиний. Ырааһыйаҕа сандалы тардынан собобун хотордум, ити кэмҥэ тойотторбут аһаан-сиэн ырааттылар, официанткалар төттөрү-таары бодунуос хотойорунан ас таһаллар. Ол быыһыгар биир генерал тахса-тахса асчыттары ыгар-түүрэр, арааһа обслугалар тойонноро буолуом. Дьэ, собобун сиэри астына олордохпуна били генералым тугу эрэ дьаһайа туран улахан баҕайы муннун таныытын тардырҕатан тыастаахтык салгыны сырхалаата уонна соронуулаах баҕайытык мин диэки хааман кэлэн тарбаҕынан күөспүн ыйаат «Это что?» диэн ыйыппытыгар ыстаарсай повар кини кулгаар тугу эрэ сибигинэйдэ. Киһибит ону истэ барбата, повар тута сылдьар хомуһун хаба тардан ылла уонна мииммиттэн баһан сыпсырыйан иһэн сирилэттэ. Мин кини сирэйин хараҕын сэмээр кэтээн көрөбүн. Киһим хараҕын симэ-симэ эмиэ хомуостан миинин сыпсырыйан иһэн амтаһайан уоһум чаллырҕатта уонна «Быстро оформить и на стол» диэн хамаандалаата. Мин күөспүн сайыһа эрэ көрөн хааллым. Ахтылҕаннаах аспыттан маппыт киһи хоччорхой килиэби кирэ олордохпуна биир эписиэр сүүрэн тахсан «Кто варил уху? Быстро к генералу!» диэбитигэр миигин ууга-уокка түһэрэн таҥаспын-саппын тэбээбитэ буолаат үрдүк сололоох тойотторго үҥүлүттүлэр. Аһыыр дьиэҕэ киирбитим саала иһэ генераллар погоннарыттан, уордьаннарыттан, мэтээллэриттэн күлүмүрдээн олорор куу-хаа буолбут дьон ах бардылар. Бары мин диэки көрөллөр. Улахан баҕайы уҥуохтаах, үскэл дьүһүннээх аҕамсыйбыт армия генерала миигиттэн «Ты откуда, сынок?» диэн ыйытта. Мин уолуйан «Я рядовой Киэсэ Эрбээхэп, Дьокуут» диэбиппин кулгааҕым эрэ истэн хаалла. Киһим «Садитесь, товарищ сержант» диэтэ. «Подайте сержанту прибору» иккис хамаандатын биэрдэ. «Я рядовой диэн кэлэҕэйдээбиппин истэ да барбата. Уонна балык миинин хайдах буһарбыппын сураста, фужерга толору ханньаах кутан биэрдэ. Өйдөөн көрбүтүм түгэххэ хамандыырым Николай Николаевич Сырьев диэн полковник дьэс алтан курдук кытаран ахан олорор эбит. Ыйытардыы кини диэки көрбүппэр киһим кэҕис гынна. Ну давай, за уху. Хайыахпыны хантатан кэбистим. В жизни не пробовал такую вкусную уху и рыбу. Вроде бы простой карась, а какой вкусный! Во время войны у меня служили якуты, отличные воины-артиллеристы были. Аттыгар олордон араас аһынан күндүлээтэ. Мин собом өлүн ылбакка үөһүн эрэ быраҕабын, наһаа күүстээх уокка буһарбаппын диэн уонна тугунан тумаланарын кэпсээбиппин адьютаана барытын сурунан ылла. Кыраты холуочуйдум быһыылаах. Аны саха соботуттан минньигэс эмис собо ханна да суох, собо саханы саха оҥорбута, сэрии сут сылларыгар элбэх дьону быыһаабыта, ньидьили соботун оннооҕор улуу Сталин сөбүлээн спецрейсинэн тастарара диэн кэпсээччи буоллум. Мустубут дьон ону барытын бэркэ сэргээн иһиттилэр. Дьэ, итинник собо өҥөтүнэн рядовойтан хас да званиены көтөммүн сержант буолан хаалбытым. Түҥ тыаҕа куобах билиэттэнэн. Дьэ, хас эмэ сыл бобон баран быйыл куобаҕы көҥүллээн абыраатылар. Арай киһи хомойоро диэн баар куобаҕы күрэтэри ончу боптулар. Ити саха саҥалаах олох өйдөөбөт суола. Былыр-былыргыттан аныаха диэри куобаҕы күрэтэн кэлбит киһи өйүгэр батарбат дьыалата. Тыппааннаах бэҕэһээ куораттан Саха сирин үрдүнэн аатырбыт, хаһан да барыммат бүтэй бүөрдээх, баайтаһын биэс аҕа бөдөҥ куобахтаах хоҥор систэрин кэһэ, үс массыынанан айаннаан тигинэтэн кэллилэр. Аара улуус кииниттэн эстэ сыһан баран өрүттэн эрэр киинэ тэрилтэтин тойонун, киирбит-тахсыбыт, элбэх-элбэх саҥалаах омуннуран оппойор тор бытыктаах болдьумаар уолу сирдьит оҥостон илдьэ кэллилэр. Киһилэр халтайга хаампат эрэт буолла. Таарыччы Хоҥор кулуубугар движогу уонна видеомагнитофоннаах тэлэбиисэри таһаарабын диэн турда. Ханалы үрэҕин туоруур саҕана сирдьиттэрэ сылайан утуйан хаалан, Хоҥорго барар суолу аһары түһэн кэбистилэр. Үлэспит сирдэригэр Дьалкымах алааһыгар сылгыһыттар дьиэлэригэр тиийбиттэрэ дьонноро хайыы-үйэҕэ тайахтыы аттаммыттара ырааппыт, оһохторун күлэ сойбут. Күлүүһү арыйан ыраастык харбаммыт истиэнэтэ эпохалаах саҥатык дьиэҕэ киирдилэр. Айантан илистибит дьон быһыытынан сып-сап чэйдээбитэ буолаат, утуйар аакка түстүлэр. Сарсыарда халлаан сырдыыта тутурдулар, остуолга чүмэчи уота кыламныыр, Өлөксөөн турбута номнуо ырааппыт, киһилэр оннооҕор түҥ тыаҕа сырыттар да суруйар идэтин бырахпат эбит. Остуолга бүк түһэн олорон тугу эрэ суруйан бачаачайдыыр. Оо, уолаттар турдулар, кумааҕыларын хомуйа-хомуйа, «Чэ, уолаттар, чэйдиэҕин» диэт, оһох кэнниттэн лыгыччы симиллибит эттээх биэдэрин аҕалан остуол аттыгар дүлүҥҥэ лүс гына уурда. Оо, өтөрүнэн утуйбатах уубун утуйдум, наһаа аһынньанным. Куорат киһитэ айылҕаны кытары алтыһарыттан ордук туох кэлиэй, эчи халгына минньигэһин ырааһын. Сарсыарда эбэттэн уу баһа киирэн иһэн алааһы кыйа кыратык сүүрэн ыллым, тыа саҕатыгар кириэн сытар куобаҕы үргүттүм. Бу да киһи аймана түстэ Болдьумаар. Мин өлөрүөхтээх куобахпын кыйдаабыккын. Аны кэлэн хантан сонордоон булабын ол куобахчааммын? Оо, олус эмис этэ. Уулуу киирэн иһэн саатын сыатын уйбакка аҕалаан алаас кытыытыгар сынньана сытара. Сэтэрэтэн биэрдэ Лөксөөн, бары күлсэн тоҕо бардылар. Дьэ итинник элэктэһэ күлэ-сала аһаан бүттүлэр, УАЗик кузовыгар тиэлиннилэр уонна систэри кэрийэ айаннаатылар. Күһүҥҥү тыаҕа сылдьартан ордук үчүгэй туох баар буолуой? Алтан көмүһүнэн бүрүммүт тыа устун оргууй аҕай хааман иһэр, күһүҥҥү чуумпуну иһиллиир, хоп-хойуу мүөттээх салгыны ыймахтыыр дьоллоох да дьоммут. Күнүскү омурҕан саҕана тыа тумуһун тоҕо солоон, алааска таҕыстылар, Өлөксөөн үрүсээгэр икки куобахтаах, Эмискэ атаҕын анныттан биир эрдэҕэс көтөн таҕыста. Өлөксөөн санныттан саатын сулбу тардан ылаат ытан саайда, көтөрө табыллан тэлээрэн түһэн истэҕинэ тыппаан эбэн биэрдэ. Өлөксөөн эрдэҕэс түспүт сирин туһаайыытынан сэппэрээктэр быыстарынан үрдүк дулҕалар ортолорунан барда. «Уолаттар, куобахтар, куобахтар!» Өлөксөөн өрө ойо-ойо ытыалаан куһуурдар. Өлөксөөммүт оруобуна бүүчээн курдук ыстаҥалыыр, үрүсээгэ суоҕа буоллар отой да хаххан курдук халлаанынан көтөн таракынайа эбит. Кэнниттэн ыыстыы хаалла Болдьумаар. Дулҕалар быыстарынан ытыллыбыт куобахтар элэҥнэһэллэр. Оччону көрбүт уолаттар таах туруохтара дуо? Саба сүүрэн тиийэн сэриилээн бардылар. Саа тыаһа биир кэм бап-бачырҕас уолуйбут куобахтар бууттара быстаранан алааһы уҥуордаан тыаны былдьаһаллар, сорохторо буруйаллар. Биир куобах сааска атаҕын икки ардынан төттөрү ойон истэҕинэ ытта да иннилэтэн кэбистэ, ыксаан ботуруон ииттэр бокуой суох, саатын уоһуттан тутан прикладынан саайда. Мас тыаһа харк гынна, саа маһа тосту баран хаалла. Абый уола Уйбаан чаҕаарда: «Манна, манна, манна куобах буруйда! Ханна баран хаалла? Субаҕай сыппыта!» Бары сырсан кэлэн көмөлөөн көрдөөтүлэр да куобахтара мэлигэй. Чэ-чэ куоппут быһыылаах диэн төннөөрү гыммыттара куобахтара иҥнэри түспүт тииккэ ыттан тахсан кирийэҕинэн кирийэн кулгаахтара илибирии сытаахтыыр эбит. Ытаары гыммыттарын Өлөксөөн сүөргүлээтэ. Барахсан тыыннаах хаалары сүүс сүбэтин булуммут сырыттын. Бүгүн баҕас бэйэбит ирээппитин ыллыбыт хата баран ити эрдэҕэһи уонна били бочугурастары мииннээн сэниэтэ ылыаҕын. Дьэ итинник күнү быһа хааман үстүү куобахтаах солооһуҥҥа таҕыстылар. Суоппардара Махсыым обургу аҕыс куобахтаах кэтэһэн олорор эбит. Хайа Махсыыммыт бултуйбут дии. Ай да Махсыым, саҥа аллайдылар. Мааҕын күн ортото солооһуҥҥа кэлбитим, чугас соҕус дьон кистээн куобах күрэтэ сылдьаллар эбит. Мин ойоҕолуу аргыый аҕай хаама сылдьан ити биэс куобаҕы өлөрдүм. Оттон үһү бэлэхтээтилэр Максим күлэн тииһэ килэҥнир. Ол хайдах? Күрэтэр дьону ойоҕолуу иһэн алҕаска наһаа чугаһаатым, дьонум ньам баран хааллылар. Чөҥөчөккө ыттан көрбүтүм бэрт ыксаланан арҕаа диэки элэҥнэһэн эрэллэр эбит. Олох сибиэн курдук симэлийдилэр. Били пограничнай сулууспаттан илдьэ кэлбит камуфляжпын көрөн охотнадзор надзордар сылдьаллар диэтэхтэрэ буолуо. Тоһуур турбут сиргэ чугаһаан иһэн ити үс куобаҕы булаттаатым. Ыксалларыгар хаалларбыттар быһыылаах. Окси, баран көрдүөххэ өссө булаайабытый? Омуннара түстүлэр уолаттар. Дьээдьэ, сылдьыбыт сиргэ тугу да хаалларааччыта суох, боччумурда Махсыым. Киэһэлик сөпкө соҕус үүтээннэригэр кэллилэр. Чугас эргин турар өтөхсүйбүт дьиэлэр аайы киһи бөҕөтө тоҕуоруспут. Ити куобахчыттар хамаандалара хонор сирдэрин булбуттар. Тыппаана бултуйбут дьон быһыытынан бастакы куобах малааһынын тэрийдилэр. Түс-бас киһилэрэ Өлөксөөн түөртүү киһиэхэ биирдии бытыылка диэн дьаһал биэрдэ уонна аһы барытын учуоттаата. Аһаан-сиэн чаллайдаан дьэ ууларыгар-хаардарыгар киирэн эрдэхтэринэ туристаан сири-сибиири бараабыт Сеня уол ойон туран «Арба даҕаны, бүгүн өрөспүүбүлүкэбит өрөгөйдөөх күнэ этэ дии, онон мин туос этэбин» диэтэ уонна улахан баҕайы киһи эрэ ымсыырыах туристическай үрүсээгэр сүүрүү былаастаах тиийдэ. Бу былырыын австриецтары кытары Муома хайаларыгар сырыттахпына оһуобай күҥҥэр туттаар диэн бэлэхтээбит сигнальнай ракеталара баар. Наһаа күүскэ иһиирэр үһү уонна күнүһүн араас дьэрэкээн буруолара оттон түүнүн киһи хараҕа саатар сандаархай эмиэ араас өҥнөөх уоттарынан уһуутуур үһү. Онон мин Сахам сиригэр анаан салют ытарга итии этии киллэрэбин. Бары таһырдьа ойон таҕыстылар. Били тэриллэрэ аны омуктуу суруктаах. Ону ким даҕаны сатаан аахпата. Уруһуйунан арааһа маска баайан баран быатыттан тардыахтаахпыт диэн быһаардылар. Күрүө баҕанатыгар ыбылы баайдылар уонна быатын төлө тартылар. Чучунаа үһүүрэринии киһи куйаҕата күүрүөх айылаах чуһуурааһын иһилиннэ, онтон сүтэн хаалла. Туох да уот дьураа көстүбэтэ. Паххай диэн саҥа аллайан истэхтэринэ доҕоор, олоро түһүөхтэригэр диэри саайбат дуо? Халлааҥҥа үөһүү-үөһэ былыттар быыстарыгар хап-хара буруо бурҕас гынна. О, да, это же сигнальная звуковая ракета. Круто! Саҥа таһаарда спецназка сулууспалаабыт тыппаан. Чугас турбут дьиэлэртэн ыксаабыт дьон ким лаппааҕылаах, ким биэдэрэлээх сүүрэн кэллилэр. Бензиннээх буочука эһиннэ дии санаабыттар. Күлсэ-күлсэ дьиэлэригэр киирэн малааһыннарын түмүктээтилэр. Оҥостон сытан эрдэхтэринэ, Болдьумаар, «Бу движогу холбоон видиктэ көрүөҕүҥ» диэн тыл көтөхтө. Өлөксөөн эрэ сөбүлээбэтэ, атыттар бары күө-дьаа буола түстүлэр. Суоппар Махсыым тахсан движогу холбоото. Ол икки ардыгар куула диэкиттэн Болдьумаары армияҕа бииргэ сулууспалаабыт табаарыһа ыҥыртарар диэн илдьит кэллэ. Болдьумаар хапсабар онно тэбиннэ. Ниидзэлэр тустарынан видик көрө сыттахтарына чугастааҕы дьиэттэн туус көрдүү диэн биир киһи киирэн баран олус да соһуйда. Телевизор көрө сыталлар диэн. Онтон олох да буорайда. Видигин билэн баран, ол саҕана тыаҕа хантан кэлбит видиктэрэ кэлиэй, тууһун тоҕо-тоҕо таһырдьаны былдьаста. Сотору дьиэ иһэ испиискэ маһын курдук киһинэн симилиннэ. Турар турба барыта кэлбит. Ким да саҥарбат, мэктиэтигэр тыыммат да курдук. Бары телевизори өрө мыҥаан олороллор. Төһө өр буолбуттара буолла, Өлөксөөн оронугар эргичиҥнии сатаан баран, «Чэ сөп буолаа ини, сарсын эрдэ туруохтаахпыт» диэн бобон кэбистэ. Ыалдьыттар уку-сакы дьиэттэн тахсан бардылар. Чочумча буолаат, сэмээр ааны тоҥсуйдулар. «Бээрэ, оттон, оттон сарсын көрдөрүөххүт дуо?» Үөн хаата уол Женя, «Сарсын биирдии бэйэҕит биирдии куобахтаах кэллэххитинэ баҕар көрдөрүөхпүт» диэн чап гыннарбытын бэйэтэ эрэ истэн хаалла. Сарсыардаттан ардаан ньылбы ытыйдылар. Аны туран тыаларын Куобах күүппэт буолан улаханнык бултуйбатылар, тыалыран. Онон сүбэлэһэн баран үүтээҥҥэ төннөргө быһаардылар. Сис суолунан ньылбырытан алаастарыгар тиийбиттэрэ аарта тойоҕолоор. Тиэргэннэрин иһэ тобуус толору киһи булуус кэннигэр ат далыгар хаар түспүтүнүү мап-маҥан. Ол барыта куобах тэлгэнэ сытар. Хайа бу туох алдьархайай? Туох иэдээнэ буолла диэн ыйыппыттарыгар чугастааҕы алаастартан барытыттан кэлбит эрэйдээхтэр «Ээ, оттон били, оттон биидик көрө кэллибит ээ» диэччи буоллулар. Сонно тута Женя Болдьумаардыын били тэриллэрин хоҥорго илдьэ бардылар. Бэрт эрэйинэн тиийбиттэр. Туой буор диэн туой буор. Киэһэ эрдэ ороннорун буллулар, арай тыппаан оһох иннигэр илиитигэр хаһан да уматтыбат хамсатын бобо тутан олорон оһох уотун кыҥастаһар. Бу хамсаны киниэхэ хамандыыра бэлэхтээбитэ били түбэлтэ кэнниттэн. Тыппаан хата эн хаахха хаалына сылдьар мүччүргэннээх сырыыларгыттан сэһэргээ эрэ. Тылбыктарда истиҥ доҕоро, аҕатын курдук саныыр киһитэ Өлөксөөн. Оҕолоор, эһиги кабааны хайдах бултаспытым туһунан истиэххитин баҕараҕыт дуо? Истэн бөҕө буоллаа дии, сэргэхсийэ түстүлэр уолаттар. Дьэ, оччоҕуна маннык, ити Казахстаҥҥа Кунаев полкатыгар сулууспалыы сырыттахпына буолбута, кэпсээнин саҕалаата Тыппаан. Тыппаан армияҕа муус устар 17 күнүгэр ыҥырыллыбыта, оройуонуттан тохсуо этилэр. Куоракка маяк призывной пууҥҥа тиийэн ый кэриҥэ эрэй бөҕөтүн көрбүттэрэ. Кинилэр кэннилэриттэн кэлбит уолаттар бары сулууспалыыр сирдэригэр бараллар, арай кинилэр эрэ биир сиргэ сыталлар. Хамсааһын баарын баара, икки уол остолобуойтан ас уоран, түбэһэн сонно тута стройбаакка айаннаабыттара. Биир уол ханна эрэ арыгы иһэн кэлэн прапорщикка биллэн хаалан хайа да чааска барбыта биллибэт, онон алтыа хаалбыттара. Ый кэриҥэ сытан баран төрдүө буолан дьэ читаны булбуттара. Тыппаан өссө призывнойга сылдьан араас түбэлтэлэргэ түбэспитэ да хата барыта этэҥҥэ ааспыта. Биирдэ КПП-га Дневальнайга көмөлөһөөччүнэн ыыппыттара. Кинини кытары табаарыс уола Владик уонна биир дойдулаахтара бэҕэһээ кэлбит Киристэпиэрэп Васек түбэспиттэрэ. Дневальнайдыыр саллаат кинилэри охтон да түстэхтэринэ өйдөөн көрбөттүү туттара-хаптара. Тэйиччи соҕус кутаа оттон олордулар. Гражданкаҕа сылдьан бэйэ-бэйэлэрин улаханнык билсибит дьон дьэ ирэ-хоро кэпсэттилэр. Тыппаан Владикка «Миэхэ Битлер кассеталара Высоцкай Магаданнааҕы кэнсиэрэ баар» диэн киһитин сиэтэ. Владик бэйэтэ битломан, ону таһынан өссө ВИА-ҕа соло-гитараҕа оонньоон иһэн ити армияҕа хабыллан хаалбыт. Эмискэ «Молодые люди, не позволите ли к вашему костру присесть?» ким эрэ ыйыппытыгар эргиллэн көрбүттэрэ атахтарын икки ардыгар түһэ сылдьар уһун баҕайы портупеялаах кобууралаах бэстилиэттээх, хара тураах курдук хап-хара киитэллэригэр үрүҥ көмүс погоннаах, улахан хахаардалаах фуражкаларын кэтэхтэригэр анньыммыт икки капитан-лейтенант Тыппан сэттис кылаастан байыаннай дьыаланы кэрэхсээн «Военное дело» диэн сурунаалы суруттарбыт буолан эписиэрдэр чыыннарын, хааннарын быһаарар, кутааҕа кэлэн тураллар эбит. Кэпсэтии буолла Владик тустууга иккис, боксаҕа үһүс разрядтааҕын, Васек тустууга үһүс, хапсаҕайга оройуоҥҥа оҕолорго чемпион буолбутун, оттон Тыппаан хайыһарга, уһуну сүүрүүгэ бастакы, чэпчэки атлетикаҕа иккис, оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан спортивнай хаамыыга республикаҕа иккис миэстэлээҕин истэн баран туох баар ааттарын-суолларын сурунан ыллылар. Кыра уҥуохтаах хатыҥыр эписиэр Васегы кытары тустабын диэн турда. Мин греко-римскэй тустууга маастарбын. Табаарыс Христофоров доҕотторуҥ иннилэригэр мэктиэлээ мин бэйэм баҕа өттүбүнэн киирсэбин, туох эмэ эчэйиини ыллахпына кими да буруйдаабаттарын туһугар диэн. Туһуннулар. Киһибит уолбутун бобо тута сатыыра ынырык, хата биһиги уолбут халбархай, сымса наар куотан биэрэ сылдьар. Өр-өтөр буолбата Васек киһитин Бэрбээкэйиттэн харбаата, бүттэҕэ ол. Эписиэр ойон турда. «Разрешите представиться, начальник ФИЗО Н-ной части морской пехоты капитан-лейтенант Липский. Всех вас забираю в нашу часть. Будете служить в элитном батальоне морпеха «Морские тюлени». Тыппааннаах Владик морской пехотаҕа сулууспалыы барар буолбуттарыттан олус диэн өрө көтөҕүллэн, күннэрин чаастарын ааҕаллар. Биир күн ааста, иккис туох да уларыйыы суох. Арай Васек отой көстүбэт. Сэрэйэ сатаан баран, Васекпутун били эписиэри сиргэ-буорга булкуйбутун иһин арааһа куһаҕан чааска ыыттахтара диэн сонньуйдулар. Оннук тойону олордохторуна Липскэй кэлэн илии тутуста уонна «Ходил в штаб, чтобы забрать вас с собой, но меня даже слушать не стали. Скажу вам по секрету, вам определена служба куда круче, чем наша. Скорее всего, едете в Москву, а Васю я уже отправил в часть. Желаю удачной службы. И, как говорят морские волки, семь футов под килем» диэн хомолтотун эттэ. Читаҕа тиийэн өссө төгүл сыыйыыны туораан тыппаан учебкаҕа соҕотоҕун киирбитэ. Учебка бүтүүтэ 500 киһиттэн 300 хоодуот хаалбытыттан саха уола за особые заслуги в боевом боевой учебе диэн соҕотоҕун сержант званиетын ылбыта уонна аҕала бары ефрейторы, младший сержант ылбыттара. Бу сүүс киһиттэн баара суоҕа 15 киһини спецназка ыыппыттара. Билигин санаатахха бары сибиряктарбыт, айаннаан иһэн билсибиппит, булт диэн баран бары муннукка атаабыт дьон буолан биэрдибит. Кыра эрдэхпититтэн булка эриллэн мускуллан эппитин-хааммытын эрчийбиппит спецназ ыарахан сулууспатыгар бэркэ диэн көмөлөспүтэ. Поеһынан аҕыс күн тигинэччи айаннаан Казахстан столицатыгар Алма-Атыга тиийбиппит. Ыарахан, ол эрээри бэрт интэриэһинэй сулууспа саҕаламмыта. Хайа кэпсээ эрэ, кэтэһэбит, доҕотторо көрдөстүлэр. Арай биирдэ учебнай центр полигонугар элбэх баҕайы өстөөҕү кыдыйан, сылайан-элэйэн, атахпытын өрө тэбэн сынньана сыттахпытына площадкаҕа бөртөлүөт кэлэн түстэ. Хата биһиги онно ымыр да гынан көрбөт дьоммут. Ким эрэ кэлэр, ким эрэ барар, тойоттор элбэхтэр. Полигон начальнига бэйэтинэн сүүрэн кэлэн миигин өрө көрөн туран «Сержант, тебя срочно вызывают к генералу» диэн бөөҕүнээтэ. Тэҥнэһиэм дуо? Бөртөлүөккэ сүүрдүм. Сүүрбэччэ мүнүүтэнэн Алма-Атыга чааспытыгар көтөн тиийдибит. Штабка тиийэн хамандыыр кабинетыгар киирдим. Дьуһуурунай кэтэһэн олорор эбит тута киллэрдэ. «Товарищ генерал-майор, старший сержант прибыл по вашему приказанию. Товарищ старший сержант, вы якут? Так точно, товарищ генерал-майор. Я слышал, якуты отличные охотники. Белки в глаз попадают. Так точно, товарищ генерал-майор, отличные охотники. Но, прошу прощения, те, которые белки точно в глаз попадают, они, скорее всего, городские, которые про охоту знают только по книжкам. М-м? Белке в глаз попасть почти невозможно, если только не случайно, а так каждый якут с рождения охотник. Отлично. Нам как раз нужны охотники. Подберите себе команду. Нужно человек 20-30 крепких, смелых, привыкших, привыкших к трудностям. И срочно представьте список в строевой отдел. Завтра к 20 часу жду укомплектованную команду якуты. Поедете охотиться на кабанов. Түүнү быһа утуйбатым. Кабааннары хайдах курдук ытан бэргэнник түһэрэрбин, хамандыырым ону хайҕаан дьиэбэр уоппускаҕа ыытарын, онно алаастарбын кэрийэн хайдах курдук кустуурбун санаан таҕыстым. Арай биирдэ өйдөөбүтүм номнуо сарсыарда буолбут. Эбиэт диэки Урал массыынанан били испииһэктээбит уолаттарым кэллилэр, соһуйбуттар ахан ханна да туох сорудоҕу толоруохтаахтарын ким да билбэт, тото-хана хатаат 19 чаас сэттэ чаас киэһэ сэттэ чааска диэри отбой диэн хамаанда биэрдилэр дьэ онно эттим кабааннары бултуу барабыт диэн ураа хаһыы бөҕөтүн түһэрдилэр ким эрэ сибиинньэ курдук хаһыҥырыы хаһыҥырыы табаарыстан эккирэтэр ким эрэ сымыйанан ону-маны кыҥыы-кыҥыы түҥ-түҥ-түҥ диэн аптамааттыыр чэ олох Олох да детсад оҕолорун курдук мэниктээтилэр. Арай киэһэ сэттэҕэ коптеркаҕа киллэрэн уларыттар таҥас биэрдилэр, оружейкаттан автоматтарбытын уонна биирдии толору иитиллибит магазины ыллыбыт, стройдаатыбыт. Чаас хаһаайыстыбатын дьаһайааччы кыра соҕус инструктаж биэрдэ. Массыынаҕа тиэлиннибит да уонтан тахса чаас асфальт суол устун куугуначчы айаннатан Балхаш күөлгэ байыаннайдар бултуур баазаларыгар тиийдибит. Икки чаас кэргэн ухарыйан ыллыбыт, аһаатыбыт, дьоммут кэлэ иликтэр эбит. Биир байыаннай иэгэр биһигини стройдатта инструктаж биэрдэ. Онно биллибит тугу гыныахтаахпытын. Киһибит уоскутта. Дьон сымыйаны кэпсииллэр, кабаан олус кырыктаах, өстөөх кыыл диэн. Кабаан хаһан да киһиэхэ бастакынан саба түспэт. Арай бааһырдаҕына киһиэхэ булдьу курдук ыстанан кэлэн аһыыларынан атаххын уҥуоҕар тиийэ хайа хотуон сөп. Дьэ онно оҕуннаххына тыыннаах хааларыҥ саарбах. Оннукка түбэстэххинэ, уолуйбакка эн диэки утары быыппастан иһэр кыылы кэтэһэн туран 2-3 миэтэрэ хаалбытын кэннэ туора ойон биэрэҕин, оччоҕо кабааныҥ аһары түһэн хаалар. Эһиги үүрээччилэр буолаҕыт. Бастаан биир сиргэ туран эрэн бэйэ-бэйэҕитин кытары сэмээр кэпсэтэн билсэҕит. Кабаан олус сэргэх кыыл. Онон сигнал кэнниттэн саҥата-иҥэтэ суох иннигиттигэ хаамаҕыт. Утары кабаан сүүрэн иһэр буоллаҕына, туораан биэриҥ, аастын, били бэлиэлэр анньыллыбыт сирдэригэр тиийэн тохтуугут уонна дьэ оргууй аҕай хаһыытаһаҕыт диэтэ. Бултуур сирдэригэр тиийбиппитигэр хас биирдии киһиэхэ саха батыйатын курдуктары туттардылар. Тростник, мин көрдөхпүнэ хомус оттон туох да уратыта суох. Быыһынан солооһуннары оҥордубут, онтукабыт тоһуурга турар киһиэхэ тахсаллар эбит. Барыта тоҕус солооһуну таһаардыбыт. Ол солооһуннарбытыгар хорук тымырга кыра тымырдар холбоһоллорун курдук хастыы эмэ ыллыктары кэрдэн холботолоотубут, ыкса киэһэ бүттүбүт дэлби илиһиннибит. Икки күн таах мээнэ сэлээй-бэлээй сырыттыбыт, кабааннар уоскуйдуннар, үөрэнниннэр диэн сынньаппыттар, куйаас баҕайы күннэр турдулар, хата биһиги Балхаш күөл аттыгар буолан улаханнык кыһамматыбыт. Киэһэлик күүттэриилээх дьоммут айаннаан тигинэтэн кэллилэр. Биһиги хамандыырбытын кытары икки нуучча, уоннааҕылара бадаҕа ньиэмэстэр, чехтэр уонна быһа холоон икки миэтэрэ үрдүктээх хап-хара ньиэгирдэр кэлбиттэр. Бары камуфляжтаахтар, штуцер саалаахтар, сорохторо икки уостаах, сорохторун киэнэ үс уостаах. Штуцер диэн ол туох сааный? ыйытта Максим. Доруобунан ытар саа курдук. Уостара нарезнойдар, Негр саата биир уоһа тоҕус сыала үс, биирэ сэттэ ыала 62. Алларааҥҥы уоһа биэс сыала икки калибрдаах этилэр. Хоруйдаата Тыппаан уонна наҕылыччы кэпсээнин салҕаан барда. Сарсыарда халлаан сырдыан иннинэ туруордулар. Халлааҥҥа мандарин өлүүскэтин курдук ый көстөр, тоҥон синиирбитин бүрүнэбит. Уу чуумпу, арай истиэп диэкиттэн биллэр-биллибэт тыал кэлэн сипсийэн ааста. Бултуур сирбитигэр тиийдибит, күүстээх банаарынан сырдатынан күрэтэр дьоммутун туруортаатыбыт, олус диэн долгуйабыт, үйэбэр кабааны бултаспатах буоллаҕым. Былыр хаһан эрэ мин өбүгэлэрим кабааны бултаабыт дьон буолуохтаахтар, онон биһиги тылбытыгар кабаан былыргы сахалыы аата баар буолуохтаах. Толкуйдаан көрдөххө ити хахай диэн тыл майгынныыр ээ. Тоҕо диэтэххэ биһиги ол лев диэннэрин ханна хаһан көрүөхпүтүй диэн ону-маны эргитэ саныы турдум. Халлаан биллэ дьыбарданна. Чочумча буолаат, истиэп ньууруттан аат эрэ харата кып-кыһыл күммүт үллэн-баллан оронон таҕыста. Сигнал кэллэ, биһиги үүрэн киирэн бардыбыт. Үүрэн да диэн буолуо дуо, аат эрэ харата саҥарса-саҥарса биир сиргэ тэпсэҥнии турабыт, ким эрэ табахтаан бусхатар, ким эрэ чохчойдо, икки бэдик тустан хачыгыраспыттарын тиийэн буойустум. Сүүрбэччэ мүнүүтэнэн хаамыҥ диэн хамаандалаатылар. Сытыы баҕайы тростник быыһынан сор бөҕөнөн айаннаан иһэбит. Сорохтор бүдүрүйэн тростниктан тутуһаары илиилэрин хааннаатылар. Переверзнев диэн старшина ытыһын уҥуоҕар диэри хайа тардан кэбиспитин иэгэр тута бэрэбээскилээт туоратан кэбистэ. Сотору тоҕо уларыттар таҥас биэрбиттэрин өйдөөтүбүт, таҥаспытын тырыта тыытан кэбистибит. Оччо хордоно да Истэрбит бэйэ-бэйэбитин көрсө-көрсө быара суох барабыт. Бэлиэ аспыт сирбитигэр тиийдибит. Эмискэ саа тыаһа өрө түптэлэнэ түстэ. Биһиги баарбытын биллэрээри, хайысхабытын туһаайаары хаһыы бөҕөтүн түһэрдибит. Уолаттар бэтиэхэлэнэн араастык хаһытыыллар. Ким ишак курдук үөһүн тартара, ким ыттыы үрэн моргуйар доҕорум Туваттан сылдьар киэҥ Сибирь уола Широколобов Толя «Ура! Метким стрелкам слава КПСС да здравствует! Долой эҥин диэн хаһыытыыр. Мин дьоммун бэрэбиэркэлээн кэрийэ хааман баран тэйиччи соҕус сынньана түһээри табаахтыы таарыйа боллох үрдүгэр аптамааппын атахпар өйөннөрөн олордум. Устунан нухарыйан хаалбыппын. Түһээтэхпинэ дойдубар куобахтыы сылдьабын. Ытым Моойтом куобаҕа эккирэтэн ычыгы тоҕо солоон тыас-уус бөҕөтө. Аата эһэ курдук барчалаабыта тугун сүрэй дии санаан харахпын аспытым доҕоттоор биир улахан баҕайы кабаан өһөхтөөх харахтарынан миигин көрүөҕүнэн көрбүт аһыыларын килэтиэҕинэн килэппит санаабар муннуттан уот уһуурар арҕаһын туруорбутунан субаҕай ыстаныах курдук турар эбит туора ойор бокуой суох Илиим аптамааппын сулбу тардан ылбытын билбэккэ хааллым, уҥа диэки төкөнүс гынааппын кытта кабааным тэпсэр-тэпсибэт төкөөрөн ааста. Мин кэнниттэн үстэ ытан саайдым, кыылым ньоох диэт мэлис гынан хаалла. Ойон турдум, тип-титирэспин илиим сап-салыбырас сигаретабын нэһиилэ хостоон ылан зажигалкабынан өр баҕайы буукунаһан уматынным, табах буруотун эҕирийдим, чачайдым, сигаретам фильтрин уматтан эҕирий Эҕэрийбит эбиппин, хата ол кэнниттэн табах диэки отой көрбөт буолбутум. Сытын да абааһы көрөбүн, тыппаан күлэн тииһэ килэҥниир. «Хайа отто кабааныҥ?» ыйыттылар уолаттар. Өр-өтөр буолбата, эписиэрдэр уонна егердэр сыстан кэллилэр «Кто стрелял? Почему стрелял? Кто разрешил?» Түнэйдээһин бөҕөлөр. Егербит ыйбыт сирим диэки баран манна охто сытар диэн ыҥыран ылла. Хас эмэ миэтэрэни хоруппут ол кыылым дьэ сытар эбит. Миигин чугаһаппатылар сотору соҕус били негрбыт кэллэ. Биир эписиэр кини иннигэр кэннигэр түһэ сылдьан бу эн ыппыт кабааныҥ сытар диир быһыылаах сотору-сотору три три биен дии-дии эрбэҕин көрдөрөр. Киһибит астыммыт ахан кабаан үрдүгэр ойон тахсан хаартыскаҕа түстэ, аһыыларын туппахалаан көрөр. Мин ити мусульманин эрээри хайдах сибиинньэҕэ чугаһыырый диэн муодарҕаатым. Африканецтары барыларын мусульманнар дии саныырым. Кэлин билбитим эфиоп эбит. Онно итэҕэллэрэ христианство үһү. Киэһэ кабаан этиттэн буһаран аҕалан амсаттылар, сөбүлээбэтим. Кытаанах баҕайы уонна ыылаах. Онно холоотоххо бу куобахпыт этэ барахсан наһаа да минньигэс, кэпсээнин түмүктээтэ Тыппаан. Кэпсээнтэн кэпсээн. Олоро түстэ Мэхээлэ. Мин эмиэ ол эргин Калмыкияҕа сулууспалаабытым. Истиэп диэн киэҥ, нэлэмэн, киһи кута-сүрэ тохтуур сирэ, саас от-мас тыллыытын саҕана олус да дьэрэкээн өҥнөрү өҥнөрүнэн киэркэйэр, олох биһиги туундарабыт курдук. Онно тыһыынчанан үөр сайгаактар мэччийэллэр. Дьэ биһиги олору бултаһар этибит. Мин Т. Хеттон икки тааҥкаҕа механик-водитель этим. Тугуй ол, тааҥканан сайгаактар бултуур этигит дуо? ыйытта Өлөксөөс. Бээ-бээ, үчүгэй кэпсээннэр хааһахтан хостонон эрэллэр ээ, уолаттар ууларын начаас көтөн хаалла. Сайгаактары таанканан бултааһын содула. Эппитим курдук сайгаактар элбэх дойдулара. Сулууспалыыр чааһым Элистааттан чугас, онон сотору-сотору араас маршаллар, генераллар бултуу кэлэллэр, мин сахабын билэн эмиэ тыппаан курдук булка илдьэ сылдьаллар. Сотору миигин билбэт генерал суох буолла быһыылаах. Куоракка увольнениеҕа бардахпына, «Оо, Якут Михаил Охотник, здравствуй!» диэччилэр көрсүбүт генералларым. Эс тоҕон наһаа омуннаама эрэ Мэхээлэчээн булчутчаан, сөбүлүү истибэтэ Уйбаан. Миисэ өһүргэнэн уоһун боллотто. Миисэ эчэ өһүргэммитэ буолума кэпсээн иһий, көрдөстө Өлөксөөн. Аҕа табаарыһын көрдөһүүтүн алы гыныа дуо, Мэхээлэ. Уопсайынан мин первый кылаастаах механик-водитель буолан БМП-ны, БТР-ы эмиэ хайа баҕарар ыытабын. Кырдьык биирдэ да сайгаактары ыппатаҕым. Мин сорудаҕым тиэхиньикэни ыытыы, тойотторго сайгаактары бултуулларыгар усулуобуйа оҥоруу этэ. Ол аата наһаа нэксиэтэ суох айанныахтаахпын. Арай биир күн Москваттан начаалынньык кэллэ. Туох званиелааҕын билбэппин, арааһа улахан сололоох тойон быһыылаах. Эмиэ миигин ыҥыран ыллылар уонна бу табаарыс хаһан да тааҥкаҕа олорботох үһү. Танковай пулеметунан ытыан олус баҕарар. Онон бүгүн тааҥканан бултуу бараҕыт диэтилэр. Бирикээс аата бирикээс, байыаннай дьон бирикээһи толоруох эрэ тустаахпыт. Тааҥкабын бэлэмнээн, пааркаттан тахсарбар дьонум кэтэһэн тураллар. Полка хамандыыра саллааттар полкан диэн ааттыыллар. Штаб начальнига особист уонна били тойоммут. Дьэ, сэриигэ баран эрэр дьон курдук тэриммиттэр хас биирдиилэрэ ыт буутун саҕа Стечкин бэстилиэттээхтэр, аптамааттаахтар, түүнүн көрөр ПНВ прибордаахтар. Чаастан тахсаат суолларын аһаттылар. Били киһибит ачыкытын сотто-сотто за исполнение мечты дии-дии харса суох истэ. Онтон сотору-сотору сылтах була-була истилэр, оннук сөп буолбут дьону кытары айанныыр эрэйдээҕэ биллэр. Онтон киһибит аны мин миэстэбин былдьаста, оҕо сылдьан танкист буолуон баҕарар үһү, хайыахпыный миэстэбин туран биэрдим. Өр да өр уруулуу көрдүү сатаата ырычаахтарынан салаллар диирбин олох өйдөөбөт. Ол мучумаан кэмигэр алҕас сомо самокопателин холбоон айдаан бөҕөтүн тарта. Хата начштабпыт тииҥ мэйиибит тааҥка башнятыгар баар улахан калибрдаах НСВТ пулеметунан ытыахха диэн нэһиилэ мин миэстэбиттэн туруорда. Ытыалаан лүһүгүрэттилэр, киһибит астынна хан тааҥка хастарбыт траншеятыттан оргууй аҕай оронон тахсан айаннаатыбыт. Истиэпкэ халлаан хараҥарара олус түргэн, Чыпчылыйах бэтэрээ икки ардыгар ытыс таһынан ыас хараҥа буолла. Прожекторбын холбоон сэрэнэн айанныыбын, өр-өтөр буолбата үс киһи оннугар тааҥка иһигэр биэс бөдөҥ дьон симиллэн кыараҕас баҕайы уонна киһибит тааҥкаҕа үөрэммэтэх буолан тулуйбата, онон тохтоон салгыҥҥа салгынна сиэххэ диэн буолла. Тааҥка кэннигэр бириһиэн тэлгээн аһаан ньамаластылар, сотору саҥалара хам барда. Муннуларын тыаһа бап-барылас. Полкан Тааҥка иһигэр киирэн оҕунна, мин эмиэ утуйан хааллым. Төһө өр утуйбуппут буолла эмискэ бронябытын туох эрэ элбэх-элбэхтик күүстээх баҕайытык саайталаата, полкан орулуу түстэ. «Ё-моё, китайцы напали, заряжай!» Прожекторбын холбуу оҕустум, тула өттүм ыыс будулҕан быыл өрүкүйэн олорор туох эрэ күлүктэр элэҥнэһэллэр. Дьэ эрэ, сэргэхсийэ түстүлэр уолаттар. Мэхээлэ харахтара кырыыламмыттар, уоттанан хаалбыттар икки илиитинэн орон тымырын орон тимирин ыбылы туппут сибилигин аҕай тааҥканан тааҥканы ыытыах киһи курдук. Башнябын уҥа-хаҥас эргичиҥнэтэн көрдүм. Кырдьык төгүрүйбүттэр. Пушка иһиннэ утуйарбар шлем шлеммун устан кэбиспитим. Дөйөн хааллым, кулгааҕым чуҥкунаата. Арай ким эрэ бронябытын тоҥсуйар. Арба таһырдьа дьонноох этибит дуу диэт люкпун туора быраҕаат ойон таҕыстым. Икки сап-салыбырас илиитин өрө ууммут начштаб маҥан платогунан далбаатыыр, полкан маат куут бөҕөтүн түһэрэн орнон таҕыста, киһитин көрөөт ах барда. Туоһулаһан билбиппит маннык буолбут. Таһырдьа утуйбут дьоммут тоҥон уһуктубуттар, өссө эбиммиттэр. Начштаб түүн көрөр тэрилин ПНВ ыалдьытыгар көрдөрбүт уонна хайдах үлэлиирин билээри үһүөн тэриллэрин кэтэн истиэпкэ кэрийэ барбыттар. Син өр сылдьыбыттар, төннөн иһэн сайгаактары үргүппүттэр, эккирэтэ сылдьан аптамааттарынан ытыалаан кууһурҕаппыттар. Эмискэ уот сандаара түспүт өйдөөн көрбүттэрэ тааҥкаларын иннигэр кэлэн ытыалыы тураллар эбит. Туора-маары ыстаммыттар суостаах техника башнята кинилэри эккирэтэ сылдьан кыҥаабыт, онтон ытан саайбыт. Үрдүк сололооппут ханна да көстүбэт. Трассерынан ытыалаатыбыт көрөн кэлээрэй диэн ким да биллибэтэ. Ракеталарынан ытыалаатыбыт син биир харда суох. Полкан олус ыгылыйда арыгы иһэн көрөр төттөрү-таары хаамыталыыр, хабырынан кычыгыратар хайыыр да кыах суох, сырдыырын кэтэстибит. Халлаан лаппа сырдаабытын кэннэ киһибитин көрдөөн-көрдөөн тэйиччи турар быраҕыллыбыт. бараан уйатыгар симиллэ сытарын буллубут. Киһибит мэнээҕинэн көрбүт икки дьабадьытыттан күүгэн аллыбыт оруобуна уйатыттан көҥөммүт андаатар курдук мордьоҥнооһун бөҕөтө тутан ылан айаҕар хара күүстэринэн арыгы кутан дьэ бэттэх кэллэ. Киһи сирэйин утары көрбөт тугу эрэ ботугуруур уку-сакы чааспытыгар тиийдибит. Онтон ыла сайгаактыыры ончу бобон кэбиспиттэрэ. Полка полканы барахсаны атын чааска көһөрбүттэрэ. Арыгы обургу элбэх киһини сөһүргэстэтэҕэ абааһыһа, бөөҕүнээтэ Женя. Уолаттаар, маннык гыныаххайын. Уйбаан дьиэ ортотугар ойон тиийдэ. Булт туһунан кэпсээҥҥэ күрэхтэһиэххэ. Өлөксөөн, эн суруйааччы буоларын быһыытынан судьуйалаа. Ким кыайбыкка кыайтарбыттар кыттыһан баҕарар саатын атыылаһан биэрэбит. Сөбүлэһэҕит дуо? Сөбүлэһэн бөҕө буллаа дии, бары сэҥээрдилэр. Сэмэн көхсүн этиттэ уонна Өйдүүгүт дуо, уонча сыллааҕыта сэбиэскэй кэм саҕана күһүөрү Орто Халымаҕа командировкаҕа бара сылдьыбыппын, дьэ онно манныкка түбэһэн турардаахпын. Оҥочону тайахха состорон. Ревизиябын икки күн иһинэн бүтэрэн кэбистим. Төннөр билиэтим эрдэ ылыллыбыт буолан нэдиэлэни быһа түөспэр силлии-силлии сытыам дуо, сири-дойдуну көрө таарыйа уонна бачча кэлбиччэ булдунан аатырбыт Халымаҕа кыра соҕустук балыктаан, бултаан хаалаары тыаҕа таһаарыҥ диэн көрдөстүм. Мин дьолбор бөртөлүөт учаастактары облеттуу барар эбит, дьэ онон куораттан тэйиччи соҕус отчуттарга барар буоллум. Саабын Дойдубуттан илдьэ кэлбитим таҥаспын бэтэрээ дьон булан биэрдилэр. Көтөр аалынан чаас аҥара көтөн күпсүтэн аналлаах сирбитигэр тиийдибит. Бэрт элэккэй дьоҥҥо отчуттарга түбэстим, барыта эдэр дьон буолан биэрдилэр, кыратык үссэнээт кустата илдьэбит диэтилэр. Мотуордаах оҥочоҕо олорон киэҥ баҕайы күөлү туораан иһэн көрдөхпүтүнэ, иннибитигэр туох эрэ устан ньолбойон ахан иһэр эбит. Оҥочобутун туора тутан бээҕинэтэн тиийбиппит, буур тайах күөлү туораан эрэр. Биһигини хап-хара харахтарынан кынчарыйан көрөр, таныытын тыаһатар. Уолаттарым котловойдар котловойдаахпыт диэн ытаары гыннылар, онтон маннык байҕал ортотугар өлөрөн баран биэрэккэ таһаарарга бензиммитин үрдэрэн кэбиһиэхпит хата икки куобаҕа биирдэ өлөрүөххэ диэт оҥочобут быатынан маамыкталаатылар, мотуору умуллардылар. Тайахпыт олох буксир курдук соһор, ыллыы-ыллыы айанныыбыт. Мин ойон туран хаартыскаҕа түһэр да түһэр буолабын, арай эмискэ тайахпыт атаҕынан сири булла быһыылаах, күүскэ баҕайытык оҥочону тардан дьүккүс гыннарда. Мин уонна корпус иннигэр тайахпыт биэрэккэ чугаһаатаҕына дьууктуом диэн саатын бэлэм тутан турбут уол ууга умсан чолум гынан хааллыбыт, хата тургуйдубут. Көрдөхпүтүнэ хаалбыт уолбут икки илиитинэн оҥочотун оҥочоттон тутуһуоҕунан тутуспут, тайахпыт чычаас сиргэ тахсан ойуолааһын бөҕөтө, оҥочону ууттан ньылбы тардан таһаарда да, хара сир устун көөрө-лаҥкы соһон тирилэтэн ычык иһигэр сүтэн хаалла. Арай ыгылыйбыт куолас «Дьонноор, быыһааҥ, абырааҥ, айыы таҥарам, күнүм сирэ быраһаай» диэн үөгүлүүр, онтубут да симэлийдэ. Нэһиилэ сири булан таҥаспытын да ыктар бокуойа суох оҥочобутун суоллаатыбыт, Тайахпыт ычык быыһынан оҥочобутун икки биэрэстэ курдук соспут, ычыгы олох киһилээбэт эбит, тоҕо солоон ааспыт. Хаама түһээт оҥочобут икки тиит икки ардыгар кыбыллан турарын буллубут. Били уолбут мэлигир. Дьэ тохтоон кутаа оттон таҥаспытын сыраҕыттыбыт, сараҕыттыбыт. Сабыс-саҥа зенит ТТЛ аппараатын буорайбыт, аһан пленкабын бырахтым, соппута буоллум, уолбут кэллэ, кыыһырбыт ахан. Дьэ бээ, Сүрэхпин айахпар таһаарбытын иэстэһэрим буолуо, стропа соһо сылдьар тайах ырааппат инигин диэн саанар. Сэниэ ыла түһээт оҥочобутун күөлгэ состубут, ыараханы сүрүкэтиин, күн аҥаара биликтэһэн нэһиилэ күөлгэ киллэрдибит. Итин, итини этэллэр эбит, икки куобаҕы эккирэтиэҥ, биири да өлөрүөҥ суоҕа диэн. Кэпсиэн баҕалаах элбэх, онон сэрэбиэйдэһиэххэйин, ким хаһан кэпсиирин. Өлөксөөн кумааҕылары нүөмэрдэри суруйда, бэргэһэтигэр угуталаата. Бастакы нүөмэри Уйбаан тардан ылла. Абый хоһууннара Иллэрээ сыллааҕыта мин Тыыппаанныын дойдубар Абыйга Словакияттан сылдьар орнитологтар экспедицияларын илдьэн турардаахпын. Дьоммут аар-саарга аатырбыт аан дойдуга биллэр учуонайдар Саха сиригэр кэлиэхтэрин иннинэ сыл аҥаара Амазонкаҕа сылдьыбыттар. Биһиэхэ кэлбит соруктара Саха сирин хоту өттүгэр Индигиир, Халыма икки ардыгар үөскүүр көтөрдөрү, араас үөннэри хомуйан, Брно куоракка баар Европаҕа киэҥник биллибит музей Саха сиригэр анаммыт экспозициятын саҥардыы эбит. Ити музейга биһиги дойдубут кыыллара, көтөрдөрө өссө ыраахтааҕы саҕаттан көрдөрүүгэ туралларын истэн олус да диэн соһуйдубут, сөхтүбүт. Сөмөлүөтүнэн көтөн иһэн. Түннүктэн олох арахпаттар улуу да өрүстэрдээххит, кэрэ да дойдулааххыт, киэҥ да сирдээххит диэн саҥаллайыы бөҕөлөр. Адаардаах арҕастаах таас дьааҥы хайаларын уҥуордаан Белай гораҕа тиийдибит. Биһиги Кэбэргэнэттэн 10 көстөөх сиргэ сылгыһыттарга тиийиэхтээхпит. Бөртөлүөппүт икки күнүнэн көтөр буолла. Өрүскэ киирэн үтүллүбүт илимнэри көрдүбүт, дьоммут улаханнык сэҥээрбэтилэр, хата уу аҕалан бырахпыт мастарын хатырыгын тырыта тыытан хомурдуостара булан үөрүү-көтүү буолла, ол ханнык эрэ дэҥҥэ көстөр көйүүрү булбуттар үһү. Дьиэбитигэр сотору-сотору чэйдэтэллэр, аҕам оҕонньор булуустан күөл чыырын таһааран кыста. Дьоммут бастаан утаа биһиги сиирбитин одуулуу олордулар, сэмээр боруобалаатылар. Эмис тоҥтон ким аккаастаныай? Балыкпыт түргэн үлүгэрдик бүтэн хаалла. Бэйэлэрэ кус курдук аҕыйаҕа аһыыр дьон эбит, биһигиттэн саллаллар, туох ааттаах элбэҕи аһыыгыт диэн. Таах сылдьыахтааҕар уус киһи тыппаан аҕабар тыы оҥордо, омуктарбыт хаартыскаҕа, киинэҕэ уһуллулар. Хотулар тыыбыт дойду тыытын курдук буолбатах, аллараа өттүгэр синньигэс мас олохтоох, ойоҕосторо ылтаһынтан оҥоһуллаллар. Көлүкэҕэ киллэрэн боруобалаан көрдүбүт. Омуктарбыт бачча түөрэккэй тыыга хайдах олорон устаҕыт диэн ыйытыктарыгар аҕам маннык тыынан оннооҕор өрүһү туоруубун диэбитин соччо итэҕэйбэтилэр быһыылаах. Бастаан Уйбаан Парфентьевич оҕонньор тыы оҥоробун диэбиппин соһуйа истибитэ. Халымаҕа өр сыл үлэлээбиппин билбэт буоллаҕа, тыл кыбытта тыппаан. Дьэ көттүбүт. Үөһэттэн көрдөххө сир барыта уунан килэйэ сытар. Сылгыһыттарга тиийэн түстүбүт. Улахан баазалаах дьон эбиттэр. Тутуулара барыта саҥатык, тиэргэннэрин иһэ ып-ыраас, барыта уурбут-туппут курдук. Янек диэн аҕамсыйа барбыт орто уҥуохтаах киһи экспедиция салайааччыта бөртөлүөттэн түһээт сыыр анныгар хонуу уутугар тээкэттэр розовая чайка уста сылдьалларын көрөөт улахан баҕайы объективтаах фотоаппаратын хаба тардан ылла да таҥастыын баҕастыын ууну кэһэн барда. Чохчойон үөмэр, тээкэттэр бастаан утаа үргэн үрүө-тараа уһуннулар, көтүөхчэ көппөтүлэр, онтон уоскуйдулар. Янекпыт курданарынан ууну кэһэ сылдьан тээкэттэргэ олох ыган тиийдэ. Биир тээкэт Куотуохтааҕар буолуох, хата устан мэлбэйэн кэлэн объективы тоҥсуйан лоһугуратта. Биһиги тыыммакка да бу хаһан да көрбөтөх дьикти түгэммитин көрөн турабыт. Уонча мүнүүтэ тээкэттэри хаартыскаҕа астына түһэрэн баран Яникпыт биһиэхэ ойон таҕыста. Үөрүүтүттэн уу тымныытын да билбэтэх. Оҕо эрдэхпиттэн баҕарбыт баҕа санаам дьэ туолла диэн хаһыытыыр, уоскуйа түһээт кыра сылдьан аан дойду байҕала байҕалларын барытын бараабыт, сырыы бөҕөтүн сылдьыбыт моряк абаҕам мүччүргэннээх сырыыларын кэпсиирин олус диэн сөбүлүүр этим. Биирдэ киниттэн тээкэттэр тустарынан үһүйээни истибитим. Тээкэти көрбүт киһи олус дьоллоох олоҕу олорор диэбитин өйбөр хатаабытым. Онтон ыла тээкэт мин түүлбэр киирбитэ, ыра санаам, олоҕум сулуһа буолбута диэн долгуйа кэпсээтэ. Сылгыһыттар остуол хотойорунан ассардыбыттар. Омуктар тоҥ балыгы былдьаһа-былдьаһа сииллэрин көрөн олус диэн үөрдүлэр. Аны чоҥкута боруобалаан диэн булуустан чоҥку таһаардылар. Дьоммут хайгыы-хайгыы сиэн мотуйдулар, бэркэ диэн сөбүлээтилэр. Аһаан бүтээт наҕылыйан олорон кэпсэтии саҕаланна. Дьоммутун туох барыта интэриэһиргэтэр. Күн-дьыл, көтөр-сүүрэр, үөн-көйүүр. Яник ыйытар: «Эһиги бачча ыраах хайдах олороҕут, дьиэҕитигэр-уоккутугар хайдах хаһан баран кэлэҕит?» Эс, тугу сиэ онно бардахпытый, дэриэбинэҕэ тиийдэхпитинэ тыыммыт-быарбыт ыгыллар, олох чучунаа дьоммутунан отой ол диэки үктэммэппит, аспытын ити бөртөлүөтүнэн аҕалан биэрэллэр, хаадьыланар Сэлэпээй Болуодьа, Сэлэппээй Болуодьа. Бу киирбит-тахсыбыт сытыы уолга оттомо суохтук мээнэ-мээнэ тыллаһарын иһин оскуолаҕар Шалапаай диэн аат иҥэрбиттэрэ саас үйэ тухары иҥнэҕэ. Оттон били эр киһи анала диэн баар дии, оннук түбэлтэҕэ баҕаҕыт киирдэҕинэ, муодаргыр иэниэк. Ити таһырдьа бурааннар туралларын көрдүгүт ини, биһиги чучунаа буолан хаалбыт дьон либидобыт күһүн киирээччи кыыл таба саҕана. Онон кэммит кэллэҕинэ сымыыппыт маститтаары гыннаҕына бурааммытын собуоттаан бэрилтэбит, туундараҕа ойутан тиийэбит. Тыһы табаны булан эккирэтэбит уоннааҕыта өйдөнөр ини Быара суох сытар Сэлэппээй. Дьоммут кэлэйэн ах бардылар. Сэлэппээй кыайбы-хоппу курдук түөһүн мөтөтөн сис баттанан олорор. Яньяк ыксаабыт: «Это плохо, очень плохо», диэмэхтиир. «Больше так не надо делать. Я отправлю вам резиновый джинчина». Биһиги бары күлэн тоҕо бардыбыт. Дьоммут сирэйбитин харахпытынан дуулаан баран эмиэ иэрийэ-иэрийэ күлүстүлэр. Харахтарын сотто-сотто Болуодьаны санныттан таптайаллар, ойоҕоско кэйиэлииллэр. «Большой шутник, однако». Эбиэт кэнниттэн Иржи диэн хоп-хойуу бытыктаах, орто уҥуохтаах хара бараан киһи үрүсээгэр астаах контейнеры угунна, фотоаппаратын сүктэ, биһиэхэ бокулуон оҕуста уонна тыа диэки бара турда. Ити ханна ыстанна диэн ыйыппыппытыгар эһэлэри көрдүү барда. Кини специализацията эһэлэр диэн хоруйдаатылар. Бу киһи саата суох эһэни көрдүү барбытыттан биһи олус диэн соһуйдубут, салынныбыт. Дьоммутугар этэн көрбүппүтүн сапсыйан кэбистилэр. Оннооҕор буолуохтары көрбүтэ. Аан дойдуга аар-саарга аатырар гризли эһэлэри кытары олох сэргэстэһэ сылдьар киһи диэтилэр. Биһиги эмиэ хомунан бултуу бардыбыт. Арай дьоммут тэриллэрэ муода баҕайы, улахан баҕайы арагаайкалаахтар. Оҕо оонньуурун курдук намчы баҕайы воздушка саалаахтар. Биһиэхэ эриккэс чыычааҕы көрдөххүтүнэ ытаарыҥ диэн быыл курдук бытархай да бытархай доруобунньугу ииттиҥ диэн ытыспыт муҥунан кутан биэрдилэр. Сорохторбут атынан, сорохторбут сатыылаан бастакы турдаҕа тиийдибит. Сынньана олордохпутуна тыппаан кубалар көтөн иһэллэрин көрөн ытыстарын бобо тутан үһүүрбүтүгэр кубаларбыт барахсаттар бу көтөн лыҥкынаһан кэллилэр. Уһун моонньуларын токуҥнатан, бу күн Биһигини ыҥырда, хайа бэйэлээх көмөҕө наадыйда диэбиттии үрдүбүтүнэн эргийдилэр. Мин куйахам күүрэр, чуучала оҥостоору ыттарыахтара диэн. Бары өрө хантайан кубалары одуулуу олордубут. Кубаларбыт ууга түстүлэр, устан мөлбөстүлэр, кынаттарын саратан дьигиһиҥнээн ылаллар, моонньуларын араастык куоҕалдьытан, кэрэттэн кэрэ үҥкүүлэринэн биһиги харахпытын сымнаттылар. Яния көр баҕайы саҥата суох олорбохтоон баран «Краса земная, лебедь» диэн өрө тыынна. Онтон мин уйулҕам хамсаабытын сэрэйдэ быһыылаах үөрүүттэн быстыбыт доҕорун сүтэрбит кубаны ытаарыҥ диэн көрдөстө. Бу кубалар кыһыл кинигэҕэ киирбит, биһиги эрэ сирбитигэр үөскүүр көтөрдөр үһү. Мин дьоммуттан арахсан ыраах дурдаҕа барабын, хаһан кэлэҕин диэн ыйыппыттарыгар икки хонуом диэтим уонна биир килиэп, туус, саахар, чэй угуннум. Күөстэнэр тэрил барыта дурдабар баар. Омуктарым соһуйбуттуу онно тута Тугу аһаан-сиэн киһи буолаҕын диэбиттэрин дьээбэм баппакка, оттон били бөһүөлэккэ эһиги саллыбыккыт дии, туох ааттаах элбэҕи аһыыгыт диэн. Ол аһаабыт хаһааспынан уйдаран нэдиэлэ да устата наҕылыччы сылдьар кыахтаахпын диэбиппэр дьонум айахтарын атан кэбистилэр. Анды хойутук киирэр. Ала да умсаах элбэх, күөс күөстэнэн быр бааччы олоробун, бачча кус кэлэригэр тоҕо үүтээҥҥэ барыахпыный, үһүс күнүн олоробун. Биирдэ ыраахтан ат ууну кэһэн чаллырҕатан айаннаан иһэрэ иһилиннэ. Бинокльбун ылан көрбүтүм икки улахан баҕайы киһи акка мэҥэстэн аа-дьуо хаамтаран иһэллэр. Кыҥастаһан көрбүтүм күтүөтүм балчыын уонна эсэһит Иржи эбиттэр. Түргэн үлүгэрдик күөспүн кистии уурдум уонна утуйбута буолан испин имэринэ аһыттым. Ат атаҕын тыаһа буонньан кэллэ. Дьон аттан түһэр тыастара иһилиннэ. Харахпын дьаастым, соһуйбута буоллум. Иржи эһэлээппэтин устан бокулуоннаам тоҥхолдьуйар. «Слава королю охоты!» дии-дии бэргэһэбэр болбукта лабаатын анньар. Итинник үчүгэйдик бултуйбут киһилэрин бэлиэтиир, бэлиэтиир эбиттэр. Бэҕэһээ кэлбитим аппынан, дьонуҥ олох олоппоттор да туруорбаттар да, Уйбаан барбыта ыраатта, хоргуйан өллөөх буолуо диэн бу ас ыыттылар диэн сэһэргээтэ Балчыын. Мөһөөччүктээх аһы ылан көрбөккө да аттыбар ууран кэбистим. Аччыктаабатын дуо, ити тоҕо искин имэринэ сыппыккыный, хоргуйбуккун быһыылаах, Иржи соһуйда ахан. Ээ, инник имэриннэммин, сыабын уулларабын, оччоҕо тотобун. Көрбөккүт дуо, бу тот сытарбын? Хата эн сэһэргээ эрэ хайдах сырыттыҥ биир эмэ эһэни көрдүҥ дуу, суох дуу диэн төттөрү ыйытааччы буоллум. Киһибит хас да эһэни көрбүт олус диэн астыммыт, туох сонун-нуомас баарын баарый диэн Балчыынтан ыйыппыппар киһим эн дьонун аҥыр диэн наһаа ынырык харамайы өлөрбүттэр диэн соһутта. Кырдьык даҕаны бу эҥээргэ өтөрүнэн көстүбэтэх көтөр ити аҥыр. Аны туран маннааҕы дьоммут сылгыһыттар олус диэн куттаммыттар. Бу туох айылаах биһигини буулаата диэн. Оччону истибит киһи сытыам дуо, күөспүн таһааран дьоммун күндүлээтим уонна айанныаххайыҥ диэн аппын тутан кустарбын бэрэмэдэйгэ симэн дьиэбит диэки хаамтардыбыт. Тиийбиппит түрүлүөн бөҕөтө. Уйбаан хоргуйан ахан айаннаан иһээхтиир диэн, киирэн буруйбун билинним, күлсүү-халсыы. Дьиэбит иһэ олох туох эрэ лаборатория курдук буолбут. Араас ыйааһыннар, куолбалар, химикаттар остуол үрдүгэр кэчигирэспиттэр. Булпун булууска илдьээри бэрэмэдэйбин ылбытым бастаан дьоммор көрдөрүөх тустаах эбиппин. Барытын ыйаан, мээрэйдээн баран сөбүлүү көрбүттэрин тута сүлэ оҕустулар. Сүлбүт тириилэрин тиэрэн, хойуу баҕайытык туора химикатынан ыһан бурҕаҥнаттылар уонна кичэйэн аккумуляторынан үлэлиир дьоҕус холодильниктарыгар уктулар. Сылгыһыт уолаттар көстүбэттэр. Кордон үүтээнин өрөмүөннүү барбыттар үһү. Мин бүтэйдии сэрэйдим, бу дьонтон дьулайан тэскилээбиттэр диэн. Кордон дьиэтигэр тиийбиппит ким да суох. Балчыын дьонум Дурдаҕа киирдилэр ини диэн көрдүү барда, мин үүтээҥҥэ киирдим. Остуол үрдүгэр халыҥ тэтэрээт сытар. Арыйталаан көрөбүн булчуттар сырыыларын аайы хайдах күн турбутун, төһө бултаабыттарын, булт хайдах күҥҥэ ханан хайдах сылдьарын ааһарын, ааһарын, ким төһө бултуйбутун эҥин суруйан хааллараллар эбит. Анды кэлэрин авиадиспетчердэр сөмөлүөтү кэтээн көрөллөрүн курдук үөһээ Халыматтан бэттэх хайдах айанныырын кэтииллэр эбит. Учаастактан учаастакка рациялаан Магадан кыраныыссатыгар бултуур Лях Ваня диэн дьүкээгир хоһуунун кытары билсэн, анды төһө хойуутун, хайа диэки хайыһарын барытын билэ олорор дьон буолан биэрдилэр. Мантан сылыктаатахха анды саамай хойуутук киирэр сирэ Үөһээ Халыма буолан таҕыста. Дэлэҕэ даҕаны онно саха саарыннара бары бултуур сирдэрэ буолуо дуо? Эс, саха саарыннара эрэ бултуур сирдэрэ буолбатах диэн тыл кыбытан истэҕинэ таппааны саба саҥаран кэбистилэр. Өссө уочаратын атын киһиэхэ биэрэбит диэн айманнылар. Мин санаабар, Уйбаан кэпсээнин ситимин сүтэрбэтэ. Ити сиргэ хайалар, арҕаа таас, илин хайа ыганнар анды барахсан онно кыбыллан хойуутук көтөр, оттон бу диэки киэҥ нэлэмэҥҥэ ыһыллан хаалар. Тыппаан тугу эрэ этээри дөҥнөөн көрдө да, туһа тахсыа суох. Бопсуу кытаанаҕа сапсыйан кэбистэ, уолаттар күлэн ырдьаҥнаһаллар. Сах сиэтин, ирээккэ кэллэҕинэ мин да эһиги сирэйгитин хараххытын көрүөм хайдах буоларын, тыл кыбытаары гыннаххытына, санаатын түһэрбэтэ Тыппаан. Тэтирээтэ ааҕа олордохпуна, Сэлэппээй көтөн түстэ. Дьэ, убаай, абааһы дьонун аҕалбыккын. Ханнык ойууҥҥа кыырдараммыт абыранабыт, Чирков оҕонньор баара буолуор тос мааскын биэриэ этэ. Кыыһырбыт ахан орто тарбаҕа чопчочоҥнос. Манна диэн эттэҕэ, Болуодьа убайыгар барысыаптаах бырысыаптаан турардаах. Биир үтүө күн оҕо саадыгар көлүөһэлээх тэлик этинэн оттор мас аҕалбыттар. Тыраахтар хочуолунай аттыгар сүүрдэн тиийэн хорус гына түспүт, бырысыабы хаалларарга диэн буолбут. Болуодьа ойон түһэн бырысыап элбэрээгин өйөннөрөөрү лэкээ ойутан аҕалан элбэрээк ааныгар тоһуйбут. Лэкээни сууллубатын диэн сөмүйэтинэн өйөөбүт уонна түһэр диэн үөгүлээбит. Убайа хапсабар гидравликатын холбоон пуус гыннарбыт, сөмүйэтин абытай ыарыы хам ылбыт. Ыарыытын тулуйбакка тарбаҕын сулбутардан ылбыта, сүөгэйи булкуйар сөмүйэтин оннугар килэгир уҥуох эрэ чоройор эбит. Били уҥуоҕуттан ньылбаламмыт сөмүйэлэрин булан, баҕар, ыпсараайаллар диэн балыыһаҕа тиийбиттэригэр чороҥ уҥуоҕу улахан чыскынан быһан тыс гыннарбыттар. Ол сыл күһүөрү каникулбар кэлэн дьоммун-сэргэбин ааттаан кэрийэ сылдьан киниэхэ тиийбитим. Мин быраатым онтон ордуо дуо, аһыы олорон тоҥ киллэриэм диэн таһырдьа ойдо. Тоҥ сиир өссө эрдэ этэ. Арай аатырбыт сураҕырбыт Калым торг булууһа эрэ тулуһар эбит. Онно Бөтүрүөп токуйааһыгар угуллубут ас тоҥон хаалара. Кэллэ, остуолга тугу эрэ тос гына бырахта. Мин тарбаахаптыы оҥоһуллубут тоҥ быар диэн ылан айаҕым диэки атаарыан иһэн өйдөөн көрбүтүм атын күтүр эбит. Уйбаан уҥуох хаҥас көрдө тарбахтарын тыаһатан хачыгыратта. Пахай даҕаны тьфу-тьфу ким хайдах сатыырынан сиргэннилэр. Уйбаан сиппэтэх сэһэнин салҕаата. Ити Чиркоп оҕонньор Абыйга ааттаныан ааттанар, сураҕырыан сураҕырар улуу ойуун. Киһибэр олох ыган кэллим. Хайа доҕоор, онтон бу иллэрээ сыллааҕыта ким абааһы, ойуун диэннэрин итэҕэйбэппин дии-дии чаабыламмытай? Эн буолбатах этиҥ дуо? Аан дойдуга барытыгар тарҕаммыт аҥыртан выйт көтөртөн куттанан ааккын-суолгун ыытыма, дьон айаҕар кииримэ, кус сүрэҕинэн аатырыма. Оо, убайкаа, киһи оонньуурун отой ылыммат тоҥуй хааннаах тоҥус эбиккин. Ол да иһин сэлэпсиэптэр эһиги тоҥ хаан буоллаххыт, албыннаһан ньылаҥнаата. Оттомо суохтан онтон ордугу истиэм дуо, ыыстаһан бүттүм, киһим даҕаны чочоҥноппут тарбаҕын кумуччу тутунна. Уолаттар бу эҥээр кэлэн бэркэ табыллыбыттар. Ээмиллэ, анды көрбүтүнэн кэлэр эбит, онон хас да хонобут диэтилэр. Күөлгэ киирэн кыратык олоро түстүм. Виталий тыынын тыынан хаамтаран наҕааччылары сэриилиир. Оҥочоҕо олорон иннигэр-кэннигэр умсуталыыр кустары саатын икки илиитигэр быраҕа сылдьан ытыалыыр. Ойоҕоско ыппат, оҥочото түөрэ барыан сөп. Ол сырыттаҕына Охсуһуулаах андылар кэлэн боруоста уу ыһыллыар диэри палк гына түстүлэр да, тыһыларын былдьаһан харса-хабыра суох охсуһан булумахтанан бардылар. Охсуһуулаах анды диэн соҕотох тыһыга элбэх атыыр анды мустубут үөрүн ааттыыллар. Ол сордоохтор тыһыларын былдьаһан оннооҕор көтөн иһэн охсуһаллар. Виталий аа-дьуо андыларга чугаһаан кэллэ, тыһыны биирдэ ытан кэбистэ уонна дьэ биир-биир атыырдары хомуйталаата. Дьэ оннук. Экспедициябыт дьоно кыталыктан ураты көтөрдөрү барыларын хомуйдулар, кыталыктар да хаста эмэтэ аастылар, ол гынан баран уолаттар кыккыраччы аккаастанналлар. Омуктар көрдөһүүлэрин ылымматтар. Кыталыгы өлөрөр аньыы дэһэллэр. Хата рациянан билсэн кэбэргэнэ аттыттан кынатын тоһуппут кыталыгы булан оскуолаҕа аҕалан ыарыылыы сатаабыттара кыаллыбатаҕын истэн кыталык өлүгүн булууска уурдардыбыт. Суһаллык Михай диэн таксидермистарын Виталийдыын атынан ыыттылар, төннөн иһэн ылыахпыт диэн буолла. Сиэҥҥэ чабаах хойуутук устар. Сиэн төрдүгэр илим үтэн балыктыыбыт, омуктарбыт сиэн далаһатыгар туран ууга садуок быраҕаллар, кэтээн тураллар, халыҥ соҕус үөр аастаҕына өрө тардан таһаараллар уонна олох оҕо курдук үөрэллэр. Чабаакпытын хатарабыт, дьоммут Россияҕа пиибэни кытары балыгы сииргэ үөрэммиттэр, дойдубутугар илдьэ баран дьону-сэргэни соһутуохпут, үөрэтиэхпит, сотору эһиги хаппыт чабааккытын кыраныысса таһыгар атыылыаххыт дэһэллэр. Ол гынан баран аатырбыт чешскэй пиибэни кытта хаппыт балык хайдах эрэ биир бэйэм испэр киллэрбэт дьыалам. Ол дойдуга Швейк саллаат эрэ пивной баарга хаппыт балыгынан остуолу кырбыы олоруон сөп. Ол киһим бу биһиги уолбут Сэлэппээй убайа буоллаҕа, оттомо суоҕунан. Туох барыта кэмнээх-кэрдиилээх, барар күммүт үүннэ. Таһырдьа остуол тардан арахсыы аһылыгын аһаатыбыт. Дьоммут улахан баҕайы бытыылкаҕа чехтэр аатырар самогоннарын сливовица диэн туруордулар. Эбиитин барыбытыгар бултук быһахтарын бэлэхтээтилэр. Олус диэн астыммыттар, сыалларын сиппиттэр, уолаттары хайгыыллар ахан. Дьиҥнээх айылҕа дьонноро булчуттаргыт, дойдугут патриоттара эбиккит дииллэр. Уолаттарбыт булуустан киирэн төһө кыайаргытынан тыста ылыҥ, кэргэттэргитигэр этэрбэстэ тиктэриҥ дии сатаатылар да ким да буолуммата. Элбэхтик хаартыскаҕа түстүбүт. Кэлин уолаттарга истиэнэҕэ ыйанар улахан баҕайы хаартыскалары ыыппыттар этэ. Кэлин Чехияҕа бара сылдьан ол хаартыскалары музейга көрбүтүм. Омуктар олус сэргииллэр эбит. Болдьоспут чааспытыгар бөртөлүөт кэлэн түстэ, куустуһан сыллаһан санныбытын таптайсан араҕыстыбыт. Киһи хараҕар көстүбэт буолуохтарыгар диэри абый хоһуун уолаттара далбаатыы турдулар. Дьэ бэрт кэпсээн буолла, аны ким уочаратай? Эбэтэр бүгүн манан күрэхпитин түмүктүүбүт дуу? ыйытта Өлөксөөн. Сөмөлүөттэн сууллубут булчут Махсыым кэпсээнэ Былырыын хоту дойдуттан күтүөппүт кэлэн күннээн күөнээхтээн баарта кини сааһын тухары тоҥтон толлубатах, ириэнэхтэн иҥнибэтэх хоту дойду хонноҕунан тэлэһийэн сырыы бөҕөнү сылдьыбыт булчут ахан киһи. Мин кинини батыһа сылдьан кэпсээннэрин олус диэн сэргээн истэбин. Буолумна даҕаны бэйэм эмиэ булт диэн баран муннукка тыырым турдаҕа дии. Сааскы сылаас ылааҥы күннэр тураллара. Биһиги киэһэ кирилиэскэ тахсан дьиэ иннигэр ыскамыайкаҕа олорон табахтаан бусхата-бусхата булт туһунан ирэ-хоро кэпсэтэрбит. Былыргы дьыллар мындааларыгар олорон ааспыт аатырбыт булчуттар, ардай аһыылааҕы анныгар баттаабыт улуу эсэһиттэр, тайаҕы таныытыттан туппут тайахчыттар тустарынан. Арай биир киэһэ биһиги үрдүбүтүнэн аан два аан икки сөмөлүөт көтөн тиҥкинэтэн ааста. Дьөгүөр халлаан диэки хантайан олорон өр да өр сөмөлүөтү батыһа көрөн хаалла. Сөмөлүөт харах далыттан сүппүтүн кэннэ чочумча хаҥата суох олордо. Табаҕын таһааран уматынна уонна мин диэки муода баҕайытык көрөн баран мин кимиэхэ да кэпсээбэтэх кистэл кэпсээннээхпин. Бу түбэлтэни биэс эрэ киһи билэр. Күлүү гыммакка сүгүн олорон сымыйаччыгын диэбэккэ истэр буоллаххытына кэпсиим. Сэттэ уонус сыллардаахха кэргэммин хоту муора кытыытыгар оройуоҥҥа биэлсэринэн ыыппыттара. Мин сопхуоска булчутунан киирбитим. Ол сылларга кыыл таба олус хойуу этэ. Бөртөлүөтүнэн, сөмөлүөтүнэн көтө сылдьан былааҥҥа диэн хото бултуурбут. Бастаан утаа бойобуой карабинынан бултаһар этибит. Онтон булчуттарга ыскысы карабины биэрэр буолтара. Дьэ бу үтүө карабин. Туттарга табыгаһа, аккаастаабата, түргэнник ытара бары өттүнэн булчуттарга улахан туһалаах саа. Көр эрэ, үөһэттэн сүүрэн иһэр табалары ытыалаан баран сиргэ түһэн көрдөххө ыппыт табаларыҥ отой илим хотоҕоһун курдук кэчигирэччи сытар буолаллар. Охтубут сирдэрин икки арда тэбис-тэҥ буоларын бастаан утаа муодаргыырым, онтон кэлин санаан көрбүтүм. Ол карабин ботуруонун ииттэр бириэмэтэ эбит. Араас түбэлтэлэр буолаллара. Биир, биирдэ Бөртөлүөтүнэн таба ыта диэн көттүбүт. Мин биирдэ да ытан көрбөтөх сабыс-саҥа ыскыс карабиннаахпын, халыҥ үөрдээх кыыл табаны көрдүбүт. Көтөр аал намтаата, мин табалары ытыалаан куоһурҕаттым. Арай биир да таба охтубат. Хайдах-хайдаҕай диэн аһаҕас түннүгүнэн өҥөс гынаары чугаһаабытым. Бабаат, бөртөлүөт ойоҕоһугар турар улахан баах үөһэ өттүнэн сиирэ-халты буулдьа суола бөҕөтө. Куйахам күүрдэ, баттаҕым туран хаалла, арай эстибит буоллун, тутатына хамандыырга эттим, туундараҕа түстүбүт. Экипаж айманыы бөҕөтө, миигин сэмэлээн буолбатах, маны биллэхтэринэ үлэбититтэн да устуохтарын сөп диэн, сүбэлэһэн баран кимиэхэ да кэпсээмиэххэ диэн буолла. Сыалытан көрбүппүт олох алларанан ыта сылдьар карабин эбит. Пристрелка диэни барбатах саа дуу, ким эрэ соруйан мушкатын эрийэн кэбиспит дуу. Киһим табаҕын иҥсэлээх баайытык обортолуур, мин ити кэпсээнтэн киһи күлүөн тугу да булан ылбатым, инньэ диэн күтүөппэр эттим. Биир саас туундараҕа Антошканан таба ыта көттүбүт. Борт механигынан мин баар-суох табаарыһым Ньукулай барыста. Өр-өтөр гымматыбыт. Муора биэрэгиттэн уйаара-кэйээрэ биллибэт туундараны нөҥүөлээн, ырых тыа саҕатыгар тиийэн көтөн тигинэттибит. Онон-манан табалар мэччийбит суоллара көстөр. Тыа быыһынан табалар элэҥнэстилэр, көтөр аал тыаттан үргэн хайаларга ыстаннылар. Хайалары кыйа үүрэммит ырааһыйаҕа таһааран ытыалаан бардыбыт. Табалар уолуйан ырааһыйаны эргийэ сылдьаллар, сөмөлүөппүт эмиэ кинилэри батыһан көтөн куймаҥныыр. Мин аһаҕас аан аттыгар монтажниктар курдала курдарын кэтэн, сыабынан туруоска иилинэн турабын. Ытарга сыабым тардыһа сылдьар буолан табыгаһа суох. Хаста да сыыһа ыттым. Ол аайы кэннибэр туруостартан илиитинэн тутуһан турар доҕорум Ньукулай саҥа аллайар. Сөмөлүөт эргийээри кынтайбытыгар сыаппыттан мэһэйдэтэн биир обуойманы барытын халлааҥҥа ытан кэбистим. Ыксал кыһыы бөҕө буолла, курбун төлө тардан кэбистим Ньукулайга «Кэннибиттэн тут!» диэн хаһыытаат, дьэ баҕарбыппынан ыстаҥалыы сылдьан ытыалаан бардым. Сөмөлүөт кыҥнас гынна, Олох сири таарыйа-таарыйба көтөн иһэр буолан, тула өттүм барыта муус маҥан хаар ытыллан олорор. Сирэйбэр саба охсубут хаары туора-маары соттон баран, ытыалаан куоһурҕатабын. Арай табаларым хайдах эрэ халлааҥҥа көтөн иһэр курдук иннибэр элэҥнииллэр. Тоҕо эрэ сөмөлүөтүм тыаһа сүтэн хаалла, соһуйан тохтуу түһэн тула өттүбүн көрүммүтүм, аар татай оҕолор отой да хаар ортотугар олорор эбиппин. Хайдах-хайдаҕый диэн харахпын соттомун. Суох илэ эбит. Бу үрдүбүнэн сөмөлүөтүм тирилээн кэллэ, аһаҕас аантан Ньукулай кып-кыһыл сирэйэ өҥөйөн тугу эрэ хаһыытыыр, мин ойон туран илиибинэн далбаатыы-далбаатыы өрө ыстаҥалаатым. Антошка тэйиччи соҕус көнө ньууру булан түһэн лах гынна. Хаары бурҕачыппытынан мин диэки салалынна. Сөмөлүөт биинтэлэрэ да тохтуу илигинэ икки киһи ыстанан түстүлэр, миэхэ сүүрэн кэлэннэр илиибин атахпын тутан хабан көрдүлэр. Тыыннаахпын, туохпун да эчэппэтэхпин билэн куус да куус буоллулар. Ньукулай икки хараҕын уута бырдаҥнас күлэ-күлэ түөскэ тибиргэтэр. Мотуор тыаһа тохтоото, хамандыырбыт ыгдаллан таҕыста, илиитигэр улахан баай куруускаҕа испиирдээх «Ну ты, парень, даешь! Так можно и инфаркт схватить! Со вторым рождением тебя, уникум!» диэт куруусканы айахпар анньан кэбистэ. Мин киһи Ону көрөн туруом дуо, кэтэрдэн кэбистим. Дьэ уоскуйа түһэн баран билбитим сөмөлүөт эмискэ кыҥнас гыммытыгар Ньукулайым бэйэтин диэки тардыахтааҕар антах анньан кэбиспит. Хата хаара халыҥ уонна сөмөлүөт намыһаҕынан көтөн иһэр буолан сиргэ түспүппүн билбэккэ да хаалбыппын. Билигин да бэһиэн биирдэ эмэ көрсө түстэхпитинэ миигин парень в рубашке родился диэн ааттыыллар. Ньукулайдыын билигин да бииргэ бултуубут. Тоҕо эрэ мин кэннибэр буоларын олус абааһы көрөр. Дьэ итинник. Итэҕэйиҥ, итэҕэйимэҥ Сэнээбиккиттэн сэттэҕин ылыаҥ Халымаҕа Ылдьаа Талаанап диэн соҕурууттан кэлбит учуутал аатын билэр киһи элбэҕэ буолуо. Куоракка үөскээбит буолан бастаан утаа булт туһунан тугу да билбэтэ көстөрө. Хата кэлин олохтоохтору кытары балыктаһан, кустаһан, булка сыһыйан номоххо киирбит булчут буолбута. Кини мүччүргэннээх сырыыларыттан кэпсээтэххэ маннык. Мин кинини кытта биир оскуолаҕа үлэлээбитим, онон син билэбин. Бастакы хамнаһынан аптамаат саалыммыта. Кусчут бэртээхэйэ буолбута. Аны улахан кыылга хананан булчуттары илдьэ барыҥ диэн барыларын сордообута. Саҥа кэлбит кэрии киһини ким илдьэ барыай, саатар буулдьа саата суоҕа улахан мэһэй буолбута. Хантан буулдьа сааны булуохха сөбүй диэн ыйыппытыгар мин туох да хос санаата суох «Туосапка эмиэ буулдьа саа ээ» диэн хоруйдаабытым. Биирдэ саас уруоктар кэннилэриттэн Ылдьаа оскуола уһанар дьиэтигэр киирэн кэллэ уонна миэхэ куулга сууламмыт туосапка уоһун уунна. Бу сааҕа приклад оҥоруоҥ дуо диэн ыйытта. Мин бэйэбин боруобаланан көрөөрү кини сакааһын ылынным. Хаппыт хатыҥтан чочуйан бэйэтигэр сөп буолар гына Драгунов снайперскай бинтиэпкэтигэр маарыннатан приклад оҥордум. Элиипэлээн куурда уурбуппун Ылдьаа киирэн көрөн баран олус астынна. Собулаҥын тугу көрдүүгүнүй диэн ыйыппытыгар икки ханньаах диэн күлүөлэк кырдьык кырдьык сымыйа икки ардынан эттим. Ол саҕана били аатырбыт сухой сокуоннарын кэмэ этэ. Киһим даҕаны үөн хаата уол эбит. Үлэспит күммүтүгэр икки кып-кыра бытыылкалаах сувенирнай ханньааҕы аҕалан биэрдэ. Күлсэ-күлсэбит ол ханньаахтарбытын биирдиитэ оҥордон кэбистибит. Үөрэх дьыла бүтүүтэ сопхуос үлэһиттэригэр уопсай дьиэ тута оройуон кииниттэн тутааччылар кэллилэр. Дьэ, ол улахан браконьер дьон этилэр. Кэллэ кэлээт, онно-манна туһах ииттилэр, тайахха да, эһэҕэ да. Олохтоохтор сөбүлээбэтэллэр да хайыахтарай, арай көрбүт туһахтарын эһэн кэбиһэллэр этэ. Сэбиэккэ управляющайга этэн көрбүттэрэ, айдаарымаҥ, бачча үлэлии кэлбит дьон үлэлээтиннэр эрэ, биһиги үйэбитигэр оччолоох булт баар буолар ини, диэн хата бэйэлэрин мөҕүөх курдуктара. Сырыыта эрэйдээх, үрэх баһыгар баар дэриэбинэҕэ мээнэ киһи сылы-сылынан үлэлии кэлбэт буолан итинник тылластахтара. Нууччатын хаана тардан Ылдьаа бу дьону кытары бодоруһан барбыта. Дьэ биирдэ икки тутааччы эһэҕэ ииппит туһахтарын көрө баралларын истэн миигин илдьэ барыҥ диэн көрдөспүт. Дьоно ити оҕо оонньуур саатынан тугу өлөрөөрү биһигини кыттары барса сатыыгыный диэн сэнээннэр туох да иһин буолумматахтар. Батыһа сылдьан көрдөспүтүгэр чэ барыс даҕаны. Ол гынан баран оҥочоттон тахсыбакка олороор, тыатааҕы ити эн пушкаҕын көрдөҕүнэ кутталыттан сүрэҕэ хайдан өлөн хаалыа, биһиэхэ ыттарбакка диэн күлүү-элэк оҥостубуттар. Мотуордаах оҥочолорун биэрэккэ астараат Ылдьааҕа манна хаал, биһиги тахсан туһахпытын көрүөхпүт диэбиттэр. Ылдьаа хайыай, оччо сириллибит киһи оҥочотун харабыллыы хааллаҕа дии. Өр-өтөр буолбатах, туһахха иҥнибит эһэ кыламмыт, киһи куйаҕата күүрүөх часкыйбыт, сотору саа тыаһаабыт. Ылдьаа олоро сатаан баран тулуйбатах саата баран кыылы астаһыам дии санаан биэрэккэ ыстаммыт, оҥочоттон туостапкатын ылан туруору сыыры дабайаары ыллыкка тиийбитэ эмискэ үөһэттэн биир нууччата ойон түспүт, хараҕа быччайыаҕынан быччайбыт, айаҕын атыаҕынан аппыт, Мээнэнэн көрөн баран сүүрэн быыппастан киирээт Ылдьааны ыллыктан туора хадьыйан кэбиспит, баайыылаах оҥочоҕо ыстанан киирээт, эрдиини сулбу ойутан таһааран эрдинэ сатаабыт. «Хай бу туох айылаах буоллуҥ?» диэн ыйытыкка отой хоруйдаабат үһү, ыйылыы-ыйылыы биэрэктэн тэйэ сатыыр үһү. «Бээрэ бу туох алдьархайа буолла?» дии-дии Ылдьаа сыыры дабайан истэҕинэ утары өһөхтөөх харахтара кытарбытынан дьаардаах, айаҕа аппайбытынан били күтүр утары сүүрэн батыахайдаан иһэр эбит. Ылдьаан нэһиилэ туора ойоот, тирээн туран кэриэтэ адьырҕаны кэтэҕин оҥхойугар ытан пус гыннарбыт. Эһэ сири хоройбутунан оҥочо иннигэр биирдэ баар буола түспүт. Уолуйбут, өйүн сүтэрбит булчут маатыралыы-маатыралыы өлө сытар эһэни эрдиинэн үлтү ыһыспыт. Ылдьаа киирэн нэһиилэ тохтоппут. Киһитин дэлби ууга булкуйан, чачатан анараа киһи дьэ өйдөммүт, сиэбиттэн сап-салыбырас илиитинэн табаҕын таһааран уматта сатаабыт. Ол икки ардыгар санаата батарбакка охто сытар эһэни тиийэн хокуоска көрдөрө-көрдөрүтэ биэрэн кууһурҕаппыт. Дьэ онтон тыын ылан кэпсээбит. Тиийбиттэрэ туһахха иҥнибит эһэ кинилэри билээт кыаҕа суоҕуттан часкыйа-часкыйа төлө бара сатаабыт. Били киһибит өр да өр кичэйэн-кичэйэн кыҥаабыт уонна чыыбыһын төлө тардан кэбиспит. Арай туһаҕын быһатан кэбиспит. Туох баар күүһүнэн туһаҕы төлө тарда сатыы турбут эһэ төкүнүс гынан хаалбыт. Били булчуттарбыт кутталларыттан уҥа-хаҥас сыстаммыттар. Ылдьаа киһитигэр эн эһэни астыы тур, мин анараа булчуту көрдүү бардым диэбит уонна сыыры дабайан киһитин көрдүү барбыт. Балайда хаһыытыы-хаһыытыы көрдөөбүт, балачча тэйиччи сиргэ хантан эрэ үөһэттэн «Спасите меня» диэн ыар ынчык иһиллибит. Ылдьаа өрө хантайан көрбүтэ иккис булчут үрдүк баҕайы тиит чыпчаалыгар ыттан олорор эбит. «Чэ түс, туох да куттал суох» диэҥҥэ «Сними меня отсюда» диэн ытаан марылаабыт. Бэрт эрэйинэн, ааттаһыы-көрдөһүү, сороҕор маатыра күүһүнэн нэһиилэ түспүт. Хорсун булчуттар Карабиннарын көрдүү сатаабыттар да булбатахтар. Онтон ыла Ылдьаа талаана бити дьону кытары олох бодоруспат буолбута. Алаадьы курдук төгүрүк алааска тахсан сынньана таарыйа кэбиһиилээх от күрүөтүгэр тиийэн табахтаатылар. Күлсүү, алларастаһыы кэпсээн омуна манна буолла, алаас ортотугар кыра бөлкөй талах баарыттан эмискэ биир куобах ойон тахсан тыа диэки ыстанна. Көрбүт көрбөтөх бары сааларын кинини батыһыннара истилэр да куобахтара ыттахтарын аайы өссө быыппастан иһэр. Кытыгыра суол Махсыым ытыалыы-ытыалыы эккирэттэ. Дьэ быһый да куобах эбит диэн күлсүү буолла. Махсыым тыаттан куобаҕы кулгааҕыттан өрө ыйаабытынан төннөн таҕыста. Дьонугар кэлэн маннык булт буолуохха наада диэт, сиргэ сытар куобахтаах үрүсээктэр диэки бырахта. Куобаҕа сиргэ тыастаах баҕайытык ньылк гына түстэ да, олоро биэрдэ уонна төттөрү тыаҕа ойдо. Соһуйан хаалбыт уолаттар ыппакка да хааллылар, онтон быара суох күлэн сиргэ төкүнүстүлэр. Дьэ, буолар да эбит. Куттук кустук. Папа, папа, биһиги ыт оҕотун аҕаллыбыт, дьиэ иһэ оҕо саҥатынан туола түстэ. Тыппаан куукунаны өҥөйбүтэ, Кыыһа икки оторуспут-моторуспут бырааттарын кытта оһох иннигэр сөһүргэстээбиттэр, миискэҕэ куппут үүттэригэр элэмэс дьүһүннээх ыт оҕотун муннунан тиҥсиритэллэр. Ыттара обургу бэриммэт, ытаан сордонор, оҕолору илиилэриттэн хабыалыы сатыыр. Бэдиктэр оннору кыһамматтар, күлэ-күлэ муннун үүккэ оймууллар. Бээрэ, сүгүн буолуҥ, тыыннаах кыылы сордоомоҥ, оонньоомоҥ, аньыы буолуо, Тыппаан оҕолорун буойда. Хата бу хантан ыт оҕотун булан аҕаллыгыт? Хаһаайына мөҕөөрөй, төттөрү илдьэн биэриэ эбиккит. Уолаттар ытаан марыластылар. Дьээдьэ Бабинка ыта төрөөбүтүн оҕолорун тириилэринэн бэргэһэ оҥостоору өлөрө сырыттаҕына биир ыт оҕотун уоран ыллыбыт уонна куоттубут аҕай быһааран биэрдэ эдьиийдэрэ. Дьэ, итинник ыт оҕото тыыннаах хаалла. Туох да боруодата суох эрээри олус элэккэй ыт оҕотун дьиэлээхтэр бэркэ диэн сөбүлээтилэр. Ол күн маҥнайгы ардах кэнниттэн дьэрэкээн кустук тахсыбытын иһин ыттарыгар Кустук диэн ааты иҥэрдилэр. Кыра уол Туобук Кустук диэн тылы сатаан саҥарбакка наар Куттук диириттэн ыт оҕотугар Куттук диэн аат иҥэн хаалла. Куттук төһө да боруодата суох ыттан төрөөтөр, үрдүк уҥуохтаах, саллаҕар төбөлөөх кэтит түөстээх ыт буола улаатта. Күһүн тыппаан биир сарсыарда таһырдьа тахсыбыта кирилиэгэр улахан баҕайы куобах билгийэн сытар. Аттыгар куттук үөрэ-көтө кутуругунан куймаҥната олорор эбит. Күһүн устата хас да куобаҕы сиэттэ. Кыһын дьонун абыраата. Аҕалара ыт сыарҕатын оҥорон уолаттарын детсадка ытынан таһар, оннооҕор күөлтэн муус таһаарар, араас таһаҕаһы состорор. Оҕолор доҕордорун бэркэ диэн бүөбэйдииллэр, дьиэҕэ киллэрэн хонноро сатыыллар да куттук дьиэҕэ хонорун отой сөбүлээбэт, наар таһырдьаны былдьаһар. Өрөбүллэригэр күнү быһа куттуктарын кытары бодьуустаһаллар, тусталлар, сырсаллар, ыттара оҕолору кытары мэниктиирин олус диэн сөбүлүүр, дьыссаакка баран оҕолор күүлэйдии тахсалларын кэтээн күрдьүк үрдүгэр саһан сытар буолар. Оҕолор ону билэллэр. Таһырдьа таҕыстахтарына ол күрдьүк аттынан ааһа сатыыллар, оччоҕо хаар өрө бурҕачыйар да оҕолор иннилэригэр куттук, таралыс гына түһэр. Биир эмэ оҕо кини үрдүгэр ыстанар, хаһыы-ыһыы детсад оҕото бары кэлэн куттугу кытта хаарга төкүнүһэллэр. Куттуктуун бэйэ-бэйэлэрин эккирэтиһэ оонньууллар, мэниктээн, сэниэлэрэ эстэн хаарга тиэрэ түһэн сытар буолаллар. Ыттара кинилэр аттыларыгар икки илин атахтарын түөһүгэр токуччу бокуччу ууран, тылын быластыы таһааран уҥа-хаҥас көрүтэлии-көрүтэлии таалалаан сытааччы. Биир киэһэ дэриэбинэҕэ аймалҕан бөҕө буолла. Интэринээтиттэн икки оҕо үс түөрт көстөөх сиргэ субан сүөһүнү кыстатан олорор дьонноругар күрээбиттэр. Дэриэбинэ дьоно бары кинилэри көрдүү таҕыстылар. Бурааннаахтар кыстыкка барар хорук суолу батыһа ыстаннардылар, аара от тиэр суоллары быстылар, сатыы дьон банаарыктарынан сырдатынан дэриэбинэҕэ таһынан кирийдилэр даҕаны туох да биллибэтэ. Иэдээн. Куттук ампаар кэннигэр бааллаһытар. Кини бэҕэһээ сопхуос остолобуойун повара Бабенко холуочук туора-маара хааман иһэрин көрсөн суос бэринэн ырдьыгыныы-ырдьыгыныы тииһин кэлэҥнэппитэ. Куттук Бабенконы отой абааһы көрөр. Киһитэ көрүстэҕинэ аайы «Моя шапка ходит» дии-дии ыарыылаах баайытык ыты дьабадьытыттан мускуйар. Бу да сырыыга илиитин сараппытынан утары хааман эрдэҕинэ ити суос бэри Бэриннэҕэ Бабенко өлөр хаһыытын хаһыытаабыта: «Ой, укусила!» Дьэ итинник хара балыырга түбэһэн ытырыык аатыран бу сыттаҕа. Оо, кыһыытын-абатын куттук киһилии саҥарара буоллар. Иччитигэр өһүргэнэн аҕалбыт астарын тыыппакка муннун кутуругар анньан хомойбут ыт ону-маны саныы сытта. Бу сытан куттук тоҕо эрэ куйахата күүрдэ, тыына-быара ыгылынна, туох эрэ буолбут, дьон ыгылыйбыта ыт уйулҕатын хамсатта, куттук ыйылыы-ыйылыы быатын кирэр да альпинистарга аналлаах трос кытаанаҕа сүр. Эмискэ салгын хамсааһына үөс диэкиттэн ырыых-ыраах оҕо ытыыр саҥатын курдук дорҕоону аҕалла, куттук чөрбөс гына түстэ. Иһиллээн көрдө, кырдьык, арҕаа диэки оҕо ытыыр. Оскуолаҕа төлөпүөн тохтообокко тырылыыр, ити райком сэкирэтээрэ, милиция начальнига уонна үөрэх салаатын сэбиэдиссэйэ чаас аҥара буола-буола сураһаллар. Оройуон кииниттэн бурааннаах дьону түмэн оҕолору көрдөтө кыстык туһаайыытынан ыыппыттар. Халлаан сырдыыта бөртөлүөтү көтүтэллэр үһү, санитарнай рейс сөмөлүөтэ суох буолан сөмөлүөтэ олох бэлэм турар дииллэр. Директор хоһугар мустубут дьон уку-сакы олороллор. Хоско киирбит киһи муннун валерьянка сыта саба охсор. Интэринээт сэбиэдиссэйэ өрө уһуутуу-уһуутуу сүрэх эмин иһэр. Түүн үөһэ буолла, туох да киһини үөрдэр сонун суох. Эмискэ аан аһылла түстэ да кириллибит быаны соспутунан куттук ойон киирдэ. Үрэ-үрэ дьон сирэйин-хараҕын одуулуур, кэтиир. Сельсовет председателэ Третьяков бу ким ытай? Киэр гыныҥ диэн баргыытаата, ыттарын үүрэ сатаатылар да истибэт, хата өссө бууһа буолла, ыстанан тиийэн оскуола директорын сонун тэллэҕиттэн ытыран баран таһырдьа соһо сатыыр. Бээрэ бу ыт иирбит быһыылаах, табаарыс участковай ыты таһааран ыт курдук дьаһайан кэбис бөөҕүнээтэ Третьяков. Бу ыт тугу эрэ билбит быһыылаах, кинини батыһыахха диэт, участковай уол таһырдьа ыстанна. Куттук киһитин күүтэ-күүтэ олох да атын сиргэ барда. Көс кэриҥэ хаара оймоон таала сайылыгар тиийдилэр. Самныбыт өтөхтөр барыаран тураллар. Тыыннаах дууһа баар сибикитэ биллибэт. Оо, оҕолор суоллара быһытар, үөрбүт хаһыы иһилиннэ. Суолларыттан көрдөххө, оҕолор охто-охто кэбиһиилээх от сыыһа турарыгар барбыттар, от сыыһа турарыгар барбыттар. Куттук ол окко тиийэн ыйылыы-ыйылыы от тэллэҕин хаһар. Сүүрэн тиийбиттэр оҕолор бараххаттар окко хороон хастан, от сылааһыгар угуттанан туох да буолбатаҕын курдук утуйан буккураһа сыталлар эбит. Дьэ үөрүү. Куттук аатырыан аатырда. Оройуон хаһыатыттан корреспондент кэлэн кинини туобуктуун туралларын хаартыскаҕа түһэрдэ, ыстатыйа бэчээттээтэ, өрөспүүбүлүкэҕэ Араадьыйатыгар биир сарсыарда куттук туһунан тахсыбыт кэпсээн дьону-сэргэни ордук кэрэхсэттэ. Итиччэ аатырбыт ыты кыра оҕо курдук куттук дии сылдьыахтара дуо, дьиҥнээх аатын тилиннэрэн кустук диир буоллулар. Оскуола, детсад остолобуойдара кустукка анаан ас бөҕөтүн мунньаллар, кини кэлэрин үөрэ-көтө көрсөллөр. Дэриэбинэ оҕото барыта кустугу таптыыр, кэмпиэтинэн күндүлүүр. Оннооҕор Бабенко обургу олох герой буолла. «Моя собака, я его детям подарил» диэн түөһүн охсунар, көрсүбүт дьонугар киэптиир. Биир киэһэ Тыппаан доҕоро Битээлий булчут кэлэн кустук үтүө булчут ыт буолар сибикилээх, онон кытаатан харыстаан илдьэ сырыт, оннук-маннык омук тумалаах аһын аһатыма диэн сүбэлээтэ. Ытыҥ бэйэтэ да өйдөөх ыт эбит, араас чесноктаах эҥин аска чугаһаабат, үрдүк атахтаах буолан хаарга кыайымтыа, кыылы баҕас күөйэрэ буолуо. Ынахтары күөйэрэ бэрт дии. Өйүүн тыалыыбын онно ыккын хайыгын, үөрэттэрэ биэрэҕин дуо диэн хамсатын соппойо-соппойо ыйытта. Оҕолор ыттара тыаҕа барбытын сөбүлээбэттэр, олус ахталлар. Биир түүн ким эрэ ааны тоҥсуйан лүһүгүрэттэ. Тыппаан ойон туран ойоҕос түннүгүнэн өҥөйөн көрдө да ким да тоҥсуйара көстүбэт. Муодарҕыы-муодарҕыы ааны аспыта кустуктара дьиэ ортотугар биирдэ баар буола түстэ. Оҕолор хосторун диэки ыстанна. Ый-хай, ыһыы-хаһыы, үөрүү-көтүү бөҕө буолла. Халлаан сырдыыта нэһиилэ уоскуйан, дьолломмут оҕолор ыттарын кытары муостаҕа хоонньоһон дьэ утуйдулар. Муннулара тыаһаабытын кэннэ кустук оргууй аҕай оҕолор быыстарыттан оронон турда, утуйа сытар иччилэрин сирэйдэриттэн салаталаата уонна сыбдыйан тахсан арҕаа таас хайысхатынан бултуур сирин диэки түһүнэ турда. Биир үтүө сарсыарда өрөөбүт оҕолор хойутаан туран сарсыардааҥҥы күөрчэхтэрин сии олордохторуна ийэлэрэ киирэн «Оҕолоор, таһырдьа тахсан көрүҥ эрэ ким иһэрин» диэтэ. Оччону истибит оҕолор таһырдьа ойон таҕыстылар. Күөл күлүмүрдүү оонньообут хаарын туут хайыһарынан хайытан Битээлий кустукка состорон суол тэлэн иһэр эбит. Кинилэр кэннилэриттэн сыарҕаҕа көтөллөммүт ыттар тылларын быластыы быраҕан үрэн моргуһа иһэллэр. Кустук оҕолорун көрөн өссө бууһа түһүннэ. Битээлий быатын ыһыктан кэбистэ да кустук ытыллыбыт оноҕостуу сыыйылынна. Ыт көлө дьиэ иннигэр кэлэн тохтоото. Кустук өссө оҕолорго эккэлиириттэн ордон ыттарын дьаһайда. Сорохторун түҥнэри көттө, атыттара хабан көрдө, сорохторго тиис да кэлэҥнээбитэ сөп буолла. Бары уоскуйан хаарга түүрүллэн сытынан кэбистилэр. Биир-икки ыт ыйылыы-ыйылыы чигдигэ хайа үктээбит тилэхтэрин саланаллар. Битээлий сыарҕаттан биир атах тайах этин көтөҕөн аҕалан оҕолор иннилэригэр уурда. Бу кустуккут соболоҥо барахсан үтүө ыт буолан эрэр. Көр ити мин ыттарбар номнуо бэрииччит буола оҕуста. Оргууй аҕай хамсатыгар табах уурунна. Арай биир кыдьыктаах кыылы охтордохпутуна тотуор диэри хааны ыймахтыыр. Ити кэмҥэ кими да чугаһаппат, хабыан сөп. Хата, атын ыттар курдук быысаһан орообот, култуурнайа бөҕө, хамыһаардар оҕолоро диэх курдук хе-хе. Быйыл хаар халыҥ буолан ыттар илистэллэр, ыраах кыайан барбаттар. Кустук атаҕа уһун буолан хаартан ончу иҥнибэт. Сатанаҥ өйө бэрт. Кыылы тордох аттыгар күөйэн аҕала тохтотор. Онон олус диэн абыранныым. Бүлүүһэҕэ куттубут үүттээх хойуу чэйин сыпсырыйа-сыпсырыйа Битээлий сэһэргиир. Быһайын атахпын сүгэҕэ оһоллообутум сэтэрэн Сүгүн хаампат буола сырыттым. Арай ытым быа ытыран аҕалар, ону ончу өйдөөбөккө кыыһырабын. Хата ити уолум Куоста өйдөөн, этэн биэрэн, туут хайыһарынан кустукка көтөллөнөн, оҕонньор олох сынньалаҥнык сырыттым. Чэ, быйыл булт чааһыгар ирээппин ыллым, онон балыыһаҕа киирэн атахпын Кустук баараҕадыйбыт аҕай, түөһэ өссө кэтирээбит, хамсанара имсэнэ дуоспуруннаммыт, куолаһа сөҥөөбүт. Хасыат да аайы иччилэрин детсадка уонна оскуолаҕа атаарар, онтон тыа диэки ыстанар. Киэһэ детсад тиэргэнигэр уолаттары тиэйэр сыарҕатын аттыгар сытар эрэ баар буолар. Ханна хаһан тугу аһыыра биллибэт гынан баран ырбыта эмиэ көстүбэт. Үөрэх дьыла бүтэн, тыыппааннаах уоппускаларыгар дойдуларыгар барар буоллулар. Ыттара сөмөлүөт көппөтүн көппүтүн сайыһа хаалаахтаата. Сайыммыт кылгаһа сүрүкэтин, көмүс күһүммүт кэлбитэ эрэ баар. Сөмөлүөт Арыылаахха ардахтан хаайтарбакка бириэмэтигэр түспүтэ. Аан аһыллыбытыгар ыт мунна көһүннэ. Оҕолор үөрэн хаһыытаһа түстүлэр. Кустуктара трапка ыттан сөмөлүөт иһин өҥөйөн туран турар эбит. Тахсыбыттарыгар ыйылыы-ыйылыы иннилэригэр-кэннилэригэр эккэлии сырытта. Иччилэрин батыһан гаас 66 массыына кузовыгар ойон таҕыста. Хойуу бадарааны кэстэрэн дьиэлэригэр тиийбиттэрэ дьиэ иһэ сып-сылаас остуол хотойорунан ас эгэлгэтэ тардыллыбыт Битээлийдээх кэтэһэн олороллор эбит. Сарсыныгар эрдэ туран Тыппаан кус ыта күөлгэ киирдэ, туманынан бүрүллүбүт күөлгэ кус саҥата хойуутук иһиллэр, кынат тыаһа лап-лаһырҕас. Тыппаан кустарын кыҥыы туран хараҕын кырыытынан көрдөҕүнэ ыта икки атаҕар турбут, чолойуоҕунан чолойбут, саа хайа диэки хамсыыр да кини мунна ол диэки кустары хоһулатан ытта, кустук өрө ойо-ойо ууга сытар кустары көрө сатыыр, хараҕын далыгар киллэрээт көрдүм-көрбөтүм диэбиттии ууга ыстанар. Күөлү кыйа хааман иһэн син элбэх куһу өлөрдүлэр. Сыыһа аттаҕына ыта ытамньыйар, кэлэйбиттии киэр хайыһар. Уу баһар далаһа аттыгар киэҥ көҕүс Киэсэни көрсөн кэпсэтэ түһээт араҕыстылар, чочумча буолаат туман быыһыттан киэҥ көҕүс көөҕүнээтэ: «Доо, кустарым мэлийбиттэр» Ыта кэлэн муннун муннунан атаҕын анньыалаабытыгар тыппаан көрбүтэ, ыта сигэнэн баайыллыбыт киэҥ көҕүс кустарын соһон аҕалан бэриниилээх баҕайы харахтарынан өрөҥө кыҥастаһа турар эбит. Тыппааны учуутал тиийбэтинэн дьүкээгирдэр дэриэбинэлэригэр үлэлэтэ ыытар буоллулар. Битээлий кэлэн таһаҕас хомуйалларыгар көмөлөһө сылдьан «Ыккын хайыыгыный?» диэн сэмээр ыйытта. Ол дойдуга тастан кэлэр ыты көрбөттөр, ыттарын боруодатын харыстаан дьууктаан иһэллэр. Онон кустугу илдьэ бараҥҥын дьиэҕэ эрэ хаайа сылдьыаҥ. Хаарыан ыт дьиэ бөҕө буолбутунааҕар манна хаалара ордук этэ диэн муннун анныгар ботугуруур. Оҕолор оргууй аҕай ыттарын имэрийэ-имэрийэ битээлии истэ олордулар. «Папа, куттук наһаа буччуттуу, кини эппиэх-эппэх куобаҕы, эппиэх-эппэх тайаҕы тутар» кыра уол Туобук аҕатын төбөтүгэр төбөтүн уура сытан тыппаан сирэйин хараҕын одууласта. «Биһиги киниэхэ сурук бөҕөтүн суруйуохпут сөп, убаай Битээлий илдьэ хааллын дии, куттугу» Эдьиийэ кистээн хараҕын уутун соттор, тыппаан кэһиэҕирбит куолаһынан «Ыы, бу чыычааҕым сөпкө да тыллаһаар, кустукпутун Битээлийгэ уларсыахха, кэлин нус-хас буоллахпытына ылаа инибит» диэтэ. Дьэ итинник кустук таптыыр иччилэриттэн тэйбитэ, хаһаайынын доҕоругар доҕор булбута. Ыкса күһүн, көп хаар халлаантан тыаһа-ууһа суох үрүҥ лыахтыы намылыйа түһэр. Туох барыта иһийэн турар. Сүүрүгүрэн чаллыгырыы сытар үрүйэ үрдүгэр бөҕө-таҕа тутуулаах үүтээн түннүгэ кылайан көстөр. Үүтээн иһигэр үс киһи киэһээҥҥи аһылыктарын аһыы олороллор. Бу Битээлий уонна уоппускалыгар бултаһа кэлбит кини доҕотторо. Күнү быһа сонордоһон Өлгөм бултаах, сылайан-элэйэн кэлбит киһиэхэ сылаас үүтээнтэн ордук туох баар буолуой? Эмис тайах этиттэн буһарыллыбыт хойуу миини иһэ-иһэ, сытыы саха быһаҕынан сыалаах эти элийэн ылан сиэн чаллайдыы-чаллайдыы бүгүн ким хайдах, ханан сылдьыбытын, хайа диэки киис суола хойуутун туһунан сэһэргэһэ олордулар. Бу табаарыһым таппаан үтүө ыты иитэн Дьаҥхаадаҕа көһөрүгэр миэхэ хаалларан абыраата. Битээлий тимир оһох иннигэр аргынньахтаан олорон дьонугар кэпсиир. Ханнык ыты кэпсиигиний интэриэһиргээтилэр Баһылай быраас. Бу орто уҥуохтаах түргэн-түргэн туттуулаах, ыраас сэбэрэлээх эдэр киһи оройуон балыыһатын кылаабынай бырааһа. Сылын аайы ханнык да соҕуруу дойду куруордуттан ордорон тыаҕа тахсан бултуур. Быйыл эмиэ ити университекка бииргэ үөрэммит доҕорун Дьокуускайга нейрохирурдуур нуучча Баанньалыын уоппускаларыгар кэлэн сынньана сылдьаллар. Ити таһырдьа ытар эдэр ыты этэҕин дуо? Биир бэйэм бүгүн кинини илдьэ барбыппын олус кэмсинэ олоробун. Далай акаары сүрэҕэ суох ыт, наар кутуйахтары эҥин эккирэтэн таҕыста. Уу сахалыы саҥаран ньылбаарыттан нуучча Баанньа. Баанньа Хаҥалас дьаамсыктарын удьуора, кып-кыһыл сирэйдээх, киппэ киһи. Кини бу эргин бастакы сырыыта. Ээ, уох, ол ыты уолум Куоста илдьэ барта. Ыттарын үөрэтэ таарыйа. Бүгүн сарсын кэлиэхтээх дьэ оччоҕо улахан кыылга барыахпыт наҕылыччы чэйдээн, астына сэһэргэһэн утуйдулар. Куоста быйыл аҕатыттан арахсан оскуолаҕа бииргэ үөрэммит доҕорун кытары кыттыһан туспа бултуур. Ити кустугу уларсан икки ытын бэркэ диэн үөрэтэн сүргэтэ көтөҕүллэ сылдьар. Күнүс бураанын собуоттаан кустугу аҕатыгар аҕатыгар илдьэн биэрэ таарыйа бөртөлүөтүнэн аҕалтарбыт таһаҕастарыттан көҕүрэтэн бурдук уонна ботуруон тиэнэн ытын батыһыннаран айаннаата. Быйыл үчүгэй да дьыл буолла, сир аһа эриэхэ өлгөмнүк үүнэн киис мэнээктээтэ, сайын өрүс толору ууланан балык да элбэх этэ, онон мэҥиэ туһугар төбө ыалдьыбат. Аны кыһын эрдэ кэлэр сибикилээх, Онон киис түүтэ эрдэ ситтэ. Кустук өҥөтүнэн кыһынын сиир эттэрин улаханнык эрэйдэммэккэ булуннулар, хас да сиргэ лаабыстаатылар. Итинник ону-маны саныы-саныы Куоста айаннаан сырылатан истэ, онтон-мантан мас көтөрдөрө көтөн күлүбүрэтэн тахсаллар. Араас кыыл суола туора-маары сыа хаары оймообут суолун улахан аҥаарын ааһаат күөлү туораары гааһын тутан кэбистэ. Бураана айаннаан элэгирдьитэн иһэн эмискэ умса хорус гына түстэ. Аар тотойҕолор, таҥнаабыт эбит буолбат дуо? Таҥ оборчотугар ылларбыт бураанын гаастыы-гаастыы уҥа-хаҥас иҥнэттэлээн көрдө да туһа тахсыбата. Кустугу көмөлөһүннэрэн быанан соһо сатаатылар, харыс да хамсаабата. Хайыай, сатыылыырга тиийдэ. Нөҥүө биэрэккэ сыгынах анныгар өһүөннээх харахтарын үүтээнтэн араарбакка хагдаҥ эһэ кирийэ сытар. Сайыны быһа Приморьеҕа киҥкиниир киэҥ тайҕа умайан, үтүмэн элбэх көтөр-сүүрэр тыын былдьаһан олохсуйбут сирдэриттэн тэйэн, хаамаайыга кубулуйдулар. Бу эһэ бэйдиэ хааман Саха сирин булбута балайда буолла. Саха эһэтэ уҥуоҕунан улахан, күүһүнэн баһыйар буолан, кэлии эһэ тохтуур сири булбакка, кыайан мэччийбэккэ торҕонноон, киҥэ-наара алдьанан синигэр түһэн сылдьар. Биир үрүйэҕэ ууну булкуйа олорор көмүс көрдөөччүнү түҥнэри көтөн, сымнаҕас этин тырыта тыытан амтаһыйбыт күтүр. Үүтээни кэтээбитэ иккис күнэ. Үс киһи баарын, дьиэ кэннигэр ыт баалла сытарын туох эмэ чугаһаатаҕына тыаһаатаҕына ыт үрэн моргуйарын кыыл билэ сытар, үүтээнтэн араас минньигэс сыт дыргыйан кэлэр. Түүн үөһэ хаар түһэрэ өссө хойунна, адьырҕа сыппыт сириттэн орҕостон туран оргууй аҕай үрүйэни туораан үүтээн диэки сыбдыйда. Былыкка баттатан хаар түһэригэр угуттанан, муннун кутуругун анныгар уган кытаанахтык утуйа сытар эдэр ыт сордооҕу биирдэ хаптаччы саайда, ыта мыык да диэбэтэ. Баһылай түһээн устудьуоннуу сылдьар эбит. Университекка тустууга улахан күрэхтэһии буолбут. Бааска уол аатырбыт Румянцев тустуугу кытта утары киирсэр буолбут. Судьуйанын сахалартан тустууга Россияҕа бастакынан чемпионнаабыт Николай Гоголев историктар деканнара көбүөргэ таҕыста, хапсыһыы саҕаланна. Румянцев Баасканы өттүктээн түһэрээт күүскэ баҕайытык сирэйгэ сырбатта. Бу туох буолбут киһигиний дии-дии Бааска Румянцевы түөһүттэн анньыбыта. Арай түөһэ көп түү хайдах-хайдаҕай диэн муодарҕаан уһукта биэрбитэ, саҕынньахтаах лэс курдук киһи кинини мииммит кып-кыһыл харахтарынан өһүөннээхтик супту көрөн олорон төбөҕө саайталыыр. Арай өйдөөн көрбүтэ доҕоор, атын күтүр эбит, тыатааҕы илэ бэйэтинэн киирэн олорор буолбаат. Уолаттаар, быыһааҥ! Икки илиитинэн эһэни түөһүттэн анньа сытан хаһыытыыр Баһылай, дьоно ойон туран тутатына туох да буолбутун кыайан өйдөөбөккө төттөрү-таары сүүрэкэлээтилэр. Хайалара эрэ банаарынан тыктаран көрдө. «Оо, бу алдьархайы!» диэн саҥа аллайда, илиитигэр түбэһиэхчэ хардаҕаһы хаба тардан ылан эһэни охсуолаата. Кыыллар онтон ойон түһэн аны кини үрдүгэр түстэ. Саатар карабиннарын таһырдьа ыйаабыттара. Мучумааннана сылдьан остуолларын тоҕо көтөн быһахтара хайа диэки төкүнүйбүттэрэ биллибэт. Битээлий доруоп сааны хаба тардан ылан кыҥаан көрдө да кыыллара холорук курдук. Аны алҕас киһини дэҥниэм диэн саатын киэр илгээт таһырдьа ойон истэҕинэ куйахата уот аҕайа түстэ. Харахтарын хаан саба түстэ. Ону ол диэбэккэ халҕаны хайа тэппитэ, атаҕын икки ардан туох эрэ иһирдьэ сылыпыс гынна да, дьиэ иһэ ый-хай моргуор буола түстэ, маат-муут уордайбыт эһэ часкыйыыта, ытырдьыгынааһына иһийбит киэҥ тайҕаны аймаата. Битээлий байааттаҥныы-байааттаҥныы карабинын ылла, банаарыгынан тыктарыҥ диэн хаһыытаата, сараламмыт куйахатын өрө анньа-анньа үүтээн иһин кыҥастаста. Үүтээн иһэ ыыс будулҕан туох да көстүбэт. Эмискэччи үүтээн иһиттэн эһэлээх ыт төкүнүһэн таҕыстылар. Эһэ ыты барчалыыр, ыта өлөр хаһыытын хаһыытыыр да эһэттэн арахпат. Битээлий ытан саайда. Киһи куйахата күүрэр уу чуумпута буола түстэ. Эһэлээх ыт куустуспутунан налыйан сыталлар. Битээлий сэниэтэ суох истиэнэнэн сурулаан түстэ, төбөтө дыҥ курдук хаана тохтообокко сайбарар. Тыа диэкиттэн хаһыы иһилиннэ. Аҕаа, кытаат, мин иһэбин! Ити уола тиийэн кэлбит. Үүтээнтэн Баһылай үнүөхтээн таҕыста, ойоҕосторун туттар тостубуттар быһыылаах сирэйэ кыа хаан. Баанньа таҕыста, бүтүн эбит, дөйбүт эрэ быһыылаах. Ээ, суох, илиитин быччыгын ойо ыстаппыт. Баһылайдаах Баанньа быраас дьон быһыытынан Битээлий куйахатын тиктилэр. Хата били кыыллара сиирэ-халты дайбаабыт, уҥуоҕун алдьаппатах, ытыс саҕа лоскуйу саралаабыт, ону бэрэбээскэлээтилэр. Баһылай доҕорун илиитин эмиэ эмтээтэ, ол сырыттахтарына адьырҕа анныгар ытынчыктаата. Өлүөр киһи Куоста тиийэн эһэни нэһиилэ эргиппитэ, кустук барахсан эһэни аллараа уоһуттан ытырыаҕынан ытырбыт, кыа хаан буолан үрүҥүнэн көрөөхтүү сытар эбит. Кустугу нэһиилэ арааран, сыныйан көрбүттэрэ карабин булдьата иккиэннэрин уҥуор-маҥаар ааспыт, онно эбии төбөтүн эһэ обургу үлтү солообут, уҥуоҕа хап-хачырҕас. Эрэйдээбэккэ тыынын салҕаан кэбиһиэххэ диэбиттэрин Битээлий батан кэбистэ. Кустугу көтөҕөн киллэрэн ороҥҥо сытыардылар, төбөтүн бэрэбээскэлээтилэр, укуол туруордулар, онтон эрэ дьиэлэрин онтон эрэ дьиэлэрин көрүннүлэр, хомуннулар. Били баҕайылара түннүк салапаанын тоҕу көтөн, Баһылай үрдүгэр биирдэ баар буола түспүт. Хата дьиэ намыһаҕыттан уонна Баһылай илиитинэн өрө анньа сылдьыбыт буолан, эһэлэрэ баппаҕайынан кыайан өрө көтөхпөккө киһини хотуппатах, арай тыҥыраҕынан сирэйин хайа тарпыт. Саамай эмсэҕэлээбиттэрэ Битээлий буолбут. Кыылларын астаабыттара дар уҥуох, күп-күөх эттээх, тириитэ эрэ туох эмэ туһаҕа тахсыах быһыылаах. Кустук туймаарбыт мэйиитигэр кини дьоллоох кэмнэрэ, таптыыр иччилэрэ көстөллөр. Тыыппааннаах дьиэлэрин тиэргэнигэр күп-күөх хонуу ортотугар кустугу кытары оонньуу сылдьаллар. Туобук сүүрэн кэлэн кустугу кууһан ылан төбөтүттэн имэрийэр, сыллыы-сыллыы кулгааҕар «Куттук, куттук» диэн сибигинэйэр. Кустук иччилэрэ ханна да барбатахтара, кинилэр наар кустук аттыгар сылдьыбыттара. Кустук бүгүн Битээлийи буолбатах, кини туобугу көмүскээтэ, быыһаата, кустук сүрэҕэ үөрүүнэн туолла, дууһата долгуйда, күүһэ баарынан дьонугар туобугар ыстанна, көттө, көттө. Сарсыарда рациянан ыҥырбыт бөртөлүөттэрэ көтөн көпсүйэн кэлэн аллараа таас арыыга лах гына олоро түстэ. Бөртөлүөччүктэр үрдүк сыыр үрдүгэр ким эрэ уҥуоҕар түөрт киһи сүгүрүйэн туралларын көрдүлэр. Төбөтө хааннаах биинтэнэн эриллибит тор курдук бытыктаах, орто аастаах саха илиитин моонньугар иилиммит нуучча уонна икки эдэр саха карабиннарын өрө көтөҕөн салют ыттылар. Саҥата суох көтөр аалга киирдилэр. Бортмеханик «Это чья могила?» диэн ыйыппытыгар «Верного друга» диэн хоруйдаатылар. Бу уҥуох аттынан айаннаан иһэр булчуттар үрдүк сыыр аннынан сыыйыллар үрэҕинэн устан иһэр балыксыттар бары тохтоон уҥуох аттыгар баар аарыма тииккэ бэлэх уураллар. Тыатааҕы этэ. Армияҕа араас түбэлтэлэр буолаллар. Дьэ, биир оннук түбэлтэни кэпсиим. Булка улахан сыһыана суох да буоллар. Эппитим курдук чааспар чороҥ соҕотох саха этим. Эписиэрдэр мин Саха сириттэн сылдьарбын билэн араас буолар-буолбат көрдөһүүлэринэн сордууллара. Холобура, строевой чаас начаалынньыга төһө баҕарар харчыга үрүҥ эһэ тириитинэ ыыттар эрэ диэн отой хаамтарбат этэ. Ол эрээри саамай көрдөһөр көрдөһүүлэрэ кырдьаҕас этин амсайыахпытын баҕарабыт диэн буолбута. Бачча ыраах сиргэ аас буорту буолан кэлэр, бу дойду куйааһа сүр, онон сытыйан кэлиэ эҥин диэн этэ сатыырбын олох ылымматтар. Ордук бэйэм батальонум эписиэрдэрэ наһаалыыллар. Кинилэр өйдөрүгэр хайалара ити фикс идеяны хатаабыта буолла, дьэ сор диэ. Сүгүннээбэтилэр. Биир киэһэ отбой кэнниттэн үгэспинэн остолобуойга аһыы бардым. Мин взводпуттан икки молдаванин ас арааһын бэлэмнииллэрэ. Тиийбитим варочнайга этэттиир тимир остуол үрдүгэр харааран хаалбыт сүмэһини дэлби сүүрбүт сибиинньэ этэ сытар. Мин ону көрөөт үөрэ түстүм. Хайа буһардахха эһэтигэр маарынныыһы дии. Кадриану, кэлэ оҕус манна сырдык хааннаах орто уҥуохтаах младший сержан ыҥырабын. Киһим кэлбитигэр бу эти буһар диибин. Кадриану соһуйбуттуу миигин одуулуур. Эс хайдах буоллум буортуйаары гыммыт этчи. Аны сүһүрээйэҕиний? Мунаахсыйдым. Эти ыламмын сытырҕалаан көрдүм, сытыйбыт сыта суох, сүмэһинэ эрэ сүүрбүт, бачча элбэх эт сытыйыан-ымыйыан оннугар туһаҕа таҕыстын. Буһар-буһар, туох да буолуон суоҕа, буһаран баран холодильникка тоҥоро уган кэбиһэр. Сарсыарда взводнайбын Шаманов капитаны көрсөн, «Товарищ капитан, дойдубуттан олус үлэспит кэһиигитин эһээтин ыыттылар» диэтим. Ол күн полигоҥҥа тахсан тактическай үөрэҕи бардыбыт, киэһэ хойутуу кэллибит. Киэһээҥҥи аһылыкка барыам иннинэ туум Бачкабыттан дойдубуттан Ленин суола диэн оройуон хаһыатын ыыппыттарын ылан сиэппэр уктан кэбистим. Остолобуойга тиийээт взводпун аһата олордуталаан баран Кадрянуга тиийдим. Мэ били эккин бу хаһыакка суулаа уонна морозилкаттан таһааран сөрүүн сиргэ уһуур диэн дьаһайдым. Ол күн оннук ааста. Харсыҥҥытыгар сарсыардаттан сүпсүлгэн буолла. Биһиги ротабытыгар араас эписиэрдэр сабыытаатылар, канцелярияҕа киирэн Шамановы кытары тугу эрэ кэпсэтэллэр, сотору-сотору күлсэн тоҕо бараллар. Мин бүтэйдии сэрэйэ сылдьабын. Ити барыта мин кэһиим тула буолуохтаах. Эбиэттээн баран сынньана сыттахпытына дневальный кэлэн суһаллык батальон штабыгар тиийэр үһүгүн диэтэ. Штаб хамандыыра, штаб начальнига уонна замполит үһүөн бааллар. Батальон хамандыыра Забайкалье сулууспалаабыт Волобуев диэн подполковник. Эйиэхэ эһэ этэ ыыппыттар үһү дуу? Төһө улахан куһуоҕуй? 5-6 киилэ буолуо. Бэрт эбит. Бүгүн киэһэ 5 чааска эписиэрдэр остолобуойдарыгар тиийээр кэһиигин илдьэ диэтэ. Болдьоспут чааспытыгар Кадрянуттан эти ылан остолобуойга тиийдим. Остолобуой иһэ толору эписиэр, оннооҕор полка штабыттан бааллар. Мин уолуйдум, куттана санаатым. Арай мин сымыйан билиннин. Ол гынан баран хайыр да кыах суох. Этэргэ дылы отступать некуда. Дэлби сыа иҥмит хаһыакка сууламмыт этигэр Шамановка туттаран кэбистим уонна «Разрешите идти» диэн көрдөстүм. Им-ньим буолла. Бары полка штабын начаалынньыгын сирэйин-хараҕын одуулууллар, Плюснин Полковник олус кытаанах гынан баран саллааттар таптаан «Батя» диэн ааттыыллар. Кини хаһан да күдээрин өмөҕүттүбэт, дьиҥ буруйуҥ эрэ иһин миэрэлиир. Бастаан утаа тиийэн баран ротаҕа дьуһуурунайынан ананным. Күнүскү аһылыгы тэрийэ остолобуойга баран иһэн плац устун эриэн үөн эриллэҥнээн иһэрин көрөн бастаан дьулайа куттана санаатым, онтон арааһа ууш быһыылаах диэн яблоняттан мутугу тостуттан ылан эриэн үөммүн хаадьылаатым. Үөнүм түрдэстэ-түрдэстэ төбөтүнэн миигин атаакалыы сатыыр. Мин сымсатык төттөрү ыстанабын. Арай кэннибиттэн «Осторожно, это же гадюка» диэн сөҥ куолас иһилиннэ. Мин иҥнэнэн тэһэ кэйдэрбит курдук ходьос гына түстүм. Алдьархайтан быыһаммыт эриэн үөн ханна да барбыта биллибэт. Түргэн баайытык газон быыһыгар мөлбөрүс гынан хаалла. Эргэллибитин Плюсин турар эбит. «Сержант, эти твари очень опасны. Я знаю, что у вас в Якутии нет змей. Впредь будь осторожен» диэн сэмэлээтэ дуу, сүбэлээтэ дуу. Уонна остолобуой диэки хаама турда. Атын киһи эбитэ буоллар эбээнэн толорбокко оонньуу олорор диэн улаханнык буруйдуо эбитэ буолуо. «Почему же останьтесь?» диэтэ полковник. Эти Волобуевка туттардылар. Хаһыаты оргууй аҕай арыйталаан кырдьык да эһэтигэр маарынныыр икки харыс сыалаах эти ороон таһаарда. Волобуев бурят быһаҕынан эһэ этиттэн элийэн ылла, айаҕар укта уонна хараҕын симэн баран ыстаан ынньаҕалатта. «Оф, В кедраче пасся, дядя диэн саҥаллайда. Мин ытыахпын да күлүөхпүн да билбэппин, эмиэ да дьону албыннаабыппыттан кыбыстабын, эмиэ да сибиинньэ этин эһэ этигэр кубулуппуттарыттан күлүөхпүн баҕарабын. Көрүөх бэтэрээ өттүгэр эти тэриэлкэлэринэн үллэрдилэр, ыстакааннарга арыгы куттулар, остуолу Волобуев ыытар буолла. По долгу службы я изъездил весь Союз, везде отменная кухня, но есть три вещи, которые ни с чем не сравнятся. Это байга, байкальский ом, омуль с душком, среднеазиатский плов и, конечно, медвежатина. Поднимаю тост за якутскую медвежатину. Сарсыҥҥытыгар моруу буолан өлө сыстым. Ким да иһэ тоҕо барбатах дуо, кими да госпитальга киллэрбэтилэр дуу диэн. Барыта тэҥҥэ ааста, ким да иһэ тоҕо барбата, ким да үөһүрбүт сураҕа иһиллибэтэ. Арай билэр-билбэт эписиэрдэрим ааһан иһэн илии тутуһан дорооболоһор буоллулар. Дьэ итинник. Сэттээх алаас Үүтээним аанын аһаан, түлэй бараан түүнү одуулуубун, уу чуумпу. Алаастан хараан түүн ичигэс салгына ил гынар. Быйыл дьикти күһүн буолла. Балаҕан ыйыгар отой сайыҥҥылыы күннэр тураллар. Оннооҕор хаһыҥныы да илик. Мин Оҕустаах алааһыгар кэлбитим хас да хонно. Аҕам айар уоппуска ылан, Москва куорат анныгар Переделкино диэн суруйааччылар даачаларыгар сайылаата. Бу ый ортотун диэки кэлиэхтээх. Ийэбит ыарыыта бэргээн балыыһаҕа сытар. Урукку кэмнэргэ бэйэбит оттуурбут. Моой отчуттарга дулҕалаах эбэтэр талах саба үүммүт сирдэрин биэрэллэрэ, онно сайыны быһа мүлүктэһэн син икки-үс оту туруорарбыт. Быйыл аҕам оттуур сирин тастыҥ эдьиийигэр Балаҕыайга биэрбитэ. Онон быйыл ынахпытын сыл туора-таара убайым Ылдьаа Буһурук механизированнай звеноҕа тырахтырыыһынан, мин Маай алааһыгар көлө-илии биригээдэтигэр үлэлээтибит. Сайын курааннаан от сүгүн үүммэтэҕэ. Үөрэх саҕаланыан икки күн иннинэ Былааммытын нэһиилэ толорон бүтэн дэриэбинэҕэ киирбиппит. Ийэбитигэр отонтон муорус оҥорорго элбэх соҕус отон наада. Убайым уонна эдьиийим онус кылааска оройуон киинигэр Намҥа үөрэнэллэр, өрөбүллэригэр эрэ кэлэн бараллар. Кыра балтыбытын Настеньканы харыһыйан атаахтатан хара үлэҕэ чугаһаппаппыт, онон отоннооччу мин эрэ буоларга тиийэбин. Үөрэх саҕаланыыта оскуолаҕа учууталлар харахтарыгар көстөн баран, биэлсэр Дуня диэн аймах кыыспытын кытары кэпсэтэн, кус, отон бэрсиэх буолан көхсүбэр саанык тахсыбыт диэн сымыйа ыспыраапка ылбытым. Андылаахтан оскуола хочуолунайыгар саһаан таһар Биби Валерканы көрдөһөн аараҥҥа диэри барсар буоллум. Таарыччы бырысыапка кураанах чэй, табах дьааһыктарын бырахтым, отоммун онно кутуом буллаҕа. Өр-өтөр буолбата, Баачы сайылыгар тигинэтэн кэллибит. Мантан мин быһалыы сатыы барыам, Биби айан суолунан эргийэн тиийэр диэри чэйбин өрөн көрсүөм. Мадьар аартыгынан оргууй хааман таҥкычах алааһыгар тиийдим. Ортотугар самнайбыт өтөхтөөх булгунньахха ыттан чугастааҕы күөлү өҥөйөн көрбүтүм, булгунньах уҥа өттүгэр баар дүөдэҕэ чыркымайдар ууну чалыардаан аһаан чалымныы сылдьаллар эбит. Талахтарынан сөрөнөн үөмэн киирэн хоһулатан биэс куһуллум. Байанайдаах булчут үөрэ-көтө оҕустаах алааһыгар тиийтим эрэ баар. Оҕустаах Хамалҕа аҕа ууһун төрүт сирэ. Манна биһиги аймах кыстыыра эбитэ үһү, билигин да сэнэх көрүҥнээх саха балаҕана баар. Балаҕантан тэйиччи улахан хотонноох, балаҕан аттыгар кыра үүтээннээх саха балаҕаныгар абааһылаах диэн ким да тохтообох хоммот. Арай кыра эрдэхпитинэ, эрдэхпинэ аҕабыныын куобахтыы тахса сылдьан саха балаҕаныгар көмүлүөк оһоҕу тигинэччи оттон дуоһуйа утуйан турарбыт. Маннааҕы абааһы Маннааҕы абааһы хамалҕалар сыдьааннарын моһуоктаабыт дииллэрэ. Сэрэйбитим курдук куспун үргээн күөһүм буһуута куулаҕа тыраахтар тыаһа иһилиннэ. Биэбий тотухан аһаан астынан барда. Мин соҕотох хааллым. Булгу тутуллар биир уостаах сүүрбэлээх саалаахпын, уонча латуун ботуруоннаахпын. Ботуруоммун дыымнай бураанан бэйэм ииттэбин. Күнүһүн саабын сүгэ сылдьан отоннуубун, тыа ортотугар алҕас бочугураһы, эрдэҕэһи көрдөхпүнэ ытан ылабын. Булпун сороҕун күөстэнэбин, сороҕун булууска түһэрэбин. Түөртүүр саҕана үүтээммэр кэлэн отоммун саха балаҕаныгар сөрүүн сиргэ дьааһыктарга кутабын, аһыы түһээт Настаа алааһынан томторбун диэки томторбон диэки кустуу барабын. Кыра сылдьан көччөх көтүүтэ убайбыныын буһуруктуун сатыы Настаа алааһыгар тахсан от үрэх уутун кэһэ сылдьан бултуурбут. Тэһииргии илик кус бастакы ытыыттан олох хараан бырдаан курдук өрө көтөн тахсара. Икки хас хонон баран эрдэ үлэспит киһибит таһынааҕы ыалбыт Дыырай Уйбаан тэлиэгэлээх атынан тахсан кустуун майдыын Бөтүҥҥэ тиэйэн киллэрэрэ. Бүгүн отоннообокко кустуу ыһырыттым. Бу сырыыга Маай алааһынан эргийэн, Ыарҕалаахха тиийэн уонча көҕөннөөх кэлбитим. Сылайан күөс күөстэммэккэ кустарбын барыларын булууска уктум уонна аатыгар эрэ үссэнээт утуйардыы оҥоһуннум. Утуйуом иннинэ куруутун ааммын аһан им саҕаҕар барыгылдьыйан көстөр тыаны одуулуу-одуулуу ону-маны фантазиялыырбын сөбүлүүбүн. Бу да сырыыга фантазиям кынатыгар уйдаран Африкаҕа тиийэн улуу булчут буолан аар-саарга аатырдым. Баарыстаах хараабылынан уйаара кэйээр биллибэт акыйааны сүүнэ улахан балкыырын ортотунан киит балыгы эккирэттим. Саҥа утуйан истэхпинэ ааны лүҥсүйдүлэр. Олус диэн соһуйан уолуйан тура эккирээтим. Кимҥиний, туох нааданый? Аттыбар сытар саабын хаба тардан ыллым. Айыы киһитэбин, муна сылдьабын, хоннор эрэ. Билэр баай куолаһым иһилиннэ. Чүмэчибин уматаат ааным олуур маһын туура тартым. Оскуола завуһа, география учуутала, парком бэрэссэдээтэлэ Баһылай Көстөкүүнэбис Сэмэнэп илэ бэйэтинэн киирэн кэллэ. Санныттан икки уостаах Зауэр саатын устан муннукка өйөннөрдө, үрүсээгин остуолга тилик гына бырахта. «Һы, бу уол манна хорҕойо сытар эбит дуу, кыайан хаампат аатырбытыҥ дии, дьэ оскуолаттан уһулларгын оҥосто сылдьаахтыгын быһыылаах» Үрүсээгиттэн килиэп, халбаһы таһааран аһыырдыы оҥоһунна, хоонньуттан бытыылка ороон куруускаҕа куттаат биир тыынынан түһэрэн кэбистэ. Мин наара үрдүгэр сытар Беломор канал табаҕым хаатын кистии саба хараҥа муннукка кыыраттым. Баһылай Көстөкүүнэбис тимир оһох үрдүгэр турар бэҕэһээ күөстэммит куһум мииниттэн кус этин ылҕаан ылан миискэҕэ уурунна уонна иккистээн куттан бу сырыыга наҕылыйан олорон аһаата. Бэҕэһээ бүөр күөлүгэр кустуу тахсыбыппыт. Мин кэрийэ хаама сылдьан хараҥаҕа былдьатан хааллым. Алааһым бу туһунан баара буолуо диэн ынах ыллыгын батыспытым. Эрийэ-буруйа айаннатан бу эйиэхэ аҕалла. Сарсыарда иһирдээн биэрээр, оччоҕуна баҕар быыгабарынан муҥурданыахпыт. Арыгытын сыпсырыйа-сыпсырыйа киһим дойҕохтуу олордо. Мин төһө да оскуолаҕа үөрэнэрим үөрэммэтим кыл саҕаттан иҥиннэрбин Баһылай Көстөкүүнэбис уотугар бэрсибэккэ бэйэтэ эрэ аһаан-сиэн чаллайдыы олорорун сөбүлээбэтим да, таспар таһаарбатым. Аны абааһыны иччини итэҕэйэр аатыраммын комсомолбуттан тэбиллиэм дуо? Саҥата-иҥэтэ суох истиэнэ диэки хайыһан сыттахпына Баһылай Көстөкүүнэбис аһаан бүттэ уонна «Мин улаҕаа аһытыам» диэтэ миигин нөҥүөлээн киирэн сытта да мунна тыаһаабытынан барда. Мин мин да өр буолбатым утуйан хааллым. Эмискэ улахан баҕайы тыастан уһугуннум. Испиискэни уматан көрбүтүм Баһылай Көстөкүүнэбис муостаҕа олорор эбит. Чүмэчини уматтым, чаһыбын көрдүм, баара-суоҕа чаас аҥара утуйбуппут. Но ити туох буолан тэбиэлэнэҕиний? Киһини наарыттан түҥнэри тэбиэххэр диэри учууталым кыыһырбытаҕа. Эс, тоҕо ол тэбиэлэннэхпиний? Уонна тэбиэлэммитим да буоллар улаҕаа сытар кини хайдах бэйэм нөҥүө элээрдиэм этэй? Мааҕын оһоххун ааппатаҕыҥ. Ол иһин алаас иччитэ моһуоктаата ини, чап гыннарбыппын кулгааҕым эрэ истэн хаалла. Доҕоттоор, киһи баттаҕа турарын онно көрбүтүм. Баһылай Көстөкүүнэбис хоп-хойуу баттаҕа хамсаабытынан өрө турда эбээт. Ойон туран остуол анныгар турар кураанахтаабыт бытыылкатын хаба тардан ылан тобоҕун аҕыйах хааппыланы куруускаҕа кутта, түргэн үлүгэрдик тимир оһоҕу оттон тигинэтэ оҕуста уонна бэҕэһээҥҥи аһыттан арыылаах килиэп халбаһы ылан оһоҕун аһатта. Өр баҕайы оһох иннигэр олорон тугу эрэ иһиллиирдии эргичи-сурбачыс гына-гына табахтаан унаарытта, онтон дьэ уоскуйан бу сырыыга миигин улаҕа киллэрэн сытта. Мэлээриччи көрөн баран сытыахпыт да утуйдубут. Иккис түүлбүн көрө сытабын бадаҕа кыра эбиппин, саха балаҕаныгар толору симиллибит көмүлүөк оһох иннигэр даба халадаайдаах, кэһиэччиктээх аҕамсыйа барбыт дьахтар таҕаан үрдүгэр улахан чугуун хобордооххо алаадьы астаан сырдьыгыната турар. Сотору-сотору мин диэки хайыһан сылаас баҕайытык мичээрдээн ылар. Эмискэ таһырдьаттан улахан баҕайы хара ытыстанан киирэн холумтаҥҥа икки илиин атахтарынан тайанан туран хобордоохтон алаадьыны хабан ылла. Дьахтар үөт тураанан ыт түөскэ оҕуста. Ити бириэмэҕэ киһим орулууруттан уһукта биэрдим. Чүмэчи уотугар даҕатан көрбүтүм дьулаан хартыына. Баһылай Көстөкүүнэбис сүрэҕин туттубутан истиинэҕэ сыстан олорор эбит. Айаҕыттан күүгэн бөҕө аллыбыт хараҕын өҥүргэһинэн эрилис-турулус көрбүт уонна оһох диэки ыйыйа ыҥыргыы-ыҥыргыы тартаран киирэн барда. Ыксаатым, хайдах да буолуохпун булбатым, онтон хараҕым уулаах хочуолга быраҕылынна да, ону хаба тардан ылан киһим сиригэр ыстым. Субаҕай өлөөрү тартара сыппыт киһи уһуутаабытынан олоро түстэ. Көлөһүнэ сар түспүт, сүрэҕин харбыаланар уһуутуу-уһуутуу олорбохтоото. Тимир оһох оттуллубута үүтээн иһэ киһи кыайан тыыммат гына итийбит. Ааны тэлэччи астым, сөрүүн салгын киирэн дьэ тыыныллыбыт. Нэһиилэ орхостон туран чаанньыктан ууну иһэн киллиргэттэ уонна саҥата-иҥэтэ суох хомунан таһырдьа тахсан борук-сорукка туман быыһыгар симэлийэн хаалла. Болдьоспут күммэр Дыырай Уйбаан кэлэн икки дьааһык отону, отучча куһу тэлиэгэҕэ тиэһин, мадьар аартыгынан аллараа киирдибит. Дьиэбэр кэлэн таһаҕаспын сүөкэнэн бэрийэн баран чэйдии олордохпуна оскуола завуһа киирэн кэллэ. Эдьиийим саха ыалын үгэһинэн хойуу үүттээх чэй кутан биэрдэ уонна ынах кэлэн маҥыраабытыгар хотонугар тахсан барда. Баһылай Көстөкүүнэбис чочумча аһаҥата суох олорон баран «Иһит эрэ, оҕустаахха туох буолбутун бука диэн баһаалыста кимиэхэ да кэпсээмэ. Мин сыыһа быһыыламмыппын, көхсүн этитэ-этитэ көрдөстө. Харах баайыллыыта Сэллик балыыһата киһи кута-сүрэ тохтообот сирэ, Саха сиригэр хас оройуон аайы бааллара, маннык балыыһаларга барыларыгар да биир хартыына буолара. Ыар аһаура, хараҥа көрүдүөрдэр, уоттара умуллубут харахтардаах ыарыһахтар, Һааска хаайыыга сытан сэллик ыарыыны хаппыта, бастаан утаа дөрүн-дөрүн сөтөллөн хахсыйар онтон ону тымныйдым диэн аахайбатаҕа, онтон хаанынан силлиир буолта. Сатахха семерка быраастара да хаайыылаахтар доруобуйаларыгар улаханнык кыһамматтара, хайа да ыарыыга аспирин суруйан биэрэллэрэ. Ыарыыта бэргээн нэһиилэ байааттаҥныы сылдьар киһини кирзаводка баар сэлликтээх хаайыылаахтар балыыһаларыгар киллэрдилэр. Саҥардыы кэлбит киһини Һаасканы изоляторга уктулар. Кинини кытары Мохсоҕоллоохтон сылдьар аҥаар атахтаах оҕонньор сытар. Бу дойдуга уһаабата өтө көстөр, сотору-сотору өй-мэй баран уһуутуур, баллыгырыыр киһи дьулайыах хабырынар. Тыынара тэстибит күөрдүү үрдэрэн эрэр курдук араастык киһи тыына хаайыллыах кыыкыныыр, бурдьугунуур. Һааска этэ тардар, тыына быара тууйуллар санаата түһэр. Төһө да утуйар эмиий истэр утуйа сатыыр да уута кэлбэт. Эргичиҥнии сатаан баран халлаан сырдыыта нухарыйда, уутун быыһынан чуҥнаатаҕына ким эрэ кини сыттыгын аннын хаһар. Уһуктан көрбүтэ биир кууран-хатан хаалбыт кыра уҥуохтаах, Арбайбыт баттахтаах киһи орунун аттыгар турар. «Убаайкаа, мин эн иннигинэ манна сыппытым, сыттыгын анныгар табахпын умнан кэбиспиппин, ылабын дуо?» диэн ыйытта. Һааска туох диэй, саҥата суох сөбүлэспитин биллэрэн кэҕис гынна. Табаҕын умнубут киһи халаата кууран-хатан, түүрэ тардыбыт этигэр ыйанан тэлибирээн хаалбыт. Сирэйэ буоллаҕына киһи булан таба көрбөт курдук балгыйар, былгыйар. Киһини утары көрбөккө харахтарын кистии сылдьар уонна эмиэ да ымайар, эмиэ да сиргэммит курдук мырдыҥныыр. Һааска диэки тоҥхох гынаат тоҕо эрэ аан диэки барбата, түннүк диэки хаамта. Оҕонньор уһуутаабытыгар Һааска кини диэки хайыһан көрдө, оҕонньор оронугар чиккэллэн сытар хайдах эрэ өрө көтүөх курдук. Һааска эргиллибитэ түүҥҥү ыалдьыт ханна да барбыта биллибэккэ симэлийбит. Һааска таалан олордо, түүл дуу, илэ көһүннэ дуу. Сыттыгын аннын хаһан көрдө туох кэлиэй кураанаҕа биллэр. Эмиэ утуйан хаалбыт. Муннугар киһи тулуйбат сыта саба оҕуста. Һааска маннык чаардаах сыты мединститукка үөрэнэ сылдьан анатомичкаҕа билэн турардаах. Бу өлүк сыта. Хараҕын аһан көрдө. Кинини тула биллэр-биллибэтик күөх уотунан сырдаан дьон күлүктэрэ тоҕуоруспуттар, олор ортолоругар сирэйин да таба көрбөттөр, бу балыыһаҕа сытан өлбүт, лөкөө турарын бүтэйдии сэрэйдэ. Кутталыттан хаһыытыы сатаата, хаһыыта кыайан тахсыбат, куолайыттан хардьыгынааһын эрэ тахсар. Арай лөкөө кыкынаата, куттаныма, биһиги эйигин дьоллоох киһини көрө кэллибит, манна Турааччылар бары бу балаатаҕа сытан тыыммыт быстыбыта, оттон эн мантан тахсыаҥ. Һааска кутталыттан уган тойтос гынна, устунан кытаанах баайдык утуйан хаалбыт. Сарсыарда сиэстэрэ кэлэн укуол туруораары уһугуннарда. Һааска оҕонньор оронун диэки эргиллэн көрбүтэ сиэстэрэлэргэ көмөлөһөр хаайыылаах уол орон малын суулуу тутан баран тахсан эрэр эбит. Һааска хаайыттан босхолонон дойдутугар тиийэн тапталын көрсөн, ыал буолан икки оҕолоохтор. Бэйэтэ оскуолаҕа хачыгаардыыр, босхоломмута уонча сыл буолла, биирдэ да тумуулаан көрбөт. Байанайдаах булчуттар Абаҕаларым В. Колмогоров, Е. А. Охлопков сырдык кэриэстэригэр Баһылайдаах ый аҥара түҥ тыаны кэһэн, халтайы харбаан, сылайан-элэйэн, санаалара түһэн дойдулаан иһэллэр. Сатаатар били тайахчы тыттара атах балай баран сиэтэ. Хаста да тайах суолун быһа түстүлэр да, эдэр мэник ыттар кыайан суоллаабатылар. Хата, куобахтары эккирэтэн сэниэлэрин эһэллэр. Күһүҥҥү ылааҥы күн. Уу чуумпу, арай көтөҕө тыаһа-ууһа суох ньылбаарыйан түһэр, ханна эрэ ыраах киргил саҥата дөрүн-дөрүн хара тыа баһын сатарытар. Тайахчыттар өтөрүнэн маннык халтай хаампатах дьон уку-суку айаннатан иһэллэр. Оннооҕор бэҕэһээ Киргиэлэй бэркиһэн «Бу Байанайбыт туохха өһүргэнэн кураанаҕа харбатта» диэн саҥа аллайбыта уонна уһуутаан кэбиспитэ. Хараҥарыыта Кэҥкэмэ туруору кытылыгар тиийдилэр. Чэ, манна хонон ааһыахха диэт, аттарыттан түһэн, балааккаларын тардыбытынан бардылар. Дьөгүөр биэдэрэтин туппутунан бойобуой карабинын сүкпүтүнэн уу баһа киирдэ. Соторутааҕыта кини Кэриэйэттэн «Табаарыстыы көмө» диэн ааттаах сэрии кутаатын ортотугар зенитнэй расчет хамандыырынан сулууспалаан кэлбитэ. Дойдутун дэлби ахтан, утуйар уута көтөн, кыраныыссаны туораан эрэ баран дьэ «Һуу» диэбитэ. Хата кэлбитэ ити убайа тайахтыы илдьэ барбыта. Халтай хаампыттарыгар Дьөгүөр бэйэтин буруйданар. Ити Байанай миигин сөбүлээбэтэ быһыылаах. Икки эмирикээн сөмөлүөтүн суулларбыт айыыбын диэн истэҕинэ саба саҥаран кэбиспиттэрэ. Туруору сыыры түһэн сүүрүгүрэ сытар Кэҥкэмэ эбэтигэр киирдэ. Чуумпуран олорон ууну одуулуур. Оо, минньигэс да уулаах ээ, мин эбэм барахсан. Ити Кытайга, Кэриэйэҕэ сылдьан ууларын абааһы көрөн өлө аһаспыта. Умса түһээт ууну ыймахтаата, илиитинэн анньынан өндөс гыммыта доҕоор. Уҥуоргу кытылга халлаан суһумугар тайах боруоран турар эбит. Дьөгүөр аргыый аҕай олордо, карабинын ылан тыаһа суох затворун аһан көрдө, оо, кыһыы, биир эрэ ботуруону уктубут. Илиитэ тип-титигирэс, титирэс, уоскуйаары күүскэ тыыналаата, тобуктаат тайаҕын кичэйэн кыҥаата. Кыыла тугу эрэ биллэ быһыылаах, кулгааҕа хамсаата, таныытын тыаһатта, бэл тыынан сурдургуура иһилиннэ. Дьөгүөр ытан саайда, тайаҕа хаптас гынан хаалла. Иһиллээн көрдө, арай туох эрэ талаҕы барчалыыр тыаһа баар. Хайтах-хайтах баҕайыный, эмиэ да өлөрдүү охтубута диэн уол муодарҕаата, уҥуоргу сыыры одууласта. Борук-сорук буолан туох да көстүбэт. Ити ыккардыгар дьону сүүрэн кэллэр. «Туох буолла? Тугу ыттыҥ?» диэн туоһулаһа туоһулаһыы буолла. Дьөгүөр долгуйан кэлэҕэйдээн ылла. Ити татаайах турарын ыттым, оҕунна быһыылаах. Дьөгүөрү ыйдарааччынан хаалларан баран дьоно үрэхтэрин кэһэн туораан били сиргэ тиийдилэр. Оо, Байанай тосхойбут, уруй-айхал диэн хаһыылар иһилиннилэр. Дьөгүөр, кэлэ оҕус! Тиийбитэ дьоно күлэн тиистэрэ эрэ килэҥниир, көрбүтэ тыһы тайах уонна оҕото охто сыталлар эбит. Дьэ доҕоор, биир тыынан иккини аай да Дьөгүөрдээн булчут, аай да такыама уол дэстилэр. Бээрэ, ол диэки туох эрэ талаҕы барчалаабыт ээ диир биһиги уолбут. Баһылай Дьөгүөр ыйбыт сирин диэки хааман иһэн наһаа ырааппакка эрэ «Эс, доҕор, бу тугуй? Түүл дуу, илэ дуу? Бу ыҥаах охто сытар дии» диэн саҥа аллайда. Түргэн соҕустук бултарын астыы охсон отууларыгар тиийдилэр. Киргиэлэй эрдэ кэлэн тайах быарын салбыт, эт буһарбыт, кэлэн ас тардыллыбыт өрбөхтөрүн тула олорбуттарын кэннэ Киргиэлэй бэрэмэдэйиттэн били Дьөгүөр Кытайтан кэһии оҥостон аҕалбыт ханшин диэн арыгытын таһаарда. «Чэ, Байанайгын күндүлээ» диэтэ. Ол түүн Кэҥкэмэ үрдүгэр халлаан сырдыар диэри ырыа бөҕө ылламмыта. Миитээ кэпсээнэ Хас да сыллааҕыта муҥурдааҕым тэстэн балыыһаҕа киирэн эпэрээссийэлэнним. Балаатабытыгар иккиэбит, аттыбар кууран-хатан хаалбыт этэ-сиинэ барыта чэр баас буолбут киһи ыһытар. Ким да киниэхэ кэлбэт, ас таспат. Истиэнэ диэки эргиллэн саҥата-иҥэтэ суох, биирдэ эмэ уһуутаан ыла-ыла сытаахтыыр, аһынаммын ас бэристим, билистибит, соһуйуох иһин олох эдэр киһи буолан биэрдэ. Миитээ диэммин диир, куртаҕын бааһа тоҕо баран эпэрээссийэлэммит, хоччохойу сиэбэт хата муоруһу сөбүлээн истэ. Эн ити мин баастарбын дьулайа көрөҕүн, ити баабыр кыылтан эмсэҕэлээбит суолларым, ол маннык этэ. Армияҕа Хабаровскайга сулууспалаабытым, ол дойду айылҕатын булдун балыгын сөбүлээн, Хабаровскайга хаалар санаалаах геодезия уонна картография училищетыгар кууруска үөрэнним. Дьэ, биирдэ иккитэ экспедицияҕа сырыттым. Олус ыарахан үлэлээх, ол гынан баран хамнаспыт ботуччу соҕус сыспакка-соспокко төлүүллэр. Куоракка кэлэн тыыммытын таһаарабыт. Биир оннук арыгылааһын кэнниттэн өйдөнөн кэлбитим пааспарым да, харчым да суох. Куорат таһыгар кытайдар дэриэбинэлэригэр сытар эбиппин. Дьиэлээх кытай миэхэ «Бэҕэһээ содуомнаатыҥ, дьиэм тэрилин үлтү ыһыстыҥ, иэс бөҕөҕө киирдиҥ, иэскин төлүөххэ диэри миэхэ үлэлиигин» диэн тимир-тамыр курдук эттэ. «Эн сахаҕын, ол аата айылҕа оҕотоҕун, онон тайҕаҕа олоруоҥ, лимонник женьшень хомуйуоҥ, Саас балык ыырын саҕана кыһыл искэх тууһуоҥ, кэлэр хас да ыйга дьылҕам быһаарылыннаҕа ол. Сарсыныгар икки кытайы кытары таһаҕаспытын сүкпүтүнэн ыраах көҕөрөр хайаларга айаннаатыбыт. Дьонум нууччалыы билбэт бадахтаахтар илии-атах көмөтүнэн кэпсэтэбит. Киэһээлик үрэх кытылыгар тиийдибит, кичэллээхтик кистэммит мотуордаах оҥочону мэҥэстэн им балайга аттанныбыт. Кытайдарым олох да мэкчиргэ харахтар эбит. Уруулга олорор кытай доҕорун кытары бэйэлэрин тылларынан ботур-ботур кэпсэтэн кэбиһэ-кэбиһэ аадьу айаннатар. Мин мотуор тыаһыгар уйдаран утуйан хааллым. Оҥочо кытылга тиксибитигэр дьэ уһугуннум. Боругуй буолбут, кытылга хас да киһи барыгылдьыйар. «Эй, принимайте конец!» уруулга олорбут кытайым нууччалыы хаһыытаан соһутта. Кытылтан биир киһи ууну кэһэн киирэн утары ууммут быаларыттан тардан оҥочобутун соһон ылла. Таһаҕаспытын сүөкээн баран кытайдарым хара сиргэ үктэммэккэ да кэлбит дьон биэрбит мөһөөччүктэрин ылаат төттөрү анньынан кэбистилэр уонна айаннаан кугуната турдулар. «Мужик, не стой! Вот, вот возьми лапник!» Косой диэн нуучча хамаандалаата. Харыйа лабааларыттан оҥоһуллубут сиппиири ылан дьоммун үтүктэн чай таас биэрэккэ суол хаалбатын диэн харыйа лабаатынан миинньиктэстим. Син өр хааман сиртэн нэһиилэ быгар буор дьиэҕэ кэллибит. Дьиэ таһыгар биир күскэйбит дьахтар күөс күөстүү сылдьар биһигини көрөөт чаампы ааныгар баар уһун остуолга ас тардан барда, аһаатыбыт, астара син аҕай. Кыыл этин кытары гречка хааһы. Аһыы олорон кистии саба дьоммун үөрэтэбин, кимнээҕи кытары сайыны быһа олоробун, үлэлиибин диэн. Көрдөхпүнэ олох араас очуругар-чочуругар оҕустарбыт дьон мустубуппут. Ким мунна тостон ханньары тарпыт, ким уоһа-тииһэ бүтээхтээбит, аһаан бүтэн табахтааһын буолла. Миигин косой ыҥыран ылан, киммин, туохпун, хантан хааннаахпын, кимтэн кииннээхпин туоһуласта. Тут у нас база, занимаемся корневкой, то есть ищем корни женьшеня. Порядки у нас строгие. Против меня не перечь, себе дороже будет. Крысятничать не советую, разорвем на куски. Бабу не лапай, не твоя. Косой кылар хараҕынан уҥа-хаҥас көрүтэлээн эргилиҥнэттэ. Сайыны быһа женьшень көрдөөтүбүт. Сихота Алин хайаларын устун кэрийэ сылдьан былыргы бэлиэлэри олохтоохтор Хао-Шухао диэн ааттыыллар, буллахпытына түһүнэн кэбиһэбит. Итинник бэлиэлэри кытайдар эдэр женьшени буллахтарына охсоллор эбитэ үһү. Сорох бэлиэлэр отой да анараа үйэ ортото суруллубуттар. Онно Хао-Шухао аттыгар Пансуй Липие эбэтэр 100 саастаах женьшень көстүөн сөп. Ол саамай күндүтүк сыаналанар женьшень хас салаатын аайы хастыы эмэ уоннуу тыһыынчанан аахсыахха сөп. Косой кэпсииринэн биир киһи 30 салаалаах Пансуй Липиени булбут үһү. Мин оннук пансуйу булаары сордонон көрөбүн да наар икки сарбынньахтаах Альтиазия эбэтэр түөрт сарбынньахтаах Ципие түбэһэллэр. Олор даҕаны мээнэ көстүбэттэр, миигин бааттааххын диэн ордургууллар. Атыттар отой да булбакка косойтан кырбаналлар, үөҕүллэллэр. Косой миигин аттыгар сырытыннарар буолла. Иккитэ-үстэ ас астааччы баҕа Марыҥканы уларыста. Булбуппутун барытын кытайдар кэлэн илдьэ бараллар. Арай ас, арыгы аҕалан абырыыллар. Косой бэрээдэги кытаанахтык тутар, арыгыны мээнэ иһэрпэт. Кыстык хаар түһэн сорохтору куоракка баралларын көҥүллээтилэр. Мин харчыбын аахсан дойдулуом этэ диэбиппэр Косой эн биһикки манна кыстыы хаалабыт, кабаан уонна молдаван хаалсаллар. Аны баабыры бултаһыахпыт, Кытайтан сакаас киирбит, улахан харчы хамсаабыт диэн аккаастаан кэбистэ. Дьэ биир сарсыарда тыаҕа таҕыстыбыт. Бу иннинэ кабаан туут хайыһарын анньынан чуҥнаан кэлбитэ. Кини кэпсииринэн улахан баҕайы баабыр суола баар үһү. Тыа устун хааман истэхпитинэ хойуу да хойуу хаар түстэ. Бэҕэһээҥҥи суоллары барытын саҕан кэбистэ, кыыл суолун көрбүт хотоолун устун тараан барыахха диэн буолла. Хотоол устун хааман иһэн бэҕэһээ холуочук косуой кэпсээнин өйдөөн кэллим. Кини этэринэн Кытайга баабыр тириитин эрэ буолбакка бытыгар тиийэ туһаналлар үһү. Холобура, хаанын, хараҕын, быарын уонна уҥуохтарын эмп оҥорорго тутталлар эбит. Оттон бу сырыыга биир үрдүгү сололоох кытай баабыр этин амсайыан баҕарбыт диэн буолла. Косой бүгүҥҥү булт этэҥҥэ буоллаҕына миигин дойдубар баран күүлэйдээн кэлэрбин көҥүллүөх буолан санаам көтөҕүллэн киҥинэйэн ыллыы иһэбин. Эмискэ Хаар анныттан быга сытар кулааһай атаҕар кэтиллэ түстүм. Карабиммын санныбыттан сулбуойутан ылан илиибэр ытарга бэлэм туттум. Тобуктаан олорон кулааһай атаҕа сытар сирин сыныйан көрдүм. Бэҕэһээ охторбут. Хаар анныгар онон-манан саҥардыы таммалаабыт хаан бөлөнөхтөрө сыталлар. Тула өттүбүн көрөбүн чугаһынан ханна да туох да суола көстүбэт. Бээрэ, баабыр баар да буоллаҕына биһигиттэн сэрэхэдийэн ырааҕынан чуҥнуу сырытта. Хата бу атаҕы сүгэн илдьэ барыахха харалаабатах ыраатта. Эмискэ биллибэт күүс миигин халлаан диэки кыыратта. Биирдэ өйдөөтөхпүнэ улахан баҕайы саһарбыт анаҕастардаах дьаар сыттаах айах күммүн сабардаан эрэрэ. Кэлин кэпсээбиттэринэн дьонум хаһыыбын истэн үөһэттэн саба сүүрэн киирбиттэрэ баабыр миигин олох тэрэпиискэ куукуланан быраҕаттыыр курдук үөһэ элитэлии-элитэлии баппаҕайынан сиргэммиттии илгиэлии сылдьар эбит. Оруобуна куоска кутуйаҕынан оонньуурун курдук үһү. Хас да саа истэр уоҕа баабыры түҥнэри тэһэрбит, түһэрбит. Миигин балыыһаҕа киллэрэн хаалларбыттар, сылы быһа сытан эмтэнэн тахсыбытым. Туох да докумуон суох, ускул-тэскил сылдьан биирдэ вокзал аттыгар косуой улахан баҕайы кылабачыйбыт массыынанан сылдьарын көрөн, эккирэтэн үнүөхтээбитим да сиппэтэҕим. Дойдум диэки барыахпын докумуонум да суох, эгэ харчы кэлиэ дуо, оннук атах балай хаама сырыттахпына, ырыынакка биир нуучча киһитэ аһына көрөн дьиэтигэр кулут чаҕар оҥостон тыыннаах хаалбытым. Хата үтүө санаалаах киһи түбэһэн перегонщиктары кытары кэпсэтэн дойдубун булбутум. Дьиэм өтөхсүйэн үлтү ыһынньыллыбыт түннүктэринэн оҥойон тураахтыыра. Ийэм мин ууга тааһы бырахпыттыы сүппүппүттэн өрүттүбэккэ анараа дойдуга аттаммыта быданнаабыт. Оттон мин мин инним кылгаата, хата ийэ буорбар харайыллар киһи буоллум диэн үөрэбин. Миитээ оҥойон хаалбыт харахтарынан балаатаабыт үрдүн балаатабыт үрдүн одуулаһа сытаахтыыр. Убай Убайым Илья Ефремович сырдык кэриэһигэр Тыппаан убайын кытары сүгүн кэпсэппэтэҕэ үһүс сылыгар барда. Убайа биирдэ эмэ төлөпүөннээн бэлэс тамах анньан көрдөҕүнэ тииһин быыһынан сыыйан ээх суох эрэ диэн нэһиилэ сыыбыргыыр. Үс сыллааҕыта оһолго түбэһэн балыыһаҕа сыттаҕына убайа кэлэн көрсүбэтэҕэ. Арай суотабайыгар эрийэн кэпсэтэн көрбүтэ да таппа Тыппаан өһүргэнэн суотабайын арааран кэбиспитэ. Төһө да улууска олордор баар-суох сурдьун кэлэн көрсүө да эбит, дьэ онтон ыла Тыппаан санаатыгар убай, быраат икки ардыларыгар хара куоска сүүрбүтэ, эйэлэрэ эстибитэ. Кыра эрдэҕиттэн тыаҕа тахсан булка такайбыт убайын кытары биир да сылы көтүппэккэ бултаһар, булт диэн баран муннукка атыыр бэйэтэ оһох оһон кэхтэн хаалла. Булт сезона саҕаланнаҕына дэлби кыйыттан кыыһыран дьонун сордуур, сааскы кус болдьоҕо чугаһаан тыына-быара ыгыллан олордоҕуна биир киэһэ кэргэнэ хааман долгулдьуйан кэлэн кууста. Тыппаан, эн бэйэҥ да эрэйдэнимэ, биһигини да эрэйдээмэ, туох буруйдаах убайгын сордоотуҥ? Үрэх баһыгар оттуу сылдьан эйиэхэ онтон ордон кэлиэ этэ дуо, били балыыһаҕа сыттаххына? Хата итиччэ ыраах сиртэн анаан-минээн бириэмэ булан оройуоҥҥа киирэн эйигин кытары төлөпүөннэнэн кэпсэтэ сатаабытын үөрүөҥ оннугар буруйдуу сатыыгын. Эн даҕаны убайыҥ даҕаны бэйэ-бэйэҕитин ахтыһан бүттүгүт дии. Убайыҥ наар сураһар, доруобуйаҕын ыйыталаһар, баттыккын бырахпыккын истэн үөрүүтүттэн ытамньыйан ылбыта. Уонна эн кыыһыраҥҥын убайыҥ Байанайа антах хайыспыт дииллэр. Бачча сааскытыгар диэри бэйэ-бэйэҕитин өйдөһөн-өйөһөн кэлбиккит. Чэ, оннук-маннык буолбакка, убайгар кустуу таҕыс диэн кэргэнэ эппитин сөбүлүү иһиттэ да таһыгар таһаарбата биллэрбэтэ. Ыы, сэгэрим барахсан сөпкө да этэрэ. Кырдьык даҕаны бу туох суругар ити тамахпар силлэппит булка уһуйтарбыт убайбын сордоотум. Атаахтаан ачаалаан үтэһэм туолаары сүрүкэтин баҕаһын. Сааскы куска сыл аайы Өлүөнэ арыытыгар киирэн өссө аҕалара куһу, хааһы хото кыайбыт күөлүгэр сааһылыыллар, өрүс эһиннэҕинэ мотуордаах лодканан муус ортотунан төттөрү туорууллар, Тыппаан доҕорунан Рудольфтуун сарсыарда эрдэттэн айаннаан күн ортото убайыгар Буһурукка тиийдилэр. Буһурук Күнү быһа күүлэтин ааныгар ыскамыайкаҕа олорон кэтэспит быһыылаах, массыына анньан кэлбитигэр күрүөтүн аанын аһан көрүстэ. Тыппаан көрдөҕүнэ убайа уһугунан дугунан, уолугунан тыынан сылдьыбыт бэйэтэ олус диэн дьүдэйбит, хаппыт-куурбут мэктиэтигэр наһаа кыччаабыт. Өр көрсүспэтэх ини-биилэр өр саҥата суох куустуһан турдулар. Тыппаан убайыттан биир төбө өндөс үскэл, онон көрдөххө оҕону кууһан турар курдук. Ахтыспыт бэйэлэрэ дьиэҕэ киирбэккэ күөс быстыҥа айахтара хам барбакка ону-маны кэпсэттилэр. Арай саҥаһа тахсан ыҥырбытыгар өйдөнөн дьиэҕэ киирдилэр. Остуол хотойорунан ас тардыллыбыт, тыппаан сөбүлээн сиирин билэр саҥаһа үүт үрүмэтин хатарбыт, көбүөрдээх лэппиэскэни оҥорбут, убайа тайах мыысаһын, сылгы хартатын хоточчу буһарбыт. Өр кэмҥэ көрсүспэтэх уоланнар түүн үөһүгэр диэри кэпсэттилэр, санаалара көнньүөрдэ, көхсүлэрэ кэҥээтэ. Хасыы да имсырдыыта массыына бээҕинэтэр тыаһыттан уһуктубута, убайа номнуо турбута ырааппыт, таһырдьа кими эрэ буойан мөҕүттэр саҥата иһиллэр. Тахсан көрбүтэ фургон УАЗик кэлэн фаралара чаҕылыйан турар эбит. Чэ-чэ наһаа эрдэлээмиэххэ, эбиэккэ да тиийдэхпитин сөп буолуо, быраатым барахсан бэҕэһээ наһаа илистибит көрүҥнээх этэ, утуйа түстүн, сынньаннын, буһурук суоппары буойар. Оо, Мэхээлэп Барыыс бэйэтинэн кэлэн турар эбит дуу, дорообо доҕоор, тыппаан кыра уҥуохтаах нүксүччү туттубут уолга утары хааман тиийдэ. Барыыс ырааҕынан аймахтара уол. Бу иннинэ кинини көтөр кынаттаахха сүүрэр атахтаахха сааланарын ким даҕаны көрбөтөх-истибэтэх урдустара. Быйыл тойонуттан саа уларсан аан бастакытын кустаһа барсан иһэр. Убай, мин наһаа минньигэстик утуйдум, сынньанным ахаан. Рудольф ханнаный? Ээ, наһаа эрдэһиттии доҕоруҥ, биһиги хайыы-үйэ чэйдээбиппит ыраатта, мантан чугас соҕус билэр дьоно бааллар эбит, онно төлөпүөннэһэ охсон массыынатын гаражка туруора барбыта. Хата сотору кэлэрэ буолуо. Чэ барыыс, дьоҥҥун хомуйан аҕалтаа, айанныырбыт дуу? Кутуу суолтан туораан ходуһа устун ньылбырыйа сытар айан суолунан бадарааны кэстээн аргыый аҕай айаннаан иһэллэр. Саас эрдэлээн хаар суоҕун кэриэтэ, арай ханна эмэ ойуур күлүгэр куобах суорҕаны бырахпыттыы хомурах туртайар. Куобах суор куобах суорҕаны бырахпыттыы хомурах хомурах туртайар. Тыа саҕатыттан күн кылайан таҕыста. Сааскы дьыбар түстэ. Онно-манна хойутук куртуйахтар охсон куллугураһаллар. Кыра эрдэхтэриттэн оттоспут аҕаларын ходуһатыгар тохтоон, былыр куруук омурҕанныыр сирдэрин омоонун булан сири аһаттылар. Бу манна Тыппаанаан бастакы тэлиитин тэлэйбитэ. Аҕалара кып-кыра буукап буускап хотуурун дуускатын төрдүскэ үөрэнэр тыппаан илиитигэр сөп буолар гына олорпута уонна убайын кэнниттэн ыытан кэбиспитэ. Буһурук ааттыын буһурук, аа-дьуо дайбаан сирин ыллар ылан истэ, тыппаан эккирэтэ сатаан баран эстэн хаалта, олоро түспүтэ да ытаан барылаабыта. Аҕата кэлэн, «Чыычаах, буһуругу эккирэтимэ, ситиэҥ суоҕа. Бэйэҥ кыаххын көрөҥҥүн наһаа маҥыйбаккаҕын оргууй аҕай оҕус, оччоҕуна хотуулаах буолуо. Буһурук диэн аат мээнэҕэ аат буолбатах. Былыр Эһэм убайдаах үһү, Буһурук диэн. Кини саха хотуурунан от охсорго иннин кимиэхэ да биэрбэтэх ааттаах охсооччу этэ дииллэрэ. Ыҥырыыга сылдьан от охсор үһү. Биирдэ Хаҥалас баайа улахан күүлэй тэрийбит. Онно бастакы күн Буһурук кими да тулуппатах. Иккис күнүгэр соруйан кыаҕын билээри Буһурукка дулҕалаах сири биэрбиттэр. Көрдөхтөрүнэ Буһурук илиитэ биир кэм холорук курдук ытыллан дугуйан испит, тула өттүгэр дулҕа ыһыллар үһү, арай биирдэ өйдөөн көрбүттэр дулҕаны кытары киһи төбөтө кыырайбыт. Буһурук хас да хардыыны оҥороот охтон түспүт. Ол маннык буолбут эбит. Саха хотуурунан оту илиигин эрийэн охсоҕун. Биир дулҕа төрдүгэр хаппыт талах баарыгар хотуурун тиэрэ бэрдэрэн төбөтүн быһа охсуммут. Хаста даҕаны батыллан, бааҕалаан, хостонон өрүс кумаҕар киирдилэр. Кумахха онон-манан массыына хайа хотон айаннаабыт суола көстөр. Оо, быйыл кулун атахтар эрдэлээбиттэр, уулара тупсубут аҕай үһү, дьэ, куһу аһарбат дьон буолбуттар, Буһурук саҥаллайда. Боротуоха мууһугар тиийэн массыыналарын тохтотон мууһу чинчийэн көрдүлэр. Массыынаны уйар диэн буолла, арыыга көтүтэн тахсан таабарданар сирдэригэр тиийбиттэрэ эрдэ киллэрбит куорпустарын үрдүнэн ДТ тыраахтар алҕас дуу, соруйан дуу үктээн ааспыт. Барыыс Эбэҕэ саҥа кэлбит киһи дьулайда, оттон били биһиги дьиэлиэххэ ууга былдьанан хаалыахпыт дии. Эс, бу да киһи саҥатын истиэххит этэ. Уу кэлэрин кэтии сылдьан эрдэтинэ тэскилээн биэриэхпит буоллаҕа, Тыппаан эрэннэриилээхтик саҥарда. Массыыналарыттан таһаҕастарын сүөкээтилэр, арай лодкаларын мотуорун хостооботулар уонна кумахха төттөрү туораан үрдүк сиргэ туруоран кэбистилэр. Күөл тула Хас да дурда туттан сорох дурдаҕа икки, сорох дурдаҕа соҕотохтуу олордулар, Тыппаан уруккуттан наар күөрэтиигэ олорор. Күөл уҥуор хотугулуу буһурук дурдата турар. Манна икки киһи олорор буолан дурда киэҥ-куоҥ. Буһуругу кытары үксүн ортоһуор ытааччы олорооччу. Сыыстаҕына буһурук обургу ыһыктааччыта суох. Күөл соҕуруу уһугар үллүбүт-баллыбыт дурдаҕа барыыстаах үһүө буолан кэпсэтэн ньамалаһаллар, сотору-сотору күлэн алларастаһаллар. Кус абына-табына кэлэр, тула өттүлэригэр саа тыаһа хойуута суох. Күҥҥэ үстэ уочаратынан өрүһү киирэн уу хайдаҕын өҥөйөн кэлэллэр. Төрдүс күннэригэр син Уончалыы кустаннылар, сарсыарда ардах уоран кэлэн таммалаан барда. Буһурук уҥа өттүгэр олорор Рудольф иһийбитигэр тыппаан көрбүтэ киһитэ кирийбит ахан, хаастар иһэллэрин сэрэйэн тыппаан олох хамсаабакка олорон хараҕын кырыытынан көрдөҕүнэ, соҕуруулуу арҕааттан күөл ортотунан буһуруктаах Рудольфу көрдө көрбүтүнэн эриэн түөстэр көтөн күпсүтэн иһэллэр. Эмискэ барыыстаах турдулала дурдалара үрэллэ түстэ да үс эр бэрдэ ойон туран, кинилэр саалара ылбат сиринэн айаннаан иһэр хаастары ытыалаан кууһурҕаттылар. Хаастар хоту диэки эргийдилэр. Рудольф иккитэ таҥ хаалла. Булка үөрүйэҕэ суох дьону мөҕөн да диэн, кыһыыларыттан сиргэ силлээн эрэ кэбистилэр. Тыппаан киэһээҥҥи ытыыга киирэн олорон иһиттэҕинэ кэннигэр хаас чуһуурар, доҕорун ыҥырар. Түүнү быһа кэрийэ сылдьан чуһуурда. Сарсыарда күн эрэ Өрө ойбутун кэннэ буһуруктаах Рудольф кутаа отто таҕыстылар. Тыппаан дурдатыгар туран эрэн барыыстаахха «Уолаттар, бэҕэһээ хаас хойообуннаамабыт быһыылаах, доҕоро чуһуурар» диэбитин иһиллээн көрөн баран «Гони гыныма» диэтилэр. Тыппаан ирэ таарыйа хаас саҥатын хоту хаамта. Ычыктары кэһэн, хара үөттэри туораан уу сыбаабыт лааҥкытыгар кэлэн иҥнэн хаалла. Хаас ханна эрэ олох чугас чуһуурар. Соҕотоҕун тугу да кыайыа суохпун диэн дьонун ыҥыра барда. Рудольф дурдаҕа кэлэн чэйдии бардыбыт диэри кэтэһэн олорор эбит. Хаас баарын истэн биир утары тылы эппэккэ барыста. Лааҥканы икки өттүттэн эргийэ хааман эргэ бааһынаҕа таҕыстылар. Сэргэстэһэ хааман истэхтэринэ ойдом турар үөттэр анныларыттан биир хаас дайа-дайа сыһыы диэки сүүрэн иһэн өрө көтөн таҕыста. Икки саа истэн хабылынна, хаас төбөтүн оройунан кулахаччыйан сиргэ баран тыастаах баайытык пус гына түстэ. Доҕоро манна саһан сытара буолуо, тыппаан дулҕалар диэки сүүрдэ. Дулҕалар быыстарыттан кынатын соспутунан биир хаас ойон тахсан түргэн үлүгэрдик лааҥка диэки сүүрбүтүн биирдэ хаптаччытан ылла. Уолаттар икки хаастаах үөрэн уостара ыпсыбат буолан ырбайан, таабарга тиийэн аймалҕаны таһаардылар. Бары сүүрэн кэлэн хаастар үрдүлэригэр түстэ, мин таппыт хаастарым диэн былдьаста. Буһурук оллоон аттыгар табаҕын уоппутунан бу киһи хайдах кэбирэн эрэбитий диэбиттии толоос омнуо быһыыны кэлэйбиттии көрөн олордо. Бээрэ барыыс, долоҕойгор тохтот, эн атын дьон булдугар дураһыйбатаҕыҥ ордук. Итиччэ ыраахтан ол Позис ботуруоҥунан хаастааҕар буолуох чөкчөҥөнү да өлөрүөҥ суоҕа, арба даҕаны доруобунньугун хастааҕый? Киһи эрэ буоллар Барыыс дьаах барда. Батарантааһыттан биир ботуруону хостоон ылан эргим-ургум тутан көрдө, кытарыс гына түстэ да, отууга тиийэн балаакка иһигэр сылыпыс гынан хаалла. Ардахтара сарсыарданан тохтоото. Үрэллибит дурдалаахтар ибили сытыйан балааккаҕа киирэн утуйан хааллылар. Тыппаан көрдөҕүнэ Барыыс өрүс диэкиттэн хааман нүксүйэн кэлэн саҥата-иҥэтэ суох массыына турар сирин диэки ааһан күлүгүлдьүйэ турда. Массыынатын көрүнэ барда быһыылаах диэн ким да кыһаммата. Күнүскү омурҕан кэмигэр буһурук өрүскэ киирдэ, өр-өтөр буолбата. Бэркэ ыксаабыт сүүрэн кэлэн «Тревога! Эвакуация!» диэн хаһытаата. Өрүскэ ууну күүскэ кутан эрэр Алдан эһиннэ быһыылаах суолбутун быһа илигинэ туоруу охсуохха диэт балаакканы суулуу тутта үрүсээгэр таҥаһын ботуруонун тобоҕун хааланна уонна балаакканы үрүсээгин сүкпүтүнэн олом диэки ыстанна. Тыппаан куһаҕан атаҕын соһо-соһо сүүрэн көрдө да кыайан сүүрбэт, сиргэ умса түһэ сылдьар. Атаҕын булгу үктээн нэһиилэ содьороҥнуур. Дьоно бары ырааттылар. Биирдэ көрбүт убайа таһаҕаһын үөт үрдүгэр иилэ бырахта уонна сүүрэн кэлээт тыыппааны көхсүгэр сүктэ да аҕалаан кыыкыныы-кыыкыныы биэрэк диэки кыаҕа баарынан сүүрэн батыччахтаата. Биэрэккэ тиийэн үөһэттэн өҥөйбүттэрэ уолаттар эрэһиинэ тыынан боротуоханы ортолообуттар. Уу күүскэ анньар киһи көрөн турдаҕына эбиллэр күүгэннэрин түһэн көрүөххэ дьулаан. Биэрэккэ хаалбыт иккис эрэһиинэ тыыныы сүүрүк хаба тардан ылан үөс диэки үҥүлүттэ. Буһурук турар бэйэтинэн ууга ыстанна, муустаах ууну түөһүгэр диэри кэһэ сылдьан тыыны эккирэтэн тиийэн биэрэккэ состо. Быраатын көтөҕөн ылан тыыга бырахта уонна курданарыгар диэри кэһэн киирэн баран тыыга нэһиилэ соһуллан таҕыста. Бэрт эрэйинэн уҥуоргу биэрэги буллулар. Эрдэ туораабыт уолаттар үрдүк сиргэ кутаа оттохсубуттар курумунан кэһэн киирэн тыыны кумахха соһон таһаардылар. Тоҥон ибигирээбит буһуруктан таҥаһын ньылбы устан кураанах суорҕаҥҥа суулаатылар. Рудольф хасааһын таһааран сороҕун буһурукка иһэртэ, сорҕотунан дэлби этин сотто. Оннук мучумааннана сырыттахтарына массыына тыаһаата, УАЗик тигинээн кэллэ. Уолаттар барыы сүрдүгэр түстүлэр. Тоҕо эппэккэ баран хааллыҥ? Биир өлүүгэ сылдьар эрээригин доҕотторгун ууга былдьатаһыстыҥ. Оттон наһаа уолуйан саҥам да тахсыбат буолбут ээ, эһигини көрбүттэрэ буолуо дии санаабытым уонна онтон массыынабын ууга тимирдиэм дуо? Оо, дьаппуодьус барыыстан онтон ордук истиэхпит дуо? Буһурук оргуур ээҕэй букунуйда, тыппаан убайын кууста уонна сыллаан ылла. Убайдаах диэн наһаа да үчүгэй. 28 06 2005 сыл. Андылаар Бу түбэлтэ Үөһээ Халымаҕа буолбута. Арыылаахтан үс көс курдук сиргэ Хаҕыппыт диэн күөл баар, ол биһиги бултуур сирбит. Биир күн бадаҕа икки үс иккис үһүс чыһыылаларга этэ омурҕанныы тахсабыт диэн хамаанда кэллэ. Биһиги дурдаҕа анды кэтэһэ таарыйа кинигэ ааҕар идэлээх дьоммут бу сырыыга олус интэриэһинэй кинигэ түбэһэн уонна иһим тот соҕус буолан мин харабылынан хааларга тылланным. Чугас дурдалаах уолаттар сааларын барытын мин дурдабар аҕалан хааллардылар, ыраах дурдалаах үс уол аптамаат сааларын сүгэн таҕыстылар. Кинигэбэр үлүһүйэн дьэ уубар-хаарбар киирэн олордохпутуна «Кэннигиттэн» диэн хас да киһи хаһыыта иһилиннэ. Арай кэннибиттэн буурҕа тыаһа сирилээн иһэр эбит. Хараҕым кырыытынан көрдөхпүнэ хап-халыҥ, хап-хара былыт халлааны сабардаан эрэр. Хантас гынан көрбүтүм доҕоттоор, сүүсчэкэ үөрдээх анды эбит. Олорон эрэн аптабаат саалары биир-биир төлүтэ тардыталаатым, ыттаҕым аайы андыларым ардах курдук таммалыыллар. Ол икки ардыгар аптамаат саалар ботуруоннарын бүтэрэ охсон икки уостаахтар эрэ кытта хааллым. Ииттэ-ииттэ ыт да ыт, андыларым отой арахсыбаттар, мин үрдүбүнэн эргийэ көтөллөр, хас эргиир аайы намтаан иһэллэр, атахтара субу кытаран көстөллөр. Намтаатахтарын аайы куппун-сүрбүн баттатабын, куйахам күүрэр, салгыным тиийбэт, сатахха ботуруонум эмэһэтин төлө тэбэн кэбистэ, онон биир уоһум харан хаалла. Устунан ытарбын тохтотон сытынан кэбистим. Саалаах уолаттар үөһэттэн ытыалаатылар, биллэрдик аҕыйаабыт үөр арҕаа диэки көтө турда. Күөлү өҥөс гынан көрбүтүм, Ырбыыга ханан да уу баара көстүбэт, барыта анды тэлгэнэ сытар. Киирэн хомуйбуппут барыта 63 анды буолбута. Үксүн мин охторбут үһүбүн, уолаттар уолуйан хаалан ыппакка олорбуттар. Мин ытарбын тохтоппутум эрэ кэннэ дьэ өйдөммүттэр. Дьонум бастакы ытыынан тыһыларын охторбутум буолуо, ол иһин арахсыбатылар диэн тойонноотулар. Дьэ итинник түбэлтэ буолан турардаах. Биир ытыынан 16 ээмиллэни. Андыга сыппыппыт төрдүс күммүт. Кус хойуутук кэлэр буолан куппут-сүрбүт көтөҕүллэн, ырыа-тойук, күлүү-элэк элбэх. Кус-хаас саҥата хойуу, тулабытыгар араас чыычаахтар ыллыыллар, бэл бу эҥээргэ биллибэт элэмэс көтөрү көрөн соһуйдубут. Куораттан сылдьар биолог уол бу көтөрү скворец диэн өссө ордук соһутта. Күммүт да туран биэрдэ, тыал-куус суох, оннооҕор дайды дьоно тыыны миинэн үөскэ киирэллэр. Биһигини кытары Лука диэн доҕолоҥ, эбиитин халыҥ да халыҥ таастаах ачыкылаах уол бултаһар. Кинини биир да компания андыга ылбат. Биһигини көрдөспүтэ бэрдиттэн уонна тойоммут генералбыт ырааҕынан аймаҕа буолан илдьэ кэлбиппит. Киһибит биир уостаах туруору чыыбыстаах, онон-манан абырахтаах дэлби дьэбин быһа сиэбит 16-лаах саалаах. Сураҕа эһэтин саата үһү. Аны туран уолбут дурдаҕа киирдэҕинэ чаас аҥара курдук эрэ чолоҥноон көстөн баран мунна хаһыҥыраабытынан барар. Онон кинини тэйиччи сиэн төрдүгэр олортубут. Хата киһибит балыксыт эбит, чабаах, хаахынай бөҕөтүн сиэтэр. Түөрт күн устата кини уонча эрэ андылаах, оннооҕор бэһискэ үөрэнэр Васек уол отуттан таһаарда. Лука мунна тыаһаата да били бэдик үөмэн киирэн ачыкытын устан ылан кистээн кэбиһэр. Лука муҥнаах уһуктан баран маатыра-куутура бөҕөтүн түһэрэр, ачыкытын көрдөөн дурдатын үллэҥнэтэр, ол аайы биһиги быара суох сытабыт. Биир күн эмиэ ачыкы кистэннэ. Арай хойуу саҥалаах Ээмиллэ үөрэ уҥа диэкиттэн айаннаан иһэрэ иһилиннэ. Биһиги бары чөрбөс гына түстүбүт. Санаабыт Лукабыт эрэ мэһэйдэспэтэр, ыппатар хайдах диэн буолуохтаах. Кустарбыт Лукаҕа ууну таарыйа-таарыйба көтөн чугаһаатылар да киһибит мунна биир кэм барылас. Дурданы ааһа көтөн истэхтэринэ доҕоор, Лукаабыт саата куһаҕан баайта пус гынна да, ээмиллэлэр үөс диэки эргийэ туттулар да көтөн куһуйа турдулар. Талахтар мэһэйдээн уонна бу киһи тугу да табыай диэн сэнии санаан биир эмэ кус охтубутун охтубатаҕын көрө барбатыбыт. Арай Лукаабыт дурдатыттан өндөйө-өндөйө тугу эрэ кыҥастаһар саатын өҥдөҥөлөтөр онтон ытан саайда, иккиһин, үсүһүн барыта хаста да ытта. Тойоммут «Харыалларгын тоҕо ытыалыыгын?» диэн хаһыытаан бытарытта. Киһибит ачыкытын дьэ булбут, тыытыгар олорон күөлгэ киирдэ. Биһиги «Оо, сордоо, мончууктарын хомуйа киирээхтээтэ» диэн аһыммыта буоллубут. Киһибит арай тугу эрэ хомуйа-хомуйа тыытыгар быраҕаттыыр. Мин мончуук оҥорор киһи быһыытынан эмиэ улаханнык кыыһырдым. Мончууктары тоҕото ытыалыылларын ким сөбүлүөй? Итиккэ ардыгар чэйдии таҕыстыбыт диэн хамаанда буолла. Чэйдии олоробут, уҥа диэкиттэн Лукаабыт тыытынан устан мөлбөтөн иһэр. Тыытын биэрэккэ тиксэрэн киһибит биир-биир кустары быраҕатта. Быраҕаттаабат дуо? Барыта 16 ээмиллэни бырахта. Биһиги айахпытын атан олорон хааллыбыт. Лукаабыт саҥата-иҥэтэ суох эрчимнээхтик тилир-талыр үктээн балааккаҕа киирэн хаалла. Биһиги сирэй-сирэйбитин көрсөн кэбистибит, ким да тугу да саҥарбат. Уолбут эмиэ син биир саҥата-иҥэтэ суох балааккаттан таҕыста, остуолга биир бытыылканы тыастаахтык ууран кэбистэ уонна тойоммут аттыгар тиийэн кыбылла-кыбылла олорунан кэбистэ.